Komið sæl, Rauðaborðið hilsar á þess ágæta miðvikudagskvöldi. Gestir mín þessu sinni Halla Gunnarsdóttir, starfandi formaður VR, Páll Valur Björnsson, Grindvíkingur og með ykkur meiru? Já, kennari. Já, kennari, já. Og Sverrir Björnsson. Sverrir Björnsson, ég klúður þessu alltaf. Sverrir Björnsson, eins og ég veit það nú vel. Og Margrét Pétursdóttir, verkakona. Við erum öll velkomin. Takk fyrir það. Takk fyrir það. Já. En ég er svona klúðurslegt með Sverrir því þegar ég var reistur á blaðinu þá teiknaði Sverrir vikulega í blaðið svona teikningar sko sem hétu aðalblaðið. Já, það hétu reyndar aukablaðið. Aukablaðið, já. Hann vinna ekki miklu. En undir heitinu Donald. Já, þá varstu hérna mjög beittur. Já, það er það. Það er svona þjóðfélagsrýnir. Já. Varst að ennþá, þú varst að skrifa grein sem heitir Heimskasta þjóð í heimi með spurningamerki. Já. Og þú svona, kannski förum inn í þetta betra eftir, en þarna nefnur sko 6 atriði sem að hérna þið þykir tilefni til að tala um. Já, þetta er svona, þetta er búið að dvelja lengi hjá mér sko að hérna, svona í hugarum hefur þetta alltaf svona verið íslenska þversögnin. Og ég svona skoðaði þetta einhvern ákveðin tíma, svo fannst mér bara núna eins og það vantaði svolítið inn í baráttuna. Það væri verið að tala auðlindirnar og ástandið. Já. Þannig að þá skellti ég þessu saman, fann þessar upplýsingar og setti það fram. Já, sem sagt fyrsta atriðið við Íslendingar framleiðu mesta rafmagn í heiminum miðað við höfðatölu, 15 sinnum meira á mann á ári en meðaltal heimsins árið 2023. Já. Það er samkvæmt alþjóðlegum upplýsingum og það er það bil 7-8 sinnum meira en Evrópa að meðaltali. Já. Þannig að það er ansi mikið. Já, og okkur fer að vanta rafmagn. Samkvæmt öllu. Ég er nú ekki alveg sammála því. Það vantir rafmagn, sko. Það eru allavega umræðan. Já, það eru stjórnmálamenn sem vilja bara. Spurningin í greinin er sko, akkur er það ekki til eitthvað fyrir fátækubörnum? Já. Þetta er svona gífurlega mikið sem við erum að framlega. Miklu meira en við þurfum, sko. Já. Það er svona það sem ég finnst að stjórnmálinn ætti að vera að ræða að einhverju leyti. Já, en þeir takir þessi bara leiðinda gagnrýni eflaust. Já, ég veit ekkert það. Þetta hefur nú verið, sko, þessi umræða eiginlega merkilega hljóð, sko. En hérna, Indriði Þorláksson, ég er engin fræðimaður í þessu, ég er bara svona áhugamaður. Hann, fyrirverandi skattstjóri, ríkisskattstjóri, hann hefur gert mjög fínar greinar og úttektir á svona arðsemi og auðlindarentu af stóriði. Og svona með það sem hann er að finna út og eins og hann gagnrýnir að við höfum aldrei skoðað þetta sem þjóð. Það har aldrei verið reiknað út. Sem er mjög undarlegt, sko. Þú ert að fara að byggja álver eins og Kárahnjúka og þá er ekkert kíkt á hvað þú ert með fyrir, sko, og hvort það borgaði sig eða hvað þú fyrst út úr því, sko. En þetta var náttúrulega Halldór Ásgrímsson sem að þráði þetta mikið vegna þess að Framsóknarflokkurinn á því vök að verjast á Austurlandi. Já. Það er ekki stórmáli. En förum í hérna, hvað verður kosið þarna? Já, það er þetta bara mjög góð spurning. Ég stóði þeirri trú þegar hér var mótmælt á Austurvelli og talaði með þessi ríkisstjórn var ekki á vetursetjandi að þau vandamál sem að við staðum frammi fyrir litu sérstaklega að áhrifum vaxta og verðbólgu á vinnandi fólk og venjulegt fólk og það væri svona stóra viðfangsefnið og stóra ástæðan fyrir því að það þyrfti að losa þessa ríkisstjórn. Persónulega taldi ég líka ýmsar blikur á lofti hvað varðar hluti sem að gerast til dæmis í vindorkumálum að því að Sverrir nefnir raforkumálin og ýmsu svona öðru þar sem er verið að svona bóra nýja krana í ríkissjóðu og hleypa svona fjármagnsöflunum inn í það. En ég taldi að þetta og þá sérstaklega þetta fyrstnefnda væru viðfangsefnin. En síðan finnst mér allavega flokkarnir sem eru svona mælast hæstir að þeir eru bara að keppast hvað er alltaf að skera mikið niður. Og kynna það sem einhverja svona leið til þess að takast á verðbólguna og við heldum nú gott málþingu það í september við VR sem að sýndu bara mjög glögglega fram á og skýrt fram á að það er einmitt ekki leið sem virkar gegn verðbólgu og vöxtum
Og mér finnst bara, ég skil ekki af hverju þessir flokkar þurfa ekki að svara meira fyrir það, hvers vegna þeir tala svona, hvers vegna þeir tala markmiðið sé að hagræða eða skera niður og hvar það á að koma niður. Já, en við erum reyndar að tala að þau ætla að fjármagna einhver ósköp á næsta árum með eignasölu, Landsbankann og ríkisjarðir og... Já, og það alveg merkilegt hvað þau þurfi sjálfur sér að svara lítið fyrir það. Og þau tala svona sölu eigna eins og það sé einhver óbúslega einhver gullkýr sem að sé hægt að... Slátur oft, akkurat. En oft það þannig að þegar við seljum eignir þá verðum við fáttakari seinna, sko, því að við þurfum á þessari þjónustu að halda. Og við erum tekið svona dæmi þegar að vera að selja hús til að leigja þau aftur og þá það bara mjög kostnaðarsamt. Já. Og það líka gott að vita hverjum þau ætla að selja landið. Akkurat. Já, bara hæspjóðanda vantilega. Já, hvað sem í heiminum. Já, en það var frétt bara í kvöld það að útlendingar að ásælast í jarðir sem eru með mikil vatnsréttindi. Já. Land bara mjög dýrmætt í heiminum í dag. Og við, þú veist, við hefum nú reist einhverja varnir en alls ekki nægilegar gagnvart jarðasöfnun. Nei, það bara, við höfum dæmi fyrir framan okkur með það. En Páll Valur Björnsson, Grindavík, sefur í Grindavík? Nei, ég bý hérna í Reykjavík núna. Já. Nei, ég er búin að selja húsið mitt þar og ég fer ekki til Grindavíkur aftur, sko, á meðan þessi atburður í gangi. Það náttúrulega bara alveg glatað að gera það og þannig ég bý bara í Reykjavík, 101. Já, ágætt. Já, ég get alveg verskilið þá sem vilja flugvöllin burt úr Vatnsmýrinni þegar ég búa þarna. Það alveg stöðugu flugumferð beint yfir húsið, sko. En maður svo sem vanur því, maður kallar ekki allt ömmu sína, sko. Nú komin sérstök samtök hljóðmörk sem einmitt að fjalla ekki sem sagt áætlunarflugið sem flýgur yfir húsið þitt, heldur allt engaflugið og opbúrslega auknu umferð og hávaðamengur sem henni lýst. Ég myndi byrja að einbeita þér því og svo tökur þú flugið þegar það ætlar að... Nei, ég bara segir svona, sko. Þetta náttúrulega búið að vera deilumál á Íslandi í áratugi eins og svo margt annað, sko. Við getum aldrei saman nokkuð skapað, hluti að kemur á stórum málum, sko. Það bara þannig. Það eitthvað sem býr í Kársnesinu sem var að benda og það verður kannski vestar. Nýja hverfinu þar, já. Ég bjó í Vesturbænum ekki fyrir löngu síðan og maður furðaði sig einmitt á því helgar, sko, að það var ein rella, sko, kannski með einum í, kannski 2 manna, sem bara fór yfir bæinn og yfir allt og það við erum að tala sko, 40.000 manns þurfti að hlusta á þennan mann eða konu. Sinna áhugamáli sínu, sko. Þetta náttúrulega engan veginn boðlegt, sko. En þú fluttir og ekki bara út af þessu? Nei, ég flutti nú í Garðabæinn, bý þar í turni þar og þar kemur innanlandsflugið akkurat í beygjunni, sko, til þess að fara í Kársnesið, sko. Og engaþótuna líka. Þetta alveg búið að skrítið fyrst mér sko. Og mér finnst þessi punktur með hávaðamengun, sko. Virkilega bara mikilvægur, sko. Getum við haft okkarlega friðsæla borg, sko. Það átti alltaf verið þannig að þú situr út á Austurvelli þá öðru hvorur eins og það sé að koma sko B-52 yfir þig. Það ekki alveg svona. Það var náðu fyrir, þegar ég var blaðamaður að skrifa pólitík og svona, að taka út í viðtöl til þess fyrir utan stjórnarráðshúsið eða hvað sem var í miðborginni. Ef það kom, okkar það bara allir að hækka sig. Sko. En Margrét Pétursdóttir, þú ert eini í frambjóðandinn. Já, var það? Já. Nei, ég í heiðursæti listans. Hvað Já, nákvæmlega. Við hins sjáum eftirspurnina. Já, nákvæmlega. Ég sitt í öðru sæti eftir honum Davíð Þór í Kraganum. Já. Við erum saman að framboðslista. Algjörlega og þetta bara, það nóg að gera. Já. Og hvað heyrir í fólki? Nú þið búin að fara út og tala við fólk. Já, við erum bara mjög bjartsýn með við tónin í fólkinu. Það virðist vera hugur í fólki að breyta aðeins til og við erum mjög ánægð með að heyra það. Við finnum fyrir góðum velvilja og það eru náttúrulega allir mjög hrifnir á Sönnu, Magdalenu.
hún alveg búin að koma sterk inn, þannig að ég bara bjartsýn á að við náum inn á Alþingi í þessum kosningum. Já, síðustu uppgjöri sem gert þá voru 3 þingmenn frá Sósíalistaflokknum. Já. En ekki alveg augljóst að það vera að refsa fráfarandi stjórnarflokkum? Það ekki bara við allra afhróð? Eða þess að þetta núna? Ég með það kannanir. Já. Það alveg Við höfum ekkert betra. Nei. Stíðastið. Ekki fyrir að löga þetta. Já. Þetta er sérstakt munstur, sko, þetta 2 flokkar, miðjuflokkar, sko. Einn örlítið meira til hægri og hinn örlítið meira til vinstri, sko. 2 konur, svona sterkar báðar í pólitík, sko. Já. Og það bara eins og þjóðin sé aðeins búin að setja fókusinn á þetta sko fólk sem vilja núna inn, sko. Miðað hvernig þetta heldur lengi og vel og hreyfist lítið, sko. Og þetta náttúrulega breyting. Það að reyna. Algjörlega. Eins og bara, náttúrulega Vinstri græn hafa nú ekki náð upp í 5% bara í langan tíma, sko. Marga mánuði. Það að því að Halli tókst ekki að gera byltinguna. Ef að Vafki hefði nú sprengt ríkisstjórnina á fundinum, þá væri við að horfa á allt aðra stöðu, sko. Held ég, þetta er kenning. Kenning, já. En það, láta Bjarna eiga stela glæpnum og þurfa að fara í fílu og eitthvað. Þetta spilaðist mjög illa úr þessu. Já, ég veit það. Mjög illa. Sem slemt, finnst mér. Já, það ekki gott þegar félagshyggju-flokkarnir dett út. Nei, Svandís náttúrulega líka stórkostlegur stjórnmálamaður, sko, á mínum dómi. Og ég vann með henni í 3,5 árin á þingi og Vinstri grænum í stjórnarandstöðu. Og þetta var náttúrulega bara ótrúlega flott fólk, eins og það reyndar í öllum flokkum gott fólk, sko. En það var sérstaklega gott að vinna með þeim, Vinstri grænum, og þeim voru mest kvenmenn í þingflokknum þá. Og það var rosalega gott að vinna með þeim og hvílíkir eldhugar, sko. Og það er mikil eftirsjá að Svandísi út af þingi, sko. Ég myndi segja það. Hún er gríðarlega öflug og því miður náttúrulega bara ég var að þið skildu axnast inn í þetta stjórnarsamstarf á sínum tíma, sko. Þetta var náttúrulega bara alveg þetta var bara eins og kæristan hefði sagt mann upp, sko. Ólíksárunum þegar þau bara fóru inn í þetta stjórnarsamstarf, sko. Maður trúði ekki sínum eigin augum og eyrum, sko. Þetta var reyndar, sko, Björt Framtíð sem ég var í á sínum tíma, sko. Hún svona byrjaði á því að þegar hún fór inn í samstarfið með Viðreisn og Sjálfstæðisflokki, sko, þá var ég á fundi með þeim og ég var mjög æstur því að ég bara vildi meina að þetta væri bara ekki rétt, sko. Og þetta væri, við varum að fara gegn öllu sem við ætluðum að gera sem Björt Framtíð þarna í stjórnmáli. Að þá sagði ég bara svona, þetta bara stjórnmál í Íslandi eru fucked up og þau eru það. Bara mínum dómi eru þau bara algjört rusl í rauninni, sko. Og bara þetta er alveg með ólíkindum að við svona lítil þjóð og það búið að nefna rafmagnið og það við erum með hann á fleiri punkta eftir. Við erum með fiskveiðiauðlindina og stóriðina og allt þetta dóta þetta er bara hlægilegt, sko, í rauninni að við getum ekki komið okkur saman að reka þetta litla samfélag þannig að það sé engin út undan og allir bara það er svo mikið til að ríku fólki hérna að það er með ólíkindum alveg ofsaríku fólki og þetta fólk, það sleppur algjörlega við að borga náttúrulega skapaðan hlut það bara sleppur algjörlega við það og ég hef bara kynst í sjálfur að þetta fólk, sko, það nota fyrirtæki sín til þess að kaupa allar nauðþurftir og þegar það er að byggja hús þá kaupir þetta allt í gegnum fyrirtækin og þegar þau fara inn í málingu eða hvað það heita öll þessi fyrirtæki þá bara fá þau 75% afslátt á meðan ég borga 100 skall fyrir einhverja innkaup í húsið mitt þá borga þau 25. Þetta er náttúrulega alveg galið og það er eins og þú segir með greiniðinni að maður, ég er búin að segja þetta reyndar áður, sko, að við erum hrottalega vitlaus. Það bara getur ekki hann að verið. Þetta er alveg ótrúlegt hvernig við getum látið þetta viðgangast hérna. Það er bara alveg ólíkindum. Var ekki síðast í dag sem að Bjarni Benediktsson matvælaráðherra var að úthluta 3.300 tonna djúpkarfa kvóta þvert á ráðleggingu Hafró. Þeir vildi hafa 0 kvóta.
En hann... Þetta var náttúrulega örugt merkin í baklandið, sko. En þeir byrtu nú í Morgunblaðinu, þeir byrtu, sko, töflur frá Hafró. Já. Og sko línuritin á þessum karfa, það er bara, hann var bara hissa að þetta finna sko eitthvað eftir. Já. Það er svo hörmulegt sko staðan á þessu. Já. Þetta er gert til þess að flagga sko pólitíkinni og láta vita maður sé á vaktinni fyrir hagsmunina. Já, þakka fyrir sig kannski. Af því að sko eins og þú segir sko að þetta er kannski ekkert svo skrítið að þú lítur á hvað eru sterkir hagsmunir. Og sérstaklega það sem auðurinn voru mjög mikill og að verja þá hagsmuni og þetta er nú svo sem það er nú ekkert að tala Ísland, það er að tala mannkynssöguna á allan heiminn. Sko. Ég held að það sé nú kannski aðal skýringin á því akkur þetta gengur þetta illa hjá okkur að búa til svona jafnréttist samfélag eða bara jafnvel manngott samfélag að sko slagurinn er svo harður hérna. Það fjárfæst svo mikið á móti og við höfum séð það margótt. Ég meina það var skriðu hérna rannsóknarskýrsla Alþingis hérna eftir hrunið og það sem að voru lagða línundar hvernig við getum gert það til þess að reyna að bæta stjórnmál og bæta stöðu landsins. Ég man nú eftir að hún hérna Ólöf heitir Nordal sko, svo ágæta kona var varaformaður Sjálfstæðisflokksins þá. Hún sagði það nú í viðtali þetta er að tvælast fyrir því með smá tíma þessi rannsóknarskýrsla. Svo myndi bara halda áfram og bara sannspár algjörlega, það stóð það allt sem hún sagði og sko Ísland var náttúrulega komið í mjög mikið óefni á þessum tíma það er ennþá verra núna Ólöf Nordal sagði líka hann undan Vaðlaheiðargöngunum að þetta færi bara eina leið að ég var stofnað sko hlutafélagmynda sem ætlaði að gera þessi jarðgöng og reka þau en þá var hún þingmaður í norðaustri og hún sagði að það er eitthvað milli mála að bara ríkið að taka yfir. Þetta væri bara ekkert reikningsdæmi sem væri með. Og svo raunin, það voru frekukallarnir, Steingrímur og Kristján Möller sem að komið þessi gegn. Þeir eru alveg kjördæma þingmenn, sko. Þeir berjast í kjördæmi sitt, sko. Það er þannig sem þetta er, það er bara, þetta virkar þannig, þú þingmaður þessu kjördæmi, þá er þetta berjast sérstaklega bara fyrir þetta kjördæmi. Svo er hefði. Þú sér nú bara eins og Sigur Ingi núna þegar hann skrifar undir samningu hérna þessa brú, sem kostar nú 18 milljarða takk fyrir, það er nú ekkert annað. Á sama tíma eru 30.000 fátæk börn, eða hvað, 10.000 fátæk börn á Íslandi. Það er allavega mjög fátæk börn á Íslandi, það eru langir biðlistar eins og þú ert að segja. Það er ekkert búið að gerast í þessum málum, ekki neitt. Nei. Þetta er bara á sama tíma og þeir skrifa bara út tjekka alveg hægri vinstri, en núna í starfstjórn sko. Tveir dýralæknar að skrifa undir samning að byggja brú. Þetta er náttúrulega algjörlega galið sko. Þetta er gott fólk eins og Sigur Ingi er ágætis maður. Hann er dýralæknir sko. Og vegamálastjórinn líka dýralæknir. Það bara segir svo margt sko hvað við erum eitthvað skrítinn sko. Halla, síðustu kjarasamningar, þeir hérna ríkið kemur mjög duglega að þeim. Getur verið að einhver uppstokkun í landstjórnin núna það breytist eitthvað með drægi lappirnar eða er engin undankomuleið fyrir ríkið? Ég myndi nú halda að vera ekki undankomuleið frá svona stóru póstum og það eru náttúrulega sérstaklega að horfa á gjaldfrelsu skólamáltíðirnar en auðvitað voru kjarasamningar gerðir í rauninni eftir ákveðinu forskrift frá Seðlabankanum og við vorum nú nokkur svona inn á verkalýðshreyfingarnar sem voru svolítið gagnrýnin á þetta það sem var fallist á svona litlar launahækkanir og þá með þeirri forskrift að það ætti þá að ná niður vöxtum og verðbólgu og svo leið hálft ár og allir héldu áfram að borga hávöxtunum sínum og matakarvan hækkaði og svo framvegis. En nú þeir svona rétt aðeins að byrja að lækka en eru ennþá alveg brjálæðislega háir og hafa verið þannig lengi. Og það er náttúrulega stjórnvöld hafa svolítið skilað auðu hvað þetta varðar. Og þá horfi ég sérstaklega á húsnæðismálin og ég tel fullt tilefni til þess að styðja þá hópa sem að bera þyngstu byrðarnar. Því að hávaxtastefna er bara pólitísk ákvörðun sko. Hún er ákvörðun að passa fjármagnið og láta almenning taka skellin. Hún er bara ákvörðun það. Og þá er spurning ætlum við bara
leyfa því að vera þannig eða eigum við að reyna að létta eitthvað byrðarnar hjá þeim sem að taka mesta skellin og það eru náttúrulega þau sem að skulda í eigin húsnæði og þurfa á því að halda og síðan leigjendur líka upp einhverju marki. Já, en þetta sko, þetta raunversta hækkun sko, það því að þeir lækka 0,5 en verðbólgan er komið neðar, þannig að milli verðbólgu og stýrivaxta þá hefur bílið aukist, þannig að raunvextirnir eru í raun hærri heldur en voru. Sko, það bara verið að, þú veist, það verið að beita aðferðum sem að virka ekki nógu vel. Já. Og þær eru hins vegar rosalega kostnaðar saman fyrir það fólk sem að þarf að leggja út fyrir þeim. Og það, þú veist, í sjálfu sér í svona með einföldum hættum að segja að verða að reyna að taka peninga einhvern veginn úr umferð og reyna að fá fólk til að hætta það peningum, en það verða að sækja peningana það sem minnst af þeim. Þú veist, það verða að krysta þjóðfélag á vitlausum stað. Í staðin fyrir að sækja þá þar sem hjá þessum hópum sem að Páll Valur lýsti áðan ágætlega, sem að þar sem að fjármagnið er. Og þetta við VFR höfum verið að fjalla svolítið mikið þetta svona angi af niðurskurðarstefnu, það þessi austerity. Hún þríþætt. Það að skera niður ríkisútgjöld og einkavæða og láta innviðina grotna niður og selja það síðan hæstbjóðandi. Sem eru búin að reyna. Já, búin að gera líka hluta til. Og núna snýst allt að skera meira niður. Það í öðrulega hávæstustefna og síðan í þriðja lagi það svona niðurbrot á réttindum vinnandi fólks og á afli verkefnishreyfingarinnar til þess að sækja kjarabætur. Og við sjáum það líka núna í spurningum sem VFR senda stjórnmálaflokkana að það bara ágætis vilji og þá sérstaklega hægri megin til þess að auka valdheimildir ríkisátta sem að byrja að mála upp eitthvað svona svo þessi óbúslega óstjórn hér á vinnumarkaði og það þurfa að aga alla bara inn í eitthvað form og hagfræðistofnun byrja að skrifa einhverja skýrslur þar að lútandi. Þannig að allt einhvern veginn byrja þetta sama brunni og það bara verið að beita aðferðum sem að hafa ekki virkað til þess að gera það sem það eiga að gera, það að segja eitthvað ná jöfnuði eða koma hagvextarstað eða eitthvað slíkt, en það hafa virkað til þess að vernda fjármagnið og senda börn svöng heim að sofa. Veist, það er það sem afleiðingin og það nært hægt að horfa til Bretland sem hefur gengið hvað lengst í þessu. Og það eiginlega hægt að sjá það sko á þessum flokkun sem að tala, það eitt orð sem að svona sameina til eins og Viðreisn og samfylkingu í því að viðhalda þessari efnahagsstjórn, það orðið einmitt einkarekin og þau tala mikið um það. Þannig að það má ekki búast við einhverjum miklum breytingum frá þessum flokkum þegar það kemur sko. Nei. Ég talaði hana Rán sem sko skipar eftirsætið, oddvitasætið í Suðurkjördæmi. Í Suðurkjördæmi og hún býr í Keflavík, eða Reykjanesbæ. Og hún lýsti svo ágætlega, sko, það var heilbrigðisstofnun Suðurnesja, það var fjársvelt bara í langan tíma. Svo lausnin að byggja einkarekna heilsugæslustöð og þá verða bara allir glaðir, sko. Þá kemst fólk til læknis og fleira, en þá sko það bara eins og það hefði verið viljandi að drepa hina niður og koma svo með lausnina í einkarekna. Þetta bara mjög típist. Og þetta liður í niðurskurðarstefnu. Þetta einn angi af henni. Hvaða flokkur núna í framboði sem hefur hagsmuni launafólks sem þá lagst sett í samfélaginu á oddinum? Ég ætti að spyrja þig sko, ég hvernig þú svarar sko. En sko þetta í raun og veru meinsendin sem hefur sko svona eins og lagt vafkið svolítið að velli, held ég, og það sem lagði núna síðan sko töpuðu eftir sem Bernie Sanders greiniði á fleiri að menn tap á því demókratar að þeir eru búin að missa baklandi sig. Þeir eru búin að missa tengsli við vinnandi fólk í Bandaríkjunum og þá getur bara hvaða populisti sem komið og hirta sko að og þetta held ég að sé svona, þetta bara mjög algengt og hefur gerst líka sko víðar Evrópu. Að flokkandi missa þessi tengsl og sko mér finnst VFG hafa mist þessi tengsl aldrei, ekki lagast núna einhverju leyti sko en til dæmis núna í kosningabaráttunni þá ég alveg hissa á því að VFG sé ekki meira þarna megin og minna á sko mannréttindamálum og umhverfisvernd. Slagorðið græna byltingin. Ég hefði nú haldið að væri sko vanlega að taka þennan málstað sem hér lýst sko. En segir ekki í því lagi nefndirnar en hvað eru endirnar sko?
hefur þetta spilað svolítið lengra því þetta er náttúrulega ádeilu texti. En svo eitt flokkur og það flokkur fólksins sem alveg grjótarður á því að berjast fyrir aldraða öryrkja einstæða og talar þannig í hverju einustu ræðu og hverju einustu auglýsingu og nýtur og fær töluvert fylgi fyrir það. Sjálfsögðu gera sósíalistar það líka. Mínus rasismi. Maður þarf ekki að spyrja alveg. En svona þessi kannski flokkar sem hafa verið, þetta er ekki það sem ég heyri hjá Samfylkingu, sem er nú beint afsprengi alþýðuflokks og alþýðuhreyfinga á síðustu öld. Þannig að þarna held ég að svona gætu orðið næstu sviptingar. Þetta gerist nú ekki í þessum kosningum, ég held að það sé alveg vonlaust En kannski segjum ég næstu kosningum eða hvernig það er. Að það er bara alveg stórir hópar fólks hérna sem bara hafa verið skildir eftir, þeir eiga ekki bara almennilega málsvara. Þeir ríkur í fínum málum með sína flokka Millistéttin í prýðulegum málum með sína flokka. En lágstéttin, eða hvað ég segja, síðasti þriðjungurinn, hann er svona hér og þar. Þriðjungurinn sem heldur upp í landinu er límið í samfélaginu. Það er bara þannig. Þetta verka fólk og fólki sem er að vinna hana úti, ég bara vann sjálfur í þessu mörg ár, ég veit að þetta er bara límið í þessum fyrirtækjum, þetta er bara límið sem heldur þjóðfélaginu saman. Þræla, þetta er bara svona píramidin hérna, sem hvað heitir hann nú píramidin? Ég held að við erum búin að flytja inn fólk í það. Já, ég meina við erum búin að flytja inn fleiri þúsund manneskjur inn í að vinna þessi störf en þetta fólk heldur þú upp í samfélagi. Það býr til allan auðinn á meðan hinir njóta þess Við erum ekki að deila þessu rétt á milli fólk Nei, það er bara þannig En það er náttúrulega það sem pólitík snýst Já, þú snýst hvernig á að taka það sem við erum með og hvernig á að búa til meiri verðmæti og hver er að búa til verðmæti og hvernig á að fá borga fyrir það og hver að skili hvað, ekki satt En ég er ekki alveg vissum að fókusin sé samt á millistéttinni Ég var alltaf til að ræða það nánar svona, því að mér veist að ASÍ gerir svona þjóðmálakönnun og það var bara einhver svona spurning þar samkeppnismál sem vakti mikla athygli mína. Þar sem að spurt hvort að fólk telji of mikið eftirlit, of mikið samkeppniseftirlit í Íslandi. Og með myndinni hafi verið 3% sem töldu of mikið samkeppniseftirlit. En svo að þú færir inn á þing og myndir spyrja, er of mikið samkeppniseftirlit? Þá myndi hópur þessara 3% bara snar stækka. Þannig að mér finnst stjórnmálin og aðgerðirnar og umræðan rosalega koncentreruð bara á efstu 10% og á þá sem eiga og út frá þeim sem að eiga og mér finnst það svolítið vera svona stóra ágefnið þannig að ég held að og meina ef þú vilt vera í svona einhverju góðu félagslega réttlátu samfélagi þá þarftu náttúrulega líka að vera með stóra og öfluga millistétt og og mér finnst bara slatta vegið að henni líka ég verð að segja það. Þú veist, það, ég meina, millistétta fólk getur valla að koma sér það ekki yfir höfuð heldur, eins og staðinu núna. Fólk á meðaltekjum sem eru bara í sjálfu sér góðar tekjur, það á alla breyk, þú veist, þannig að þetta er alveg ég held að þetta sé svolítið að stíð 90%, kannski ekki 99 eins og Bernie sagði, en svona við 90%. Já, svo kannski, þú veist, mætti íta á íta á þá umræðu að ef að þú aðstoðar láglaunastéttina þá hagnast allir að því. Það er ekki viðbúið í dag að við heyrum nokkuð það rætt vegna þess að þetta efsta lag náttúrulega það á líka fjölmiðlana að mestu leyti og þeir eru nú aldrei svilhallir þessu 10% ríkustu þannig að við erum ekki mikið með umræðu hvernig við getum breytt lágstétt og millistétt nema þá kannski hér við þetta borð helst. Þannig að það vantar. En það er eins og Sanna sagði reyndar einhvers daginn að þeir sem mest eiga meiri nú. Algjörlega. Það er líka eitt. Já, þegar þú verður svona ríkur þá viltu alltaf meira. Já. Þú verður alltaf nískari. Það er svolítið skemmtileg rannsókn. Sorry, það er bara þannig. Margur verður á öðrum abi, var það ekki eitthvað sagt? Jú. Og það er líka talað í biblíunni, Ég myndi eftir í hugið að það er svolítið áhugaverð bók eftir konu sem heitir Albena Asmanova sem að skrifa bók sem heitir Capitalism on the Edge eða eitthvað svoleiðis og hún er svolítið fjallin kapitalisman og hvernig hún vegnar og eitt af því sem hún segir er að hún segir kapitalismin eins og við þekkjum hann er búinn út af því að hann býr til svo rosalegt óöryggi, svona precarity
og þá fór ég náttúrulega strax að hugsa þú veist, þessa svona Uber og alla þess að vinna í svona þessum harkhagkerfinu, en hún var með miklu viðtökari skilgreiningu og þar á meðal var með rannsókn sem var að tala við einhverja bandaríska milljarðamæringa, tryllingslega ríkt fólk sem þorði ekki að hætta að vinna og þorði ekki að bara slappa af að þau voru svo hrættum að þau myndu missa allt. Þannig að þau voru líka að fríka út yfir því að þetta kerfi, þú veist, það gæti ekki staðist. Og en hún vildi meina að við værum komin á einhvern svona krísustað sem væri síðan að fara þú veist, og værum að sveiflast yfir í eitthvað annað, sko. En ég þetta bara satt alltaf eftir hjá mér, sko, sem alltaf stressuði milljarðamæringarna. Sem að get ekki hætta, sem að get ekki slakað á. Þetta náttúrulega playing the game. Það treysti ekki kerfinu sem þið byggu til, sko. Playing the game, skilur, og það að bjarga sér. Og svo að bjarga sér aðeins betur og svo ertu bara búin að bjarga helviti vel. En svo miðar við eitthvað annan. Tvær snekkjur fyrir aftan þig, sko. Svo miðar við hins sem að frjá. En þá ertu samt að keppa í geiminu, skilur. Ég held að það sé svona hluti af þessari skýringu. Og nóg ekki nóg aldrei, sko. Við erum bara þannig dýr. Sverrir, í greininni 9 þar kemur meðal annars fram að við veiðum 1,6% af villtum fiski í heiminum 2022 en við erum bara 0,0047% af mannfjöllunum. En erum að veiða samt sko 1,6%. Þetta einmitt svona einn af þessum ómöguleika í Íslands, getur við sagt. Sem svona sér íslensk kerfi líka. Já. Hver var að segja daginn, sko, að það var allavega að sko í gegnum aldirnar hefði Ísland aldrei fengið fyrir sér, eða Íslendingar aldrei fengið sanngjarnan hluta af sínum auðlindum vegna þess að hentaði, þess sem verið gerði sjónvarpsþættir þetta líka árið, vegna þess að það hentaði bændum að það byggðist ekki upp sjávarútvegur af því að vinnuafl var bundið í sveitunum. Þeim hentaði að vaðmál og aðra vöru til sveita væru keyptar að háu verði af dönsku kaupmönnum. En dönsku kaupmönnum hentaði sko þeir fengu mest fyrir fiskinn, sko. Þetta vel að gefið hitt, sko. En borguðu mest fyrir það. Og sem sagt, ég held að þetta verið Gylfi Magnússon, hagfræðingur, sem var að skrifa þetta og var að spá hverju væru stærstu mistök Íslendinga, sko. Hann nefnir að þetta í leiðinni, sko. Þannig að sko mér startilega að pæla í því, sko, að þarna eru svona skrýtnar tölur, sko. Og hvers vegna? En svo náttúrulega gefum við mjög fámennum hópi öll gæðin sem felast í þessum 1,6% af fiski í heiminum og hömpum þeim sem alveg opbóðslega klára businessfólki sem sé svo rosalega dugleg. En við erum líka búin að snýða regluna þannig að þeir vigta sjálfur fiskinn sinn. Áður, sko, þegar ég var sjómaður þá var bara hafnavog, alltaf vigta raflinn upp úr bátunum, en þeir vigta sjálfur. Það er bara búið að afleggja bara hafnavigtina. Þetta var tekið fyrir í sjónvarpinu í heilum þætti fyrir svona 4-5 árum. Og maður hugsaði, heyrðu, nú er komið að því, sko. Nú verður eitthvað gert eða en það hefur ekki bara heyrst að því síðan. Ég vann á fiskmarkaði í 11 ár, sko, hérna í Den og þá varum við að taka ísprúður af línubátum og öðru sem voru að koma í land. Og svona meðatals ísprósenta í fiski var svona í kringum 10-11%, milli 9 og 11%. Svo fengu þeir heimvöktunarleyfi, hérna fyrirtækin, allstaðar sem voru út um all land og þá hækkaði ísprósentan upp í 25%. Og það var 20-25%, það var bara mjög algengt að þetta skila skýrslum inn til Fiskistofu. Meira en tvöfaldaðist? Já, það var bara þannig, sko. En þið veitum hvað þetta þýðir? Að fiskurinn er ísaður og svo er hann landað og þá kemur þetta svona normið, kannski 10% ís á múti 90% fiski, sko, vill enginn kaupa ísinn, þannig að það verður henda honum frá, en svo þegar þeir fá að gera þetta sjálfur og enginn eftirlitsmaður, að þá hækkar allt í unni bara ísprósentan bara meir en tvöfaldast, sko. Og svo er það líka, þeir eiga fiskinn, leiður komið hann í land og þeir vinna hann eða senda hann út og fyrirtæki þeirra í útlöndum kaupir hann og þarna er bara sko
vantar verulega góða rannsókn á það. Nú verið gert, en þetta bara alltaf kaffert. Konast þetta niður, sko. Já, þeim tekst alltaf að aftengja öll eftirlit, sko. Hægrimannum, kapitalinu, sko. Þeir passa sig á því að gera það, þeir taka allt úr sambandi. Eftirlitsiðnaðinn, eins og ég kallar þetta. Já, nákvæmlega. Ég har ekki sagt að sem sagt, greiðsla fyrir kvótan standi ekki undir eftirlitskerfunum eða þjónustukerfunum eins og Hafrannsóknastofnun og það er ekki að borga það, þannig að þá erum við fann að borga með því, sko. Það segir nú kannski einhverja sögu. Jú. Herrið, en svo það með ferðamennina. Það koma hinga 5,79 ferðamenn á hvern Íslending, eða var 23. En Frakkland sem fær flesta ferðamenn allra ríkja í heimsins fekk sama ár 1,49 ferðamenn á hvern íbúa. Sem sagt við erum með margfald, sko, á við þá. Hvað koma margir hingað? Finnum fyrir því á hverju degi? Já, svo líka því að líka því að 13% íslenska barna eru fátæk, sko. Nú eru búin að þylja upp svona hvað eru búin að hafa þegar ferðaþjónustan svona meir öflugur heldur en öðru löndum á hvern íbúa og svo eru með sjávarútveginn og samt eru 13% íslenska barna sem búa við fátækt. Sko, það er ekki bara Íslendingar sem eru farnir að kvarta yfir túrismannu, heldur túristarnir sjálfir. Þeir eru farin að þvælast fyrir hver öðrum á hinnum vinsælustu stöðum. Ég vinn nú í þessum bransa, ég er leiðsögumann og þetta er nú alveg bara, myndi ég segja hver einustu ferð sem ég fer, að þá svona yfir hásumari, þá kvartar fólk yfir þessu. Að það er bara ekki þverfótandi fyrir fólki á þessum vinsælustu stöðum. Og það er ekkert voðalega gaman að koma og heimsækja fallega eigi eins og þessa ef þú sérð valla nokkuð fyrir fólki, hausum og fólki. Þannig að þetta er orðið, ég veit ekki ekkur það er sem að við getum ekki tekið á þessu og rætta allavega hvort þetta ekki er setja eitthvað kvóta. Mér fannst það reyndar ótrúlega flott, sko, þegar ferðamannastraumunum brast á. Að við vorum náttúrulega alveg dánandi át eftir hrunið, sko. Gjörsamlega á njánum, sko, þjóðin. Og þá bara gís eldgosið og það að loka til flugi og þú kannst ekki fengið betri auglýsingu fyrir neitt land í heiminum. Og allir vissi að gengið var lélegt og svo landið svona fallegt og undursamlegt og eitthvað og þetta bara byrjaði og sprautaðist á stað þarna strax eftir vinstristjórnina. Að sko ég mér alltaf þótt svo flott hvernig Íslendingar gengu í málið, sko. Gengu í málið. Þetta var lítið að gera við það sko, var fullt af bankafólki sem keypti sig kannski rútu, skilurðu, eða fór að leigja út íbúðuna sína eða eitthvað og þetta var svona mjög organik og fallegt fannst mér, sko, uppbyggingin svona fyrstu árin, sko. En svo náttúrulega myndast í þessu eins og annar staðar að fjármagnin náttúrulega tekur það sem að besti og kaupir það bara eins og í nýsköpun og öðru, það er bara keypt og það fór með borga fyrir það. En svona fyrstu ári var einhvern veginn svona Íslendingar bara mættir allir upp á dekk eins og sagt ég fannst þetta alltaf flottur tími, sko. Og hann er það sem er litið ennþá, sko. En svona þarf að passa sig að fara ekki alltaf út í öfgarnar, sko. Við erum svolítið gjörn á það. Hvað getur við tekið á móti mörgum per mann? Hvað erum við að tala um? Erum við ekki að tala um við erum komin yfir 2 milljónir á ári? Jú, er það ég? 2,3 held ég hafi verið þarna þetta árið. Já. Það er komið nýju 2 milljónir. Hvað eru margir á mann sem við getum tekið á móti? Sagði hvað, 5, eitthvað? Já. 5,79 á ferðamann. Já. Nei, á ferðamenn á hvernig einn íbúa. Þetta er alltaf útreikningur sem þarf að fara í. Ég bara myndi vilja kalla eftir því að það er kortlagt. Já. Það er annarkvort gefur þolinmæði ferðamannsins sig og sérstæðan vaskast út, sko. Það hefur náttúrulega líka, auðvitað sitt að segja hvernig efnahagsstaðan hefur verið, en að fólk kvartar mikið það, hvað er dýrt að koma til Íslands, en að eitthvað kannski vingsast úr þar, en enga síður að þá erum við ekkert að halda alltaf vel á spöðunum á ýmsum stöðum, sko. Ég held að sé ekki rétt að vera alltaf að tutla peninga fólki, jafnvel fyrir að fara á klósett, sko, og gera allt að pening. Já. En eiga svo vonaði að missa fólk úr þessum fína business sem við höfum þó. Getum gert þetta betur, við þurfum ekki að vera gráðug
og getur þá kannski lifið á því svolítið lengur heldur en einhver ár, svo myndi þetta kannski detta niður sig, ég veit það ekki. Síðast þegar ég fór á Seljalandsfoss, þá var ég að borga sem sagt til að fara að fossinum. Já. Það sem með bílastæði, með að borga fyrir bílastæði. Já, bílastæði, já. Og þetta var ekki svona þegar ég var ungur. Nei. Þetta Það var hugmyndum miðstýringu, muni getið því. Náttúrupassinn. Já. Hann náðist engin samstæða það. Það var ekki nokkurlega að ríki gæti bara gert þetta og þá hefði þú getið að fara á Seljalandsfoss og það var þess að draga upp veskið, sko. Já. En talandi með okkur takist oft illa upp, sko. Það var ekki hægt, sko. Nei. Ekki þetta kom einhverju heilstæðri stýringu eða mynda á það, sko. Kannski svona típist íslenskt. Já. Típist íslenskt líka að, sko, það alltaf fjármagnseigendur sem að taka yfir, hvort sem það í sjávarútvegi eða einhvers staðar annars staðar eða í þessum business, þeir taka bara yfir og þeir ráða stefnunni, sko. Og við verðumst ekki hafa neitt bólmagn í að ganga stuði eða gegn í eða nokkuð skapa. Já, þeir stoppa bara allt eins og gistinóttagjaldið og náttúrupassan. Þetta bara allt verið stoppað. Og bara hörð mótmæli frá Icelandair og hagsmunaaðilum í ferðaþjónustu. Þú veist, akkur ekki bara komugjald á allan íslenska ríksborgara. Ég meina að ég fór til Frakklands og ég var að fór út á hótelinu stifn út, þá hefði ég að borga 5 eurur í borgargjald. Bara sitt í eitthvað, ég þurfti bara að borga það og ekkert mál, sko. Við erum að gera bara að setja komugjald sko. Það bara, og státti há, því að við erum að fá allt og mikið af ferðamönnum inn, finnst mér, sko. Við erum ekki bara í stakk búin til að takast á þetta og þér fannst þetta kannski fallegt, en við varum enga veginn í stakk búin til að takast á þetta. Innviðinir allir og við sjáum bara heilbrigðisþjónustan og allt og sjúkraflutningamenn á Suðurlandi, fólk var bara komið í kulnun eftir smá stund. Ég meina, það sko 8 vinsælustu ferðamannastæðirnir í Suðurkjördæmi. Og það náttúrulega bara að keyra þarna kjördæmið á þessum tíma, þegar þetta var að byrja, það var alveg skelfilegt. Og svo þetta stoppandi hvar sem á Dacia Dusterinn. Þú veist, það bara, þetta út allt, sko. En ég meina, við erum náttúrulega, maður má ekki segja kannski mikið, en það má aldrei styggja neitt, sko. Það má aldrei segja neitt hérna á Íslandi. Þá ertu hundskammaður fyrir að segja það eins og staðan bara. Þetta bara þannig. Og ég meina, fólk á Hvolsvelli, það bara komst ekki inn í búðina. Nei. Það var svo mikið að ferðamönnum inn í búðina að heimamenn komist ekki inn í búðina. Og voru allir snarvillisir í þessu. Við fórum einu sinni 4 til Skotlands til að spila golf. Og engum datt í huga við þurftum ekki að panta okkur ástíma áður við færum. Bara, það var alveg borðleikandi, við þurftum að panta þetta með svona 6 mánuða fyrirvara til að fá að spila á góðum völlum. Og það var eins og með Laugaveginn hérna. Af hverju þetta ekki þannig? Man þurfa að panta sér bara tíma sem er ástíma bara. Þú mátt fara klukkan þetta til að þetta sé ekki yfir fullt af fólki og alveg stjórnlaust. Og það er eflaust að gera þetta víðar. Örugglega. Já. En við þurfum þó allavega að setjast niður og tala um það. Já. Við að byrja á því, ekki að láta fjármagnseigendur það að ráða þessu. Nei. Taka völdin. Það er kannski eitt sem langaði að nefna sem nú greinir endar á, sko. Nú að fara að selja róki, sko. Tengist náttúrulega ferðaþjónustunni að nokkru leyti, sko. Að þetta minnir mig svolítið að þegar normenn fundu olíuna. Sko, nú eigum við séns á, segjum að við förum bara í þetta er ekki allir sammála því að eiga að gera þetta. Mér finnst þetta fallega aðferð við að gera orku, sko, og allt til að gera það að einhverju marki, sko. En þá kom ég með spurningin og það voru átök í pólitíkinni þá í Noregi 67, þetta sagði mér nú, þetta er svo þekkt alveg staðreynd, að hægri menn vildu að það eru bara einkafyrirtæki sem tækju og gerðu allt, skiljiði. Byggðu olíuhreinsunarstöðvarnar og boruðu og gerðu það. En það voru erlend fyrirtæki sem fundana, sem voru bara samning, sko. En norski jafnaðarmannaflokkurinn og svona vinstri þar sagði nei, við gerum þetta bara sjálfur og sendu einn gæja með skjalatösku til Stavanger að búa til Statoil. Og þessi aðferð þeirra við að taka þetta í sínar hendur eru grunnurinn að norska olíusjónum. Og ekki nóg með það, heldur líka mjög mikið afleidri tækni sem þeir hafa þróa, normenn, í sínum miðnaði, að þeir taka þessu ákvörðun. Og nú er spurningin til þess á Íslandi, sko, ég veit ekki hvað, það er eitt franskt fyrirtæki hérna með 11 hugmyndir og það er einkaaðilar út allt sem ætti að taka þetta. En á sama tíma erum við með
Ríkislund hérna fyrir ofan Búrfell sko og annan samþykkt við Blöndu. Nefnir svona, í mínum huga væri það svona norska leiðin við þetta, reynir nú að eiga þetta einu sinni sko, reynir bara að eiga þetta sjálf, allavega í smá tíma og svona, getum þá síðast til sveita að þetta orðið einhver gullið sko. Ekki sjókvíeldi eitthvað svona dæmi sko, það sem að við stóðum ekkert í fæturna? Nei, það nú eitt ljótt dæmið það sem að mitt hefur berað saman við Noreg, hvað leyfing kostar þar og þetta er ekki meina nýja skatt sem settu á eldi hjá sér sko. En það þetta ekki mest í eigu normanna hérna sko. Það verður það, jú. Og svo náttúrulega svona að tala ótímabundin nýtingarleyfi eins og var fyrir þinginu síðasta þingi. Þetta náttúrulega og framseljanlega sko. Við erum svolítið svona, þetta er sko við erum svolítið svona eins og við séum eitthvað nýlenda bara í Afríku, þetta er svona svipuð meðferð og þær þjóðir máttu sæta og hálfu erlendra öðringa sem farið inn og sáralítið satt eftir og fólkið í landinu hafði mjög lítið það að segja hvað gert af því að það skurinn úr yfirstétt og svona þeir sem eiga fjármagnið sem að fá og ráða. Stundum dettur manni þetta að við séum ennþá dálítið sko nýkomin undan dönum, séum bara dálítið farin að sko hugsa því að ég ekki vissum að þetta sem ég þekki aðeins til í Danmörku og fjölskyldu þar og svona og þau stóru furða sig á umræðinni umræðu hefðinni sko. Þar er verið að taka hlutina og ræða þau umræðu þau alveg fram og tilbaka sko, fá frá vitarna niðurstöður og reyna að vinna út frá þeim og svona. Hérna eru 10 mínútur í Kastljósi og málið svo heyrist bara ekki að þeim meira fyrir það bara kemur einhver ákvörðun. Er það að fara að skýrast hvað ætlum að kjósa? Það er að kjósa frá okkur eitthvað? Já, ég nefnilega alveg hissa á þessu sko, því að mér finnst ekki verið að kjósa það sem var í stjórnarsamstarfinu. Það hefur verið að kjósa einhver allt aðra hluti og ég furða mig svolítið mikið á því. En mér langar aðeins að höggva smá í vindorku myndina sem þú dróst upp Sverrir, þetta verður svona fallilega til að búið til orku og þá held ég fólk sjáu kannski fyrir sér svona einhvern hollenskan svona vindmyllugarð, svona vindmyllur sem eru kannski á hæði þig og kannski einnig viðbútt. Svona krúft. Og já, en sko því ég skellti mér nú í eina göngu með Landvernd bara til þess að kynna mér þessi áform og og fyrstilega rétt sem þú segir Sverrir, þetta er náttúrulega allt kyrt áfram á einhverjum einkaaðilum sem ráða sér einhverja leppa ég vil hér á Íslandi og poppa upp svona nöfn úr hruninu og svona sem að hjálpa til og síðan heyrir maður svona að hluta af Íslendingum verður bara fast í gömlu virkjanu umræðinni þar sem sum okkar vildu ekki sökkva einhverju víðerni og önnur vildu gera það en það var fyrir eitthvað, skilji Kárahnjúkavirkjun, hún var fyrir Verksmiðjuna við vissum fyrir hvað hún var en vindorkuverin, við vitum ekkert fyrir hvað þau eru það er ekkert sem garanterar að þau fari í einhver innlend orkuskipti eða eitthvað sem við þurfum á að halda eða orkuöryggi fyrir heimili eða fyrirtækin sem eru hérna nú þegar sem ég segja að það verður stundum orkuskortur í stóriðunni við verðum að setja vindorkuverin í gang en sko þau eru ekkert að fara endilega að gera það því að þeir sem eiga þetta munu selja hæstbjóðandi inn á bara net eins og þeim sýnist og ríkið á náttúrulega að koma inn og orku jafna þetta sko til þess að þeir geti selt þetta bara eins og þeim sýnist og einhverjum tilfellum að byggja upp nýtt kerfi sem að getur tekið við svona bústsorku sko en síðan er bara vindorkuver það er ekki fluga það er ekki könguló náttúrulega alls ekki fuglar steypu, það er einhverjum munir þessi 2000 steypur sem fer undir hver einustu þau drepa allt hávaði, ljósmengun sjónmengun og það verða bara planta þessu bara í sveitir hér og þar, þessi teikningarnar eru bara í sveitum hér og þar og það sem er náttúrulega gerast er og svo verða að drekja sveitastjórnum í umsóknum og leyfum og hitt og þetta það verða að flytja inn rannsóknamastur þó að sé ekki búið að samþykkja hvorki vindorkuverin í annað mastrið komið til landsins, við verðum að fá að setja upp skiljið, ég meina við þekkjum alveg þessar aðferðir og ef ekkert verður aðgert, þá náttúrulega setjum við bara uppi með þetta til þess að setja peninga í vasan á einhverjum fáum En þarna ertu komin með ástæðuna þannig að við vitum ástæðuna
Það er til að setja pening í vasan einhverjum fáum. Já, og gjarna bara einhverjum erlendum vonasjóðum sko. Hvað með garðvirkjubændur og ekki ákvæmt að setja smá peningi vasan á þeim. Ég sko, ef að umræðan væri reisum setjum upp þrjá vindorku, hvað það heitir, vindmellur, eitt lítinn vindorkugarð, setjum upp eitt lítinn vindorkugarð og græn raforku fyrir garðvirkjubændur á Suðurlandi. Umræðan er ekki um það. Nei, og við erum ekki með í regluverkinu neitt garantí fyrir því að við getum stýrt hvert orkan fyrir að búa að taka það af okkur. Og orkupakni en sko svona grínlaust það er bara búið að taka kontrólið á okkur þannig að ef við ætlum að gera þetta þá þurfum við svolítið að vinda tilbaka og byrja eins á regluverkinu og byrja búin ítt algjörlega einhver gestur þóttir svona rangnefni að segja Búrfells Lund. Já, þeir kalla þetta þeir sem að byggja vindorkuver kalla þetta allt svona lund og vindmyllur það er bara eins og með álbræðslutin hafa kallað sér álver ver eru þetta skjól þetta eru náttúrulega engin ver þetta er svona falleg orð við erum að reyna að fríka þetta eitthvað með einhverja snillingar það er mikið iðnaður að semja almenni orð á hlutina sko. Eitt nýtt til dæmis sem er náttúrulega borgaraleg öfl og borgaralegi flokkar. Þetta er svolítið tískorð í umræðinni sko. Frjálslyndir borgaralegi flokkar. Já, eða bara borgaraflokkar, þeir tala nú þannig á hægrinu sko. Þetta er eitthvað nýtt orð fyrir að vera hægramenn í pólitík sko, sem er svona settlegra og ekki eins svona hættulegt og eitthvað sko. Og ég veit að til dæmis í Bandaríkjunum hafa verið starfandi sko hugveitur í bara 20-30 ár og þar á meðal við að búa til orð á hlutina. Það láta það heita geðþekkari nöfnum eða verri nöfnum. Þannig að orðskipta miklu máli, hvað þetta kallað. Ég skilji þannig að þú viljir... Það er ekkert búið að falla eitt, sko. Nei, ég skilji þannig, segir Jón, þú viljir fá okkur aðeins til að draga saman hvað verið að kjósa, sem að gengur ekki droslega vel hjá okkur. Sitt í hverjum öflust, sko. Mér finnst hlutverk núna kjósenda og almennings, bara sama hvar í flokki er standað, sama hvar ætlar að setja atkvæði sitt, að toga stjórnmálinn yfir í almannahagsmunina. Mér finnst það bara vera, það er stóra verkefnið. Þú veist, það verður að toga stjórnmálinn yfir í almannahagsmunina og það verður að bara bjarga þeim út úr þessu sérhagsmunarugli sem að þvælist inn í ansi marga flokka. Ég er algjörlega sammálaður því, algjörlega og mér finnst bara kosningabaráttan hefði átt að snúast það núna bara velferð Íslendinga almennt og sérstaklega þess hluta sem er að lægst launu í landinu sko. Þetta bara átti ekki snúast neitt annað. Í stað snýst það nú jöfnuðu ríkisfjármálum. Já, auðvitað það er alltaf verið að tala um ríkisfjármálum, ég meina það er ekkert verið að tala um það sem okkur vil skipta máli og almenning en svo er alveg ótrúlega margir sem eru ekkert að pæla í þessu sko, Íslendingar, það er alveg með ólíkindum sko, en mér finnst að þetta bara vera eina sem er að pæla í sko, það er að hvernig búum við til samfélag þar sem allir njóta ávaxtana af því sem við eigum og bara það fer enginn svangur að sofa á kvöldin sko og hafa allir þak yfir höfuðið. Ég meina þetta er náttúrulega galið hvað við erum að borga í vexti. Ég keypti mér hús 2005 á sama tíma keypti vinkona mín í Danmörku hús og við tókum nákvæmlega jafn hátt lán 11,5 milljón. Eftir 15 ár þá var hún búin að borga upp hús sitt. Hún var bara átti það var búið. Þá var ég bara rétt að byrja og það var bara komið sko sky high og bara fyrir 3 árum síðan þá stóð lánið mitt reyndar í 17 milljónum. Þetta er 11 milljónir króna lán? Já, þetta er 11 milljónir króna lán daginn, bara fyrir 3 árum síðan, það var bara í 17,5 milljón. Og ég var aðeins að lækka, það voru lágu vextir og stýrivextir og annað. Núna var það í 28 miljónum. 28 bara, hvað gerðist eiginlega sko. Það er bara svo margt sem er undir þessum efnahagsmálum sem maður skilur ekki að ég meina þetta er galið og eins og til dæmis að sé ekki bara meira rætt að fara inn í Evrópusambandið og skoða það almennilega. Ég meina, okkur ekki. Leyfið þjóðin að taka ákvörðun það og hvað er boðið upp á hana? Við erum svo miklu sveitamenn á þessu landi að það er alveg svo til dæmis framsóknir með auglýsingu þar sem að við getum gert þetta sjálf. Við þurfum ekki DSB. Þeir eru búin að vera í stjórn í 53 ára á 80.
síðan við vorum fullvalda sjálfstæða þjóð. Hvað hafið þið verið að gera þessi 53 ár? Hvað hefur við verið að gera í alvörunni? Þetta alveg með ólíkindum, sko. Og svo segja, þetta svo vandræðalegt, ég bara eiginlega hættur að byggja upp kosningabaráttunni. Þetta svo vandræðalegt. Hún engin. Ég meina, Sigmundur Davíð, þetta snýstu það, Sigmundur Davíð búinn að haga sér svo bjálfi, það svona trúður, Brynjar Níelsson, vinur minn, hann svona trúður Sjálfstæðisflokksins og hefur búinn að vera það síðan hann fór inn á þing, sko, bara að vera fyndinn á Facebook, það eina sem hann gerir. Og þetta og svo þetta TikTok og quiz, pub quiz og eitthvað svona djöfulsins kjaftaði og það enginn að pæla í því hvað að gerast á þessu landi hérna. Og hugsa sér að þegar hlustar á miðflokkin til dæmis með fullri virðingu fyrir þeim mönnum sem þar eru, ég þekki nú þetta 2-3 og var með þeim á þingi að skuli vera 20-30 mann sem er tilbúin að kjósa þetta yfir okkur. Mér er hulun ágata á hvernig ég held að snúistum hver lætur sko mest eins og fíbl á TikTok þetta snýst eða þetta er orðið daldið finnst mér sko svona eins og þund, ég alveg sammála þessu nötu mínum sko hvað hann ætti að snúast sko en þetta er ákaflega þund ef við horfum á baráttuna sko og ef við horfum á auglýsingarnar og svona þetta er ákaflega þund og bara með að skoða slagorðin og svona það er eiginlega sagt sem bara allra minnst sko og eiginlega það er keppnin að komast ekki inn alvöru umræðum, alvöru mál þetta er bara að skila svona almennu áleiti og láta fólki lítast vel á þig og þetta er náttúrulega ekki skila stemmingu skila stemmingu sko allir flottir sko Ég ætla nú að leyfa mér að segja það ég hef nú samt hérna í þessari kosningabaráttu fengið smá svona nýja trú og lífið við að tala við unga fólki því að það er alveg að hugsa og það er þú veist, þau kafa alveg djúpt sko þau sjá alveg hvað er að skeði þegar að þessir gúppar stinga rörunu ofan í ríkissjóð og sjú upp allt sem þau geta. Þau eru alveg að fatta þetta sko, hvað er í gangi. Og þannig að ég ætla nú að gefa þeim það alveg að þau muni nú kannski gera eitthvað í framtíðin. Ég ætla að óska þess. Ég held líka að það sé, svona það sem ég hef heyrt, náttúrulega búin að vera þarna mikið á labbi úti. Ég held að fólk sé alveg að hugsa hérna fátæku sko. Ég held að það sé alveg almenningur og allavega einhver hluta á honum já og ég held að það sé algjörlega og vonandi meiri hluti heldur en minni og ég held að það muni koma í ljós á laugardaginn að hérna fólk mun kjósa akkurat til þess að breyta það er ekkert annað í boði heldur en að breyta Þetta verður spennandi en klukkutíminn okkar er búinn ég þakka okkur kærlega fyrir komuna Halla Páll Valur er búinn að Sverrir Björnsson og Margrét Pétursdóttir, takk ykkur fyrir. En hér á eftir, starfsmenn sem að vinna hérna í sjálfboðavinnu að svara spurningu dagsins en þar á eftir setjast við niður bræður, þá er ég að fara að tala við frambjóðandan Gunnar Smára. Það verður spennandi. Svo kemur bara hvað eftir öðru. Svo frambjóðandi tala við frambjóðanda? Já, ég er í heiðusæti, ég er lengst í burtu, sko. Þetta er nýtt format. Já, ekki bara frambjóðandi, þetta er bræður líka. Nýta þetta fáa fólk sem er hérna. Já, við réðum ekkert. Format í íslensku sjónvarpi. Við réðum einhver það, sko, við varum. Já. Samstöðun, hún er stórmerkileg. Já, hún er það. Takk aftur. Takk fyrir mig. Takk. Og ég sé ykkur eftir eitthvað augnablik með Gunnari Smára. Helstu hlaðvarpsveitum. Það er komin tími til að breyta Alþingi. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin
Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Það komin tími til að breyta húsnæðiskerfinu. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið hætti að vera leikvöllur braskara. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Það komin tími til að breyta húsnæðiskerfinu. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkurinn vill ríkari hömlur á skammtímalegu Airbnb til ferðamanna. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ef þú vilt breytingar, verður þú að kjósa breytingar. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkurinn vill ríkari hömlur á skammtímalegu Airbnb til ferðamanna. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube.
Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Það er komin tími á aukna samkennd. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið verði afmarkasvætt. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Við þurfum djúptækar breytingar, raunverulegar breytingar. Sósíalistar hafa sýnt að þeim er treystandi til að breyta. Sanna Magdalena er sá fulltrúi í borgarstjórn sem flestir borgarbúa treysta. Hún talar máli þeirra sem óréttlætið bitnar harðast á. Sósíalistar hafa endurreist verkalýðshreyfinguna með nýrri forystu Eflingar. Sósíalistar stóðu að mótmælunum gegn Íslandsbankasölunni og kröfðust afsagnar Bjarna Benediktssonar. Sósíalistar stóðu að endurreisn leigjendasamtakanna, svo nú ómar rödd leigjenda. Sósíalistar hafa breytt umræðunni, meðal annars með samstöðinni. Sósíalistar hafa sýnt að þeim er treystandi til að breyta því sem þarf að breyta og þeir hafa betra plan fyrir Ísland. Breytum Alþingi, kjósum Sósíalistaflokkin XJ. Allir þættir Samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Kannski byrjar á að segja mig hvað heitir fullu nafni? Heiti Ómar Svavars. Og við erum hérna á skrifstofu sósíalista og spurning dagsins er því bara ósköp einföld, af hverju sósíalismi? Ég vil meiri jöfnuð, að hinir ríkari þurfi aðeins að borga meiri til samfélagsins heldur en gert er í dag. Ég er ekki á móti einkaframtaki en það þarf að hugsa aðeins meira það að þeir sem eiga meira borgi meira. Nokkuð gott og nýtt með það bara. Ertu að búa þig undir kosningapartí? Hefur verið hérna í sjálfboðastarfi á skrifstofunni. Hvernig er stemningin fyrir laugardaginn? Stemningin er mjög góð og það verður súpa, það verður hlaðborð og þetta verður mjög kósí. Ég sé til þess. Varstu ekki að baka kleinur í gær? Jú, stemmir. Frábært. Takk hérlega fyrir. Þú kannski byrjar að segja mér fullt nafn? Já, Guðröður Atli. Hvers vegna sósíalismi? Sósíalismi er skynsemi, bara eins og Albert Einstein skrifaði langa greinum. Allt annað er heimska. Hægri mennska er svo bara svona forheimska og maðurinn varð ekki svona, þú veist, success sem tegund út af eigingirni heldur út af samvinnu og samhjálp. Það er mjög fallegt. Takk. Það er á að segja mér hvað þú heitir. Ég heiti Yngvi Ómar. Hvers vegna sósíalismi? Ég tel sósíalisma bara eina leiðin áfram núna út af þessari gríðarlegu misskiptingu í þjóðfélaginu. Áttum okkur þegar eru kannski 30.000 mann sem hefur ekki heimil í dag og hefðu átt að bara hefðu verið venjuleg stjórn hérna eins og voru aldamótin, bara sem dæmi. Já, og ertu bjartsýnn fyrir laugardaginn? Bæði og. Ég hræðist pínlítið svona innihaldslausar yfirlýsingar eins og hafa bara verið. Þú veist, einhver ætlar að gefa banka, allir ætlar að lækka skatta í hvernig, það veit enginn. En svo fólk átti sig ekki á því að undirstaðan er alltaf
misskipting á húsnæðismarkaði. Það bara svona bottom line í þessu öllu saman. Bara fólk fattar það ekki. Þetta eru mannréttindi? Klárlega. Og undirstað alls. Ég meina við sjáum líka bara samkeppnishæfni fyrirtækja. Nú vinn ég á tölvufyrirtæki. Ef við ætlum að ráða sérfræðing til starfa, þá fær hann svona pakka tilboð. Þú veist, við borgum þetta mikið whatever í evrum, sko. Og þá þarf hann alltaf að reikna húsnæðiskostnaðinn inni. Og það gerir okkur ósamkeppnishæf. Þetta eru slæmt fyrir alla, hægri mennina líka. Þannig að þeir skilja það ekki bara. Þannig að við þurfum að kjósta í vinstri og hjálpa þeim að sjá þetta í virkni. Þeir bara fattir þetta ekki þangað til. Glæsilegt, takk fyrir þetta. Þetta er Sæl, kannski byrjar á að segja mér fullt nafn. Ég heiti Elisabeth María Hákondóttir. Þetta er Sæl, Elisabeth. Ég spyr þig eins og ómel, hvers vegna sósíalismi? Ég kýs sósíalista því ég vil fá félagshyggju og kerfisbreytingu því það er eina leiðin til að fá jöfnuð á Íslandi. Já, og af hverju heldur það sé eina leiðin? Því greinilega hingað til auðvitað ekki virka, það þarf breytingar og það alvöru breytingar. Hvað er það sem að þér finnst svona fallegast í sósíalismanum? Svona bara samfélag, mjög gott andrúmsloft, mjög jákvæðni og brennum öll fyrir basically að sama. Frábært, takk hérlega fyrir. Byrjar á að segja mig hvað það heitir fullu nafni? Ég heiti Arnlaugur Samúel Arnarsson. Hvað er Sæll? Segðu mér, hvers vegna sósíalismi? Ég er sósíalisti því að ég er barn kerfisins. Mamma mín var öryrki, ég er langveikur sjálfur og ég trúi að kerfi okkar þarf að vera sterkt til að halda utan um þetta fólk sem er og lendir oft utan þess. Þú þekkir þetta á eigin skinni? Já, ég er alveg upp við þetta og þekki þetta mjög vel. Og hvernig finnst þér, hvernig heldur að sósíalismin muni koma til með að breyta því sem er? Það er í fyrsta lagi að hækka örorku sem er núna í kringum 350 skall mann rétt. Það er bara allt og lítið, getið ímyndað ykkur að setja budget fyrir húsnæði á 350 skalli. Sama með ellilífeyrið, sama með næst í allt kerfisbundna þjónustu, hún er ekki búin að hækka eða bætast í, nærri 20 ár. Já, það er í mörg horn að líta. Ertu bjartsýnn fyrir laugardeginum? Ég er mjög bjartsýnn, ég held að það eru rauður laugardagur. Æðislegt, takk hérlega fyrir. Eða að segja mig fullt nafn? Július Valdimarsson. Hvað er Sæll Július, hvers vegna sósíalismi? Já, bara af því að það er svona fyrir mér þjóðfélagi sem að maður dreymir sko að það sé félagslegur heimur en ekki styrjaldar vettvangur. Og ertu bjartsýnn fyrir laugardeginum? Já, eiginlega mjög sko. Ég veit maður má ekki vera óbjartsýnn en jafnvel hvernig sem fer að þá er þessi hreyfing, hún er ekkert í stöðuð og sko kosningarnar eru raunverulega detail sko. Það eru áfangi, svo það er við getum verið slök í því en það fer áfram vegna þess að alveg eins og ég spila á harmoniku og svona er músikant sko að þá veit ég að músík sem að hljómar rétt, hún berst bara út í alheiminn. Æðislegt, þetta var mjög fallegt, takk hérlega fyrir. Það er komin tími til að breyta Alþingi. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið þið sæl. Við höfum talað við 5 af 8 sósíalistaflokksins. Einn er eftir. Það er Gunnar Smári Egilsson. Ertu velkomin að Rauðaborðinu. Já, takk. Herði, hvernig, þú nú mikil svona skoðanakannana reikni mistari. Hvað sýnist þér? Með hvað möguleikar sósíalistaflokksins? Hver eru þeir? Ég held þessu bara töluverðir. Það er hins vegar sko langt sér að við fengið kannanir, eða það er það. Það var á föstudaginn og fimmtudaginn í síðustu viku, maskinn á fimmtudaginn og prósent á föstudaginn og svo birtist lag eitthvað líklega úr Samfylkingunni til þess að vega upp svona slæma könnun prósent lag í Spegilinn á RÚV. Könnun er svona viku könnun Gallup. Gallup hefur ekki birt neina svona vikukönnun. Nei. Það er stundum Gallup og Maskína eða MMR sem áður var birt svona daglegar kannanir í aðdraganda kosningarna eða síðustu vikuna.
það sem svona dettur út einn dagur og kemur einn í svona, þetta fylgjast með þróuninni. Við byrjum á þessu á fréttablaðinu fyrir langt löngu síðan. Það er ekkert svoleiðis í gangi núna. Nei. Þannig að þú ert með kannanir sem að maður veit ekki alveg hversu vel ná utanum stöðuna sem var fyrir viku og 2 vikum, þannig að það er það sem þú sérð og þannig það er að meta hverjir eru raunverulega svona í svona uppsveiflu og það maður séð það í síðustu kosningum að það skiptir miklu máli hvort að flokkar séu á uppleifu eða ekki og það getur verið svona mikið atriði að vera í uppsveiflu síðustu 2-3 dagana þannig að við sjáum það lítið. Ég sé hérna mikið mun á hvað flokkarnir auglýsa mikið. Mér finnst Framsókn og Flokkur fólksins auglýsa mest og því kannski einna minnst. Við erum náttúrulega minnstan peningin til að auglýsa. Það er eins og Flokkur fólksins auglýsir gríðarlega mikið og ég held að það voru að birtast ársreikningar flokkana fyrir árið í fyrra þess að hvernig staðan var síðustu áramót og þá eiga sömu flokkanir eins og Flokkur fólksins sem eiga bara ekki ríkisstyrknum sínum heldur nota það bara allt í kosningasjóð og púðra þessu svona út Framsókn eyðir miklu og ég meina Sjálfstæðisflokkur ná mjög mikla peninga seldu byggingaréttin í kringum alveg fengu eitthvað 700-800 milljónir held ég fyrir það sem við eiga og þeir auglýsa mikið ég held að munurinn er að ég held að Flokkur fólksins hafi svona byrjað fyrr á svona samfélagsmiðlum heldur en Framsókn og Sjálfstæðisflokkur en Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur ætla augljóslega bara að reyna bara að auglýsa sig upp einhver leyti hefur Flokkur fólksins tekið það Miðflokkur líka auglýsa slatta En hérna hvernig ætlið þið þetta skipta máli með auglýsingarnar af því að þetta er náttúrulega peningar skattfé og stundu verið rætt þetta á kjörtímabilinu aðalega í samhengi við það að sósíalistar hafa fengið styrk en það er bara í takt við það sem gerist allstaðar í okkar nágrannalöndum þar sem eru svona styrkir og þeir eru í langflestu löndum og þá er hugsað sem svo að til þess að viðhalda lýðræði að þá lætur flokkana að fá peninga til þess að standa fyrir svona samfélagslegri umræðu og eitthvað slíku En hverki nærri eins mikið og hinir sem eru kjörnir? Sem við höfum fengið, miklu minna. Það er bæði er þannig að þeir sem það er náttúrulega aðalstyrkirnir, styrkirnir fyrir þingið eru inn í þinginu. Það fá flokkarnir bæði að ráða fólk og fá stuðning til þess að reka sig þar. Síðan þegar kemur að þessum almennu styrkjum sem allstaðar í okkar nágrunum er ekki bundið hvort flokkar ná inn á þing, það er bara hugmyndið svo að stjórnmálaflokkar sé eitthvað fyrirbrigði í samfélaginu sem er hluti af svona lýðræðislegri virkni þess og til þess að hafa góða lýðræðislega virkni að þá verðum við að styðja flokkana til þess að gera það. Ef við gerum það ekki að þá verður bara þeir sem hafa aðgengi að fyrirtækjunum sem að halda sér gangandi og smátt munum við lenda með stjórnmál eins og í Bandaríkjunum þar sem bara henni ríkur reka stjórnmálin. Þannig að þessir almennu styrkir sem að fara til stjórnmálflokkana að það er tekið af þeim fyrst þá fá þeir sem eru á þingi 20 milljónir. Þannig að fara þarna 160 milljónir af pakkanum fyrst, þetta er eitthvað 600 eitthvað, svo er hinu deilt eftir kjörfylgi og það eru fleiri flokkar. Ekki að þetta á hverju ári? Jú, það er deilt á hverju ári. Þetta er gríðarlegur upplæðir sko. Og þessar 20 milljónir komið þá líka á hverju ári? Já, það er 672 milljónir minni mig núna og það voru teknað þá 160 milljónir, 20 milljónir á hver þingflokk og restin er þá deilt eftir þingstyrk á hverju einast ári. Þetta eru fáralega háar upplæðir og við sósíalistar höfum Það eru hálfu milljarður? Á kjörtímabili, meira það. 670 það eru hálfu milljarður. Og við höfum álíkt að gegn þessu og sagt þetta eyðileggi raunverulega flokkana og það er þetta að færa rök fyrir því að þú sérð að flokkanir eru ekki háðir grasrútinni lengur, svona venjulegir flokkar í gamla daga eða hvað það segja, bara fyrir 20 árum
að þá ertu að reka stjórnmálaflokk og þú ert háður svona virkni og þáttöku félagsmanna, bæði það borgi félagsgjöldin, greið inn í kostningasjóð þegar það er svona kastað út. Sumir voru að reka svona happadrætti eða einhverja fjáröflun og þá þarf það að fá svona sjálfboðaliða sem eru að gera það og standa í því. Þannig að svona tekjurnar koma einhvern veginn að neðan frá og þar að leiðandi forustan háð grassrútinni. Þegar peningarnir koma bara beint til forustunar eins og í þessu, þá er forustan ekki háð grassrútinni. Og ég held að getur alveg séð svona hnignun flokka eins og til dæmis VG, þar sem að forustan getur bara haldið áfram sinni leið og er ekkert háð grassrútinni í sjálfum sér. Svo sjáum við líka nýrri flokka eins og að þú berð saman reikningaflokkana, að þá eru sósíalistar með meiri framlög félaga og almennings heldur en til dæmis flokkur fólksins, Viðreisn, Píratar, þessi nýju flokkar sem hafa orðið til raunverulega eftir að þetta kerfi var búið til. Þannig að þeir flokkar eru ekki byggðir upp sem svona fjöldarhreyfing eins og við sósíalistar teljum alltaf að vera bara grundvallaratriði. Ef þú ætlar að ná því að breyta samfélaginu, þá verður að byggja upp einhverju hreyfingu sem að starfar í verkalýðshreyfingunni, í öðrum hagsmunasamtökum, tekur þátt í að byggja upp fjölmiðla eins og hér, tekur þátt í mótmælum stjórnmálu götunnar með mótmælum öðru slíku, það sem er byggt á svona virkni almennings. Og við höfum haldið út í stórum hóp á Facebook, það sem er svona opin umræða sem að svona má deila hvort að við græðum eitthvað á eða ekki því að margir halda að allt sem að þar er sagt sé einhvern veginn samþykkt á fundum flokksins sem er ekki, en það er bara háaða sömu umræða eins og oft er á torgum úti. Þannig við teljum það að til þess að byggja upp stjórnmálahreyfingu sem að mun ná einhverjum árangri og ná einhverju breytingum, að þá er þetta eina leiðin til þess að gera það. Það að einhver svona forusta flokks sé styrt af ríkinu og sé síðan alltaf bara á 4 ára fresti eða stundum oftar að sækja vinnu með því að auglýsa sig að einhverjum, ég ætla að gera þetta og ég ætla að gera hitt og ég ætla að gera þetta og ég ætla að gera þetta og eitthvað svona, að við höfum bara ekki trú á svona stjórnmálum Hvernig þetta elítistjórnmál, að því að hægt og bítandi þá mun forusta þessara flokka eiga meiri samskipti innbyrðis heldur en við almenning og mörguleiti þá er þetta að við sem að sjá þetta svolítið í þessu kosningu núna, að það er svona gjá á milli almennings og forystasflokka. Við sjáum það í VG og við sjáum það líka hægra megin, það sem að flokkarnir bara vilja þurfa að mislesa þjóðina einhvern veginn. Í gær satt hjá mér Sanna Magdalena og við ákváðum eiginlega að vera ekkert að fara mikið út í málefnin, en hún þarf að tala svo mikið þau, hún kemur svo víða fram, þannig ég hvíldi hana aðeins í því. En af baráttumálum Sósíalistaflokksins, hvaða mál sker flokkinn svolítið frá öðrum? Er það eitthvað eitt eða fleiri sem er það húsnæðismálin, er það eitthvað sem að flokkurinn svona hefur sérstöð í? Þannig að það er náttúrulega stærsta sérstæða hans er að hann lítur á að það séu átök í samfélaginu á milli almennings og auðvaldsins og að það sé lykilatriði að almenningur nái tökum á ríkisvaldinu. Allir aðrir flokkar eru meira og minna að vilja stýra landinu í einhvers konar sátt við auðvaldið, eins og eru stórkostlegir annmarkar á þeirri stefnu eins og við sjáum bara á þinginu. Þingið eiginlega afgreiðir eiginlega engin lög nema eitthvað sem að fyrirtækin er að biðja það er óhæft að koma með einhverja réttabætur til almennings. Þetta held ég sé langveigamesti munurinn á sósíalistum hinum flokkunum. Við höfum eins og dæmi það að hagsmunaaðilar út bæ hafi sendt tilbúin frumvörp, bara fullskrifuð og tilbúin til framlagningar. Og breyta þeim í meðferð þingsins eins og það var lögfræðingur afurðastöðvar sem að samdi breytingarnar sem að voru gerðar á búvörulögunum sem að héraðsdómur dæmdi síðan ólögleg lög. Og svona lítur að fara í áfrýjun, það getur bara ekki annað við. En ég meina það er svona dæmi um þetta. Og nýjasta dæmi sem við sjáum þetta Svandís Svavarsdóttir ætlaði að gera einhverja svona
endurskoðun á sjávarútvegsstefnunni sem að allar kannanir benda til að almenningur mjög ósáttur við kvótakerfið, segir að það leiði til spillingar, segir að færi auð af fiskimiðunum til örfárra og annað slíkt og það kallað inn einhverja endalausa nefndir og ef þú skoða hverjir í nefndunum þá það bara stórum hluta fólk sem vinnur eða hefur unnið hjá stórútgerðinni og þeir sem eru, þessi fáu sem eftir eru í einhverjum hagsmunasamtökum þeirra sem ekki tilheyra stórútgerðinni eins og þarna félag fiskvinnslustöðva sem á ekki kvóta, smábátaeigendur og strandveiðimenn, að þeir segja sér bara frá þessu. Að þeir koma að borðinu og sjá hér bara verið að búa til eitthvað plan sem að stórútgerðin sætti sig við. Svo eru einhverja pínulitla breytingar og stórútgerðin þykist vera eitthvað voðalega pirruð yfir þessu og búin til eitthvað svona átök sem að ef þetta hefði haldið áfram og þá hefði það örugglega verið þvegið af og þá bara á Alþingi að fara að samþykkja óbreytt kerfi sem að þjóðin andsnúin til hvers? Bara til þess að sýna það að við beygjum okkur bara undir stórútgerðina, við beygjum okkur bara undir auðvaldið og ætlumst til þess að þau bara ráðið í hvernig Ísland stjórnað og við séum bara íbúar í einhverju verbúð þeirra. Þetta mjög alvarleg staða og þetta nær mjög langt aftur. Ég man eftir könnun sem var gerð stutt eftir hrun. Þá var fólk sem vinnur í stjórnarráðinu í ráðuneytunum spurt við hverja ráðferðið ykkur svona þegar þau eru að vinna við breytingar á reglugerðum og lagatekstum og öðru svona og þá var það bara hagsmunasamtök fyrirtækjaeigenda það bara 90% samtök almennings eins og verkalýðshreyfingin eitthvað 30% og svona eitthvað sem gat verið bara almenningur það sem svona kastað út og leitað eftir afstöðu almennings var bara eitthvað 5% eitthvað þannig að það fyrir löngu búið að gerast að hinnir auðugu hafa náð undir sig ríkisvaldinu og ríkisvaldið meira og minna til þess að þjóna þeim hugmyndin hjá kynslóð af okkar og ömmu var að það að með almennum kosningarétti og virkni almennings í samfélaginu getum við búið til samfélag sem að hendaði almenningi en það eins og við höfum bara gleymt þeirri hugmynd og nú alltaf verið að hugsa já en byrju ríkikallinn hann glaður eins og við getum búið til gott samfélag með því að hafa hann alltaf glaðan þannig þetta stærsti munurinn hins vegar nú að því að spyrja svona, þá held ég að við erum með eini flokkurinn sem bara leggjum til nýju húsnæðiskerfi og við veitum að það tekur eitthvað tíma að koma því á legginn, þannig að við erum líka með aðgerðir til þess að mæta ástandur eins og því ástandið húsnæðismarkaðnum hörmung. Það þarf bráðalausnir þar. Það er bráðalausnir en það verður líka að breyta kerfinu því að það má segja að það hafi verið svona klárað að einkavæða húsnæðiskerfið svona 2004 þegar Íbúðalánasjóður eða þegar stjórnvöld studdu bankana í því að taka húsnæðislánin af Íbúðalánasjóði. Á Íslandi var þetta svipað og var alltaf í Norðurlöndunum til dæmis að það var opinber húsnæðissjóður sem átti að verja almenning fyrir því að verðsveiflum á fjármagnsmarkaði þannig að almenningu gæti keypt sér húsnæði og svo voru vaxtabætur og annað slíkt til þess að styðja fólk til þess en það var líka opinbert kerfi verkamannabústaðirnir sem var svona stæðsta kerfið í félagslegu húsnæði okkur við höfðum séreignakerfi og það var fjármagnað uppbyggingatímabilið, stóra uppbyggingatímabilið þótt að fyrstu húsin hafi verið byggð upp úr 1930 þá stóra uppbyggingatímabilið var eftir 1965 og þá samþykkti Alþingi að taka 1% launaskatt og til þess að fjármagna uppbyggingu verkamannabústaðakerfisins og þá er það bara hugsunin svo að fólk á lægri miðlungstekjum og þar fyrir neðan mun ekki geta eignast húsnæði nema með stuðningi. Það er hins vegar svo mikilvægt verkefni í samfélaginu að fólk með lægri millitekjur og þar fyrir neðan búi við öruggt húsnæði að við leggjum á 1% launaskatt til allra til þess að fjármagna þetta. Því það er kostur fyrir alla sem búi í þessu samfélagi að það sé bara öryggi húsnæði að öll börn alist upp við húsnæðisöryggi, að fólk sé ekki að rekjast á milli hverfa í einhverju okurleigu og eitthvað fleira eins og þú þekkir bara úr þinni æsku. En það var þetta var tekin ákvörðun það og það var byggt upp þegar þessu var lokað og eyðilagt seint á 10. áratugnum þá voru 11.000 íbúðir inn í þessu kerfi árið áður höfðu 380 íbúðir komið inn í það. Ef þetta hefði haldið áfram að þá væri svona kannski 22.000 íbúðir
inn í verkamannabústaðakerfinu þar sem að fólk á lægri miðlungstekjum og þar fyrir neðan myndi búa við öryggi. Þetta eru 65.000 manns líklega og við bara getum ímyndað okkur hvað það væri sko betra ástand á Íslandi. Þetta var einkavætt og eyðilagt og síðan var lánakerfi líka einkavætt og eyðilagt. Síðan eru liðin 20 ár og það hefur verið grafið undan húsnæðiskerfi. Við búum núna við stór leigufyrirtæki sem eru okra á leigjendum sem að fá ekki að kaupa húsnæði. Það eitthvað sem kom bara eftir hruni í rauninni. Er það ekki? Já, það var búið til af ríkisstjórn með samhentu átaki ríkisstjórnar Samfylkingar og VG sem að stóð fyrir því greip ekki inn í það þegar var verið að taka íbúðir af fólki sem hafði lent undir hruninu. Þetta ekki það að þetta sé allt fólkinu að kenna eins og var látið verið vaka eins og kannski þetta að horfa að fólk gerir einhverja bommertur og þá verður það bara að bera sök á því en þegar það verður einhverja holskeflur efnaðsleira ófara sem að lenda fólki þá ber stjórnvöldum að bregðast við frá hagsmunum fólksins en það var ekki gert, það voru tekið af fólki og þá satt Íbúðalánasjóður uppi með mikið magna af eignum ríkisstjórn Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks braskvætti þetta leyfði þeim sem að síðan byggu til almenna leigufélagið sem heitir núna Alma eða eitthvað að kaupa þessar eignir og svo þá sem að byggu til heimavelli og þá voru búin til þessi stóru fyrirtæki sem að hafa síðan hefur húsalega hækkað þrefalt á við laun eitthvað slíkt þannig að það að geta ekki keypt sér húsnæði á Íslandi og það var þrengt möguleikarnir fólks til þess að geta gert það þannig að þú bara mátt það ekki þannig að þú settur út á leigumarkaðinn og þar bara þú ekkert varin ég held að þú berð saman réttindi hópa á Íslandi við önnur lönd það er engin hópur sem hefur það lakar á Íslandi í samanburði við önnur lönd heldur leigjendur því að leigjendur alls þar í kringum okkur eru varnir það eru leiguþök og alls konar réttindi en eru bara endalausir skammtímasamningar þeir eru bara hent út fólk hrekst á milli hverfa með fjölskyldur sína og stjórnvöld horfa bara á eins og þeim komið ekki við. Það komið ekki við. Það samt ekki að það fara nefna til Noregs eða Danmörkur, jafnvel Bretlands eða Þýskalands eða Hollands og þá sérðu að stjórnvöld þar telja þetta bara ekki í lagi. Það er ekki í lagi að einhver gaur vilji græða á einhverju fátæku fólki að þá sé hans réttur bara hafður fram yfir rétt fólks til að bara alast upp í svona þokkalegu efnahagslegu öryggi. Ég er Jón Danielsson hagfræðingur. Hann sagði við mig ofta einu sinni í viðtölum að þegar þetta var að gerast að þarna væri við að búa til alveg sérstakan vanda að flytja, fólk svift heimilu sínum og þurfi þá að fá íbúið eitthvað starf annars að flytja milli hverfa og jafnvel aftur og börnin sérstaklega sem að ná hvergi að skjóta rótum að þau kunni að líða fyrir það seinna meir. Ég bara því við erum að tala núna svona vandamál varðandi börn og unglinga og ungmenni kannski er þetta hluti að því hann var með einfalda lausn bara ef þú gast ekki borga íbúðinu nema helmingin þá sá sem lánaði uppalega þá myndi hann borga 50% á móti þér svo þegar allt væri yfirstaðið þá getur þú keypt tilbaka en það hlusta enginn á þetta en þetta er einmitt það sem við sjáum núna hefði einmitt átt að gerast. Það er mjög sorglegt að hlusta á stundum talaðum við svona ungt fólk og það er á leigumarkaði og svo spyr maður og þá eru börn fólk sem hafi mist húsnæðið í þessu og þá sér maður að þegar fólk fjölskyldur lendi í þessu að þá erfist þetta síðan kynslóð til kynslóð því að þetta eru krakkarnir sem eru á leigumarkaði en get ekki keypt sér eins og foreldrarnir hafi ekki efnahagslegt bolmagn til að styðja þau til þess að koma inn þannig þá ertu komið með húsnæðiskerfi sem ýtir undir stéttaskiptingu og er bara og svo ertu með kannanir fátækt hver er ástæðan fyrir fátækt? Húsnæðismarkaður. Það er helsta ástæðan fyrir fátækt öryrkja, einstæðra foreldra og barna og þetta hefur verið látið bara viðgangast og
Ég skil ekki á hverju, sko. Ég skil ekki á hverju og þá ég ekki, þú veist, ekki bara sko stjórnmálastéttin sem að horfir á þetta eins og þetta komið sér ekki við. Eina sko stjórnmálastéttin í okkar heimsluta. Til að þetta sé bara vandam, þetta bara, er þetta ekki bara einhverju vesalingur og umíkjar þetta fólk, það þýr ekki að byrja þessu. Og þetta er bara gegnum gangandi yfir flokkana, sko. Það bæði það. En svo veltum við líka fyrir sér, hvernig stendur á því samfélagið þolir þetta? Akkur erum við ekki svona umræð þetta og það var eina ástæðan fyrir því að við endurreistum leigjendasamtökin til þess að bara kæmi inn einhver rödd inn í íslenskt samfélag. Það sem að leigjendur fengi rödd og ég hef stundum sagt frá því að því að þetta er ekki bara ábyrgð stjórnmálanna, þetta er líka bara fjölmiðla. Að fyrst þegar kom viðtal við Guðmund Hrafn Arngrímsson sem var formaður leigjendasamtökina að þá fletti upp á RÚV.is og þá höfðu liðið 4,5 ár þar sem var aldrei talað við leigjanda og sá leigjandi sem var talað við á undan þessu var leigjandi sem að leigði í stúdentagörðunum að það hafði einhver sofnað út frá eldamennsku þannig að kviknaði eldavél í húsinu við hliðina þannig að það var ekki hagsmunamál. Nei. Og þá hugsa maður hvað er að samfélagi sem að í stæðstu húsnæðiskreppu eftirstríðsárna getur ekki hort til þeirra sem að harðast líða fyrir þetta þessa upplausn þessa kerfis. Þannig að við erum í margt að vinna og ég held að fólk verði að hafa þetta svolítið í huga þegar það er að hlusta á stjórnmálin og svona að mörguleyti fyrir umræðan fram í einhverju sviði sem að er kannski ekki með neina sérstaka jarðtengingu, sko. Þetta er húsnæðismálin. En svo og við erum með tillögu bara nýtt húsnæðiskerfi sem að byggir bara á reynslu annarra landa, byggir á reynslu svona eftirstríðsárana að það gerðist hvergi í heiminum að almenningur fékk aðgengi að ódýru og öruggu húsnæði nema með stór aðgerðum ríkisvaldsins og við leggjum það til bæði með því að búa til opinbert húsnæðislánakerfi sem að ver fólk fyrir verðsveiflum á fjármagnsmarkaði og nýtir svona bolmagn ríkisins til þess að afla fjár, nota ríkisábyrgðina sem er eiginlega ekkert vandamál vegna þess að það er ekki til öruggari veð heldur en íbúðarhúsnæði hefur bara besta veð í heimi þannig að það er engin svona fjárhagsleg áhætta fyrir ríkið eða eitthvað leira en ávinningurinn í samfélaginu að losna við afleiðingar af húsnæðiskreppunni eins og þú ert að lýsa áhrifin sem að hefur á börn og komandi kynslóðir það er bara ómælt þannig að peningarnir sem eru varið í þetta og að því ég nefndi áðan 1% skattinn, launaskattin sem var lagður á 65, hann er ígildi 22 til 23 milljarða í dag. Það segir svona hver ákvörðunum var stór þá. Þessi skattur er ennþá innheimtur, hann bara fer í eitthvað allt annað. Hann hefur verið notað til þess að lækka skatta á stórfyrirtæki og fjármagn. Eða eitthvað, ég veit ekki hvað það gera við þetta allavega ríkissjóður ekki með halla þrátt fyrir þetta en hann hefur ekki verið notaður í þessu uppbyggingu þannig að launafólki á hann pening það er búið að taka hann af okkur og við viljum fá hann til þess að byggja hér upp í réttlátt húsnæðiskerfi. Róttækari eru tillögur sjálfsagt ekki. Það er stundum við talað við okkur eins og við sem erum rosalega róttæk en við erum að við ætlum bara að gera það sem er svona alvanalegt, það sem hefur reynst vel og hefur bara reynst okkur vel sem við samfélag og okkar í okkar heimshluta. En flokkarnir sem eru að brjóta niður þessu kerfi eru að umturna íslensku samfélagi þeir eru kallaðir einhverju stöðuleiki eða eitthvað. Það er ótrúlega fyndið. Já. Þetta er húsnæðismálin sem og þannig talið þið ákveðnar heldur en fulltrúar hinnaflokkana. Það er alltaf landa markaðin þetta meir og minna. Það er bara þannig. Hinir flokkarnir. Markaðurinn hefur ekki getað sinnt þessu í 20 ár en þeir halda hann kannski bara næsta árið það mun að gera það. Já. Það er satt. Já. En förum út að sjó með auðlindina, sjávarauðlindina. Þar eru við eini flokkur sem leggur til einhverja tillögur, sko. Og við erum náttúrulega að svara almenningi. Það eru ekki að kannanir og þetta er sáttu við kvótakerfi, ég man ekki alveg hlutfallið, það verið yfir 70% segja nei. Svo er spurt hver eru ágallanir, hver eru helstu ágallanir, það held ég sé yfir 80% segja helstu ágallanir það að arðurinn af fiskveiðiauðlindinni okkar rennur til örfárra
og þú þarf náttúrulega bara að búa á Íslandi til að sjá það. Þú sér hérna fyrirtæki eins og Samherji sem er byggt upp á gjafakvóta, þannig að skipstur á kvótanum og svo fengur auka kvóta út af Guðsteini og svo hérna fyrsta svona stóra einkavæðingin var einkavæðing Bæjarútgerðar Hafnarfjarðar. Þeir fengu 2/3 af því, 1/3 fór til Hvals h.f. og fólk að velta fyrir sér akkur er Kristján Loftsson, akkur er Sjálfstæðisflokkurinn alltaf að hlýða honum og Framsókn og svona. Að hann auðgaðist á því að taka 1/3 af eignum Hafnfirðinga í sjávarútveginum. Það er lykillinn að hans auð. Þetta er ekki hann er svo duglugu kallinn og svo, það er ekki þannig sko. Það er bara fekk gefins peninga, alveg svo Samherji. Og Samherji hefur byggst upp á því sölsa undir sig öðru, meðal annars með aðstoð Landsbankans. Ef einhverju útgerð lenti einhverju fjárhagsvandræðum að þá var svona hægt og bítandi bara útgerðinni bara beint inn í Samherji, þannig að hann hefur þanist út. Og það auðgaðist gríðarlega á því, keyptu upp fyrirtæki í Noregi, í Þýskalandi, í Bretlandi, í Færeyjum, í Namibíu, guð má vita hvar, bara risa fyrirtæki út allan heim. Það dugði ekki, þannig að þeir eru búin að kaupa, þeir eru stærsti einstaki hluthafinn fyrir utan lífeyrissjóðina í Högum og í Sjóvá og eru langstærsti hluthafinn í Eimskip, eiga raunverulega fiskinn bara meðan hann er synd í sjónum, þegar hann er veiddur, þegar hann er landað, þegar hann er unninn, þegar hann er fluttur út, þegar er líka skipi sem fluttur út, þegar er fyrirtæki sem tryggir þetta og þeir svo ferðu út í Haga og kaupir kannski fiskinn og þá eiga það líka og svo fara þeir út og þeir eru sölu fyrirtæki úti og geta raunverulega stjórnað. Það er stóra máli. Þeir geta stjórnað að þeir eiga alla leiðina og svo eru við að innheimta veiðigjöld þegar þetta er landað. En sá sem er á þetta fyrirtæki, hann ræður í alveg hvar verðmætin koma fram. Meiri sé að vigta sjálfur. Já. Þannig hann ræður í alveg hvar þetta kemur fram. Og við segjum, og sem er eiginlega fáránlegt að við þurfum að vera að benda á þetta. Vegna þess að ef þú færi kannski bara 40-50 ár aftur í tíma, þá getur við farið til Bandaríkjanna. Og þá var verið að brjóta upp svona fyrirtæki, eins og símafyrirtækin og við getum farið enn aftar þegar voru brotin upp járnbrautarfyrirtækin og olíufélagin og svona. Menn vita það að ef sami aðilinn á alla virðiskeðjuna, að það leiðir til bara, að hann getur bara stjórna verðlægningu. Algjörlega. Já. Og launum sinna starfsmanna. Launum starfsmannana, hver er uppbæðin sem hann skilur eftir þegar það er verið að landa, hvað sveitafélagi fær í hafnargjöld og hann bara stjórnar þessu öllu. Tekur svo mannalega peningin út það sem er honum hagkvæmast og það er á Kýpur, eins og við erum komið fram í öllum umfjöllunum Samherja. Þar er peningurinn tekin út og síðan er notað og deilt út og augljóst af fréttum að það er einhverju svona huldusjóðir. Þetta eru peningar sem að geta bara notað í, þetta eru svona svarti peningar sko. Og þetta er bara svo fullkomlega óeðlilegt og það vitið allir. En svona aðri stjórnmálaflokkar verið það bara sætt sig við þetta og sagt sem að já, þetta hefur þetta ekki alltaf verið svona og eitthvað svona tal. Þetta hefur ekki verið svona. Það er bara þekkt, bara eins og ég er að vísa til í Bandaríkjunum að það eru til lög sem að banna þetta. En síðan hefur þetta slakað á því í Bandaríkjunum. Og ég er alveg viss um það að til dæmis drottnunar staða Microsoft, Google og Facebook og þessara fyrirbrigða hefði ekki orðið eins og hún er í dag ef þessi fyrirtæki hefði orðið til 1950 og 1960 þá hefði verið brotin upp, þau hefði ekki leyft að kaupa frá sér samkeppni eða sölsa undir sig eða Amazon sem er einmitt svona dæmi fyrirtæki sem á eiginlega alla keðjuna á búðina, dreifikerfið og á svo orðið svo fullkomin dreifikerfið að getur umlegin keppt við það, þannig hægt og bítandi þá sogar Amazon bara til sín allri verslun í Bandaríkjunum. Þú veist, þetta er afleiðingin af því ef að við höfum ekkert eftirlit með kapitalistum með auðvaldinu, þá leiðir það til þess að það verður fákeppni og einokun á öllum markaðum. Og þess vegna var það á eftirstríðsárunum að það voru alls konar reglur utanum fyrirtækjarekstur. Þú máttir ekki að vera tiltekið stór, máttir ekki eiga virðiskeðjun og þar fram til göttunum. Við erum hins vegar að koma út úr tímabili nýfrjálshyggjunnar þess að því var trúað að það væri að vitleysa sem gerðir var að hamla uppbyggingu þessara fyrirtækja. Niðurstaðan er svo að við sitjum uppi með bara örfá fyrirtæki í sjávarútvegi er þetta fyrst og fremst bara Samherji og Brim og þú veist, svo einhverju önnur aðeins Vestmannaeyja fyrirtækin en þú kannski komið með kannski 8 fjölskyldur þá ertu kannski komið með 80% af markanum. Þannig það hleðst bara upp
og þetta miklu víðar á Íslandi, þegar þú varst alast upp að voru til svona fjölskyldu fyrirtæki, gætu verið svona járnsmiðjur og hina, það meir og minna búið að sópa allt saman upp, þannig að við erum að, þú veist, við erum komið með svona auðringi, ég nefni Haga á þann, þeir ekki, ég man ekki alveg hvort þeir eigi lyfjafyrirtæki núna eða ekki, þeir eru alltaf að kaupa það og selja það. Lítur að vera. Já, og svo eiga þau bensín, sölur og þannig að smátt og smátt erum við bara konið svona auðringir. Og þetta áttuðu menn sig á síðustu öld algjört mein. Þetta áttuðu menn sig eins og í kreppunni að það verður að vinna gegn þessu. Það sem við erum að leggja til, eins og til þess með að brjóta upp Samherja og þessi fáu fyrirtæki sem eiga alla virðiskeiðina, það eru kannski ekki bara nema 2-3, að þá erum við eiginlega, þetta bara svona klassísk gagnrýni á kapitalismann eiginlega bara alveg bara frá hægri eða vinstri eða hvaðan sem af því að menn vita að þetta eru bara eyðileggjandi áhrif sem það hefur. Svo náttúrulega vitum við hvaða félagslega áhrif þetta hefur. Það sem þú býrði í einhverju byggðarlagi, það sem einhver svona einn sem algjörlega drottnandi yfir öllu og þú ert smeykur hvað þú segir, ef þú missir vinnuna þá færðu aldrei vinnu aftur og allt í einu byrjar allt samfélagið að snúast þennan ríka mann eða þetta ríka fyrirtæki og við bara eyðileggjum samfélagið okkar og þú veist þetta sem að kynslóð af okkar og hafði draumum að við getum byggt upp lýðræði þar sem að samfélagið yrði, þar sem að við erum öll rétt há og maður geti sagt það sem að maður vildi og barist fyrir því sem maður vildi og það verður eitthvað réttlæti í samfélaginu og allt í einu erum við bara að missa það. Já, má ég fara með aðeins aftur til Hafnarfjarðar, svona að því að ég er svona gamall. Sko þegar að þessir kaupa bæjarúkjar Hafnarfjarðar, þá var enginn raunlega fann að reikna kvótan sem verðmæti, sko. Þetta var bara tímabundin úthlutun. Þeir föttu það, sko. Já, þeir föttu þetta. Samherji held ég að fatta þetta fyrstur. Já, en sko, bæjarúkjar Hafnarfjarðar átti 3 togara. Stóran svona 1000 tonna japanskan, spánskan sem Kristján Lofsson fekk og svo mæ og apríl sem eða apríl og mæ kannski betur að segja þannig sem að Samherji fekk. Þar kemur skip nummer 2 og 3 og kvótan. Þeir keyptu bakkan í leiðinni sem er núna búið að byggja ykkur á blokki. Það var Hagvirki sem keypti það með þeim. Þetta var líka svona verktaka brask með lóðir. Norðurbakkan í Arnari. Þannig að ég held að það fyrir ekki að horfa á það og líka horfa á uppbyggingu Samherja og segja býtu, heyrðu, við getum hafa átt þetta alls saman. Hver verið staða Hafnarfjarðar ef að bæjar stjórnin hefði ekki bara gefið þetta eiginlega frá sér því að þetta var selt á svo hlægilegu verði að það er ekki hægt að gráta yfir því, sko. Nei, það var það. Svo líka breytingar á kapitalismannum. Þá langum við að segja líka Jón Gíslason var útgerðarmaður í Hafnarfirði, gerði út Fróðaklett, Fiskaklett, Búðaklett og marga báta, mjög marga báta og hann var með frystús þar sem að hvalur er með sínar höfuðstöðar núna og Jón, þessi Gíslason var mjög vel látinn maður og þegar hann mætti í vinnuna þá gekk hann alltaf gegnum fiskvinnslusalinn sko og tók svo ofan góðan dag og hann bjó svo sem í stærra húsi heldur en starfsfólkið hans og átti fínn í bíl, kerði alltaf bensa, ég mændi þessu en þar var ekkert sko svona verið að taka eitthvað meira undir sig heldur en það sem hann bara var með umleikis í sínu fyrirtæki. Það var ekkert að kaupa upp sjóla eða eitthvað annað en núna er þetta þannig að sá sem kemst yfir þetta í sjávarútvegi, það er eins og stopp en ekkert, hann verður að ná meiru og meiru. Það er ekki. Já, það er ég las eins og hálandarhreinsunina og var mikil uppgötvun því að það hljómaði eins og var í saga kvótakerfið og það var þannig að sko það var sögulega er allt öðruvísi hugmyndum sko land í Skotlandi heldur en í Englandi. England hafði verið sko landeiganda land öldum saman en Skotlandi voru líkar okkur það voru hálöndin voru almenningur sem allir áttu og það gat verið þú gast yrkja
yrt landið í svona mikið af svona smá búskap hér og þar. Og þeir sem voru höfðingjar þar, sem voru yfir klönunum, að þeir voru það sem kallað sko höfðingjar yfir mönnum og miklu líkari sko goðunum hérna á þjóðveldisöld. Þannig að það voru ekki það að allir væri leiguliðar hjá þeim og þeir væru með atvinnuhermenn, heldur voru þeir höfðingjar yfir mönnum. Og þetta var náttúrulega ódælir menn, það var búin til bíómyndir þetta, Braveheart kannski, það sem að flestir hafa séð, það sem að hálanda menninir eru að hrista af sér hérna völd englendinga og geta þá safna saman í svona fólk sem að berjast fyrir eigin hérna hagsmuni. Og þannig að þeir gátu hérna rokið alveg langt, bara alveg til London þessuna sko. Og englendingarnir sá að þetta var ekki hægt að lifa við þetta helvíti, að hafa þessa menn þarna þessa þjóð þarna sem var alltaf brennandi fyrir eigin hérna hagsmunum og varu náttúrulega miklu betri hermenn heldur en hérna leiguliðarnir og þarfandi gotunum. Það þeir hugsuðu, byrju, hvað getum við gert til þess að stoppa þetta? Og þá sögðu þeir hérna, við förum til hérna höfðingjana og segjum, við ætlum að skilgreina þetta sem eignarland ykkar og þeir féllu fyrir því. Og þá hættur að vera hérna, höfðingjar meðal manna, þannig að þeir þurftu ekki að sækja stuðning sinna manna, þannig að þeir þurftu ekki að vera með þeim og taka ofan fyrir þeim þeir löbbuðu í gegnum sko, hérna, fiskvinnslusalinn. Heldur voru þeir þá hérna, áttuður þetta og það voru leigulegar og þeir hérna, á örfáum árum þá var þetta kallað hálandarhreinsun að þeir röktu fólkið af heiðunum og breyttu löndunum yfir í Sauðfjörð hér þar sem að þeir voru þeirra eigin. Þannig að þá tóku þeir miðin eða landið undir sig og allt var það skilgreint sem einkaeign þeirra en ekki sameign fólksins. Og þetta algjör umturnun á sko, stöðu þess sem með sterka stöðu innan hópsins eins og átti kannski við Einar Guðvinsson eða Einar Ríka og sem voru háðir þessari höfn og þessum miðum þarna úti því að þau voru ekkert að fara. Leið og það var skilgreint að þeir áttu fiskinn. Að þá gátu þau bara selt kvótan bara eina nóttina eins og oft hefur gerst, eitthvað seldi kvótan og keypti sér blokk í Berlín eins og frægt var eða þá að menn seldu kvótan til Samherja og allt í einu stóðu Hafnfirðingar hérna það ekki landað neinu nema Grænlendingar koma og landaði með einhverju fiski við erum hérna það ekki sjónarsviftir að sjá sko hérna byggðirnar á Vestfjörðum. Nú eru erum við að sjá sko grindvíska hérna kvótan fara að hinga á þangað líklega hérna það náttúrulega búið að selja vísi og búið að skipta þorpinninum upp í 3 fyrirtæki. Og við hefum séð hérna á Suðurnesjunum hvar allur hérna Akranes það kannski einn strandveiði bátur í höfninni allt þetta bara farið og þetta gerist þá þannig að þú ert hérna með samfélag og einu sinni varstu kannski með ríkakallinn hann inn í samfélaginu og sumum finnst það vera og sniðugt að hafa hann að vilja bara að sé ykkur eitt sem og við sjáum það alveg í pólitíkin í dag það fólk alltaf að leita ykkur einu sterku manni hvort sem hann heiti Sigmundur eða Inga eða eitthvað en þú varst með eitthvað svolítið samfélag en svo er þetta allir komið með hérna bara hérna stjórn sem að ákveða hérna rekstur á fyrirtækinu og stjórnin sélur sig það að eina markmið okkar að skila sem mestum arði og hvað þýðir mestur arður hvað getur tekið mikið fé út úr rekstrinum og fært eigundum okkar og það er ekki samfélagið sem að vinna þetta þannig að þeim munar ekkert það að taka ákvörðun það að nei við ætlum að taka allan kvótan hérna frá Þingeyri og við ætlum að flytja til Húsavíkur eða taka kvóta frá Húsavík og flytja til Grindavíkur eða eins og menn hafa verið að gera og ástæðan fyrir að þau geta gert þetta er að þau hafa engin tengsl þetta samfélag þau labba aldrei þarna í gegn og hérna og svo eru þau kannski með á leiðinni eru þau með hérna forstjóra og svo hann með hérna framkvæmdastjóra og svo hann með verkstjóra og svo sem hann kemur og segir hérna Siggi minn hérna við ætlum að hérna það er bara hagkvæmara fyrir okkur að flytja allan kvótan hérna til Húsavíkur sem að segir þetta, þá er það ekki fólki sem tekur þessu ákvörðun og þetta leiðir til hérna, og þetta er eiginlega stærsta vandamál þetta er ekki bara í sjávarútvegi, þetta er í öllum eiginlega fyrirtækjarekstri, að ákvarðanir þróun samfélagsins eru tekna svo óralangt frá fólki á einhverju fólki sem situr á einhverju sýndarveruleika hvað lífið er hvað snýst lífið, það snýst náttúrulega arðsemi það snýst arðsemi, þeir eru með einhverju gröf og eitthvað svona taka einhverju ákvarðanir og svo eru við niður í verbúðinni og bara
skellur á okkur alls konar áföll til hvers? Til þess að þau geti haft það betra. Þetta bara raunveruleikinn í okkar samfélagi, þetta raunveruleikinn í okkar bara heimsluta og við verðum að stoppa þetta. Fólk verður að rísa upp og taka völdin, eins og sagt er. En vinstri flokkur, þá félagsmál, hvað hérna, nú hérna eru til allt og margt fólk sem fátækt á Íslandi og nefndur náðan með húsnæði en það getur komið meira til, það til dæmis öryrkjar og veikt fólk, gamalt fólk og svo bara einhvern veginn fólk sem hefur einhvern hluta vegna, það skiptir engum máli hvers vegna, farið svona varhluta af lífsins gæðum og fátækt, bara fátækt og hvað á að gera? Já, styðja það fólk, það bara og þegar maður vísa aftur í söguna að það hérna Lyndon Johnson sem hægri demokrati frá Texas hann sagði í ræðu 1964 held ég það sem að reyna að ná utan eins og svona hugmynd eftirstríðsárana, það sem að var byrjað það sem að í okkar heimsluta var svona eiginlega trúin var svo að það væri markmið hérna að rétta við hinn veika gefa hinnum rétt sem ekki hefði haft það, konur, svartir, fatlaðir, þú veist, og fátækir, að það væri, hérna, hann sagði eina réttlætingi fyrir formlegu samfélagi okkar á millum að rétta við hlut hins veika. Það sagði hann. Og þetta var bara... Þetta myndu fáir segja hér. Akkur ekki. Nei, þeir sem eru starfandi í... Já, mér finnst þetta bara að vera markmiðið okkar. Já, ég sammála þeir. Ég bara að segja, maður heyrir þetta samt. Og það sem menn vissu þá og höfðu séð, menn höfðu séð á eftirstríðsárunum hvað gerist þegar hérna kynslóði þeirra sem var haldið fyrir utan samfélagið, fengi ekki aðgengja menntun eða var bara sett á okkur hæl upp í sveit og fengi ekki að vera þáttakendur í samfélaginu. Menn sá þetta með eigin augum, hversu bara stjórnlaus verðmæti þetta eru ef við bara leyfum öllum að vera með. Þú veist, það upplifði fólk þarna. Nú búið að vera að halda að okkur að, þú veist, öryggi sig að taka okkur peninga, að þú veist, að maður meira þess að ég hef verið á fundum þar sem fólk að halda því fram að það verði að vera, gjaldtaka af sjúklingum, annars, það sem ókeypis eitthvað, að þá kemur fólk bara og sækir í það. Eins og ég væri alltaf komið með 7 mjaðmir að því að vera svo ódýrt að fara í mjaðmaskipti, eitthvað svona bara klikkun sem í gangi, sem með okkur boðið upp á. Og þess vegna höfum við bara mist sjónar af því hvaða ávinningur það fyrir bara okkur bara sem samfélag, af því það náttúrulega miklu betra að lifa í góðu samfélagi þar sem allir blómstra og það ef allir fá að blómstra þá náttúrulega allir að gefa til samfélagsins miklu meira og við fáum kannski eitthvað bara samfélag sem við getum ekki láta okkur eins og dreyma en núna alltaf svona að vera að halda svona niðri að engin, þú veist, nei við verum að hafa svona langa biðlista og það má ekki vera of mikil sálfræði þjónusta því að þá bara eitthvað, ég veit ekki hvernig fólk hugsa þetta. Já, það verður misnotað, það eitthvað svona. En að því erum við í kosningabaráttu núna og þá heyrum við flokka tala stórátak í geðheilbrigðismálum og alls konar, húsnæðismálum og allir svona. En ég hvet fólk til að hlusta á það, einhver af þessu flokku sem ætlar að fjármagna þetta? Og þá kemur kannski stæðsti munurinn á milli sósíalista og annarra flokka að við leggjum fram svona lengsta planið okkar ríkisfjármál. Já, förum við efnahagsmálin, það fínt. Já, og vegna þess að þú sér kannski flokka eins og flokk fólksins verðmetur öll loforðina þeirra að þá þau eru með bankaskatt sem að ég veit ekki hvað ætla að ná mikið, kannski 20-30 miljónum, svo eru þau með eitthvað svona miljórum, svo eru þau með svona tricks að skattleggja iðgjöld í lífeyrissjóði og það var skil ykkur peningum vegna þess að þau vilja ekki leggja til að fjármagn og stórfyrirtæki borgi meiri skatta. Ég veit ekki hvort þetta sé að þau trúi þetta sé hægri fólk sem að heldur að með því að innheimta sem minnst af sköttum af fjármagn og fyrirtæki að þá einhvern veginn verði til betra samfélag. Öll sagan segir að svo sé ekki. Með því að innheimta ekki skatta þeim sem helst geta borga skattana, þá átt að brjóta niður samfélagið. En hægri menn alltaf haldaði fram, nei, það er ekki þannig. Það er þvert á móti þá, þannig var loforðið skattalækkaninnar og sölu ríkisegna og allt þetta. Það er ekkert að þessu gengið eftir. Þannig ég veit ekki hvort að þau séu
séu bara hægra fólk sem trúir þessu eða vill trúir þessu eða bara að vinna fyrir auðvaldið eitthvað, eða hvort að þau meta það sem svo, ef að við segjumst alltaf innenda skattana af þeim sem að hafa fengið skattaafsláttur hingað til, að þá verða þau svo reið að þau kalla mig skattaingu og ég fæ bara svona yfir mig guðsurnar og mokkan. Og þetta er raunverulegt. Það er ekki mikla varnir í þeirri mannski ef hún hugsa þannig. Nei, en þetta er raunverulegt. Þú horfir á til þess munin á meðferð frá hægri á til dæmis Jóhannu Sigurðardóttur og Katrínu Jakobsdóttur sem eru forystu konur vinstra megin. Katrín hefur alltaf fengið sko bara bómull fyrir utan þegar hún lagði til hækkun skatta, þá var hún kallað skattakata, en annars hefur hún bara fengið samþykki Moggans og félaga. Já, reynda kom hérna kólakata líka. Já, það var sama kosningabaráttan. Það var þegar hún lagði til að hækka skatta. En það var reyndar hérna kólabræðslan hans Steingrímsfjörð á Bakkavíð. Já, það var eina skipti sem hún fekk svona harða anstöðu frá hægri. Þetta var sama. Jóhanna Sigurðardóttir eiginlega alla tíð fekk yfir sig að hún væri eiginlega vissi ekki hvað var að segja, væri svo alvor út úr hól og skildi bara ekki í samfélagið. Og jafnvel innan eigin flokks. Já, eigin flokks, vegna þess að hún var svona klassískari vinstri manneskja. Og ég held að þetta sé ástæðan fyrir því að sko Kristrún Frostadóttir hefur valið að leggja ekki til skattahækkanir nema svona óljóst eitthvað svona, loka á F-gardinu og svo hækka fjármagnsskattinn hófstilt og svona og málið það að við erum með lægri fjármagnstekjuskatt heldur allar þjóðir í kringum okkur, við erum með lægri tekjuskatt fyrirtæki heldur allar þjóðir í kringum okkur, við erum með engan eignaskatt, það er reyndar sum lönd sem ekki með það heldur, en þá er fjármagnstekjuskattur miklu hærri, þannig að það er hvergi betra að eiga pening heldur á Íslandi í bara okkar heimsluta sko. Nú það er formað Framsóknarflokksins sagði það er vandasamt að eiga peninga, eða ekki? Já, hann er í þessum sem ég var að segja áðan að við ættum að leyfa sjávarútveginum að eiga allt og geta tekið út hagnað út í heimi og að því að þú ert að tala kallinn sem að labbaði í gegnum heilsaði fólkinu að sú kynslóð manna geymdi sko hagnaðin alltaf út í heimi, bæði útgerðin og heilsaðarlir eins og hefur komið fram síðar og þeir kannski þá hefði ekki borist of mikið á Íslandi þá gáttu við lifa sko kongalífi erlendis, þannig að ég held að Sigur Ingi hafi verið að vísa í þetta að svona er hugmynd hjá auðvaldinu í Íslandi að það er svo flókið einhvern veginn að vera ríkur á Íslandi að við verðum að fá að svíkja meira undan skatti heldur en vanalegt er og fá að geyma peningi aflöndum og annars er ekkert gaman einhvern veginn svona hugsun. Ég held að hann hafi verið að vísa í það. En þetta, ég er að segja annarkvort er bara flokkur fólksins bara hægri flokkur svipað og Viðreisn sem að segir við ætlum að vera með vinstri útgjöld en hægri tekjur sem að þýðir það að við ætlum að verja miklu peningum í velferð en við ætlum ekki að rukka neina skatta af einum ríku. Og hvað þýðir þetta? Þetta þýðir bara stjórnlaus hallarekstur ríkissjóðs. Nei, segir þau, nei. Við ætlum að selja eigur. Við ætlum að selja allar bújarðir, allar fasteignir, við ætlum að selja alla bankana. Ok, það dugar kannski 3 ára, hvað það gera svo? Þannig þetta er eiginlega bara, þú veist, og það að þessi flokkur skuli bara fara með heiminskautum, er náttúrulega bara, hvernig er þetta hægt? Hvergi í heiminum fengi sko Þorgerður Katrín að sko klára sko 7 setningar áður en að einhver myndi spyrja býtu, er það haldaði fram að það reka ríkissjóð með 300 milljarða halla og selja bara eignur upp í það? Er það planið ykkar? Já, það er það. Já, það er það. Þannig að það er bara, ok, við hins vegar, þess vegna komum við með svona langt plan hvernig við ætlum að afla tekna til þess að geta byggt upp velferð. Það er ein ástæðan. Önnur ástæðan er svo að staðan sem við erum í dag er afleiðing af þessum skattabreytingu sem að urðu á 10. áratugum og fyrst fyrir hrun. Og það hefur leitt til þess að fyrst eru lækkaðir skattar á fjármagn og fyrirtæki og okkur er sagt, já, nei, þetta mun ekki lækka skattana sko. Það mun bara koma meiri skattara því að verður svo mikil gróska í samfélaginu þegar auðvaldið fær að hafa peningi sinn, hver býti peningana, það er auðvaldið, ekki ríkisvaldið og ekki fólkið. Já, ekki fólkið. Þetta gekk náttúrulega ekki eftir. Nei. Þannig að þá kemur svona búpsi, við verðum að auðvitað verðum við að rukka þig þegar þú kemur á spítala eða ferði í skóla og svona. Já, annars ertu bara alltaf í skóla og alltaf að láta skipta það mjöðmir og svona, þannig að við verðum að rukka það, ná peningum í, þannig að nú er þetta þannig að það er alveg sama hvað þjónustu þú færð hjá ríkinu, þú ert alltaf rukkaður.
Ég uppgötast að ég var með flogaveiki svolítið seint og það var eftir hrun. Fyrst þegar ég fór og þá vissi ég náttúrulega ekki hvað það var, þannig ég fór og fekk eitthvað lyf og fór ég í apótek og leysti út lyfið mín og svo réttur með bókan og ég segi, hvað er þetta mikið? Mikið, þetta er flogaveikislyf. Við rukkum ekki fólk sem er með króníska sjúkdóma sem þarf að taka lyf til æviloka. Þetta var bara fyrir nokkrum korturum sko, að þessi regla gildi. En svo var þetta afnumið, næst þegar ég sótti lyfið þá var búið afnumið þetta. En þessi hugsun að ríkið sé svona samtryggingakerfi, það er svo stutt síðan það hvarf. Fólk lætur núna eins og eitthvað rosalega róttækt að koma og segja, nei, við viljum hafa gjaldfrjálsa heilbrigðisþjónustu. Svipað bara Skotarnir hafa og Danirnir hafa, við viljum hafa svoleiðis á Íslandi. Nei, þetta er bara riðla öllu. Það var þið sem að riðluðu þessu með því að taka þetta upp. Og hver er afleiðingin? Varðaspyr lágtekjufólk, láglaunafólk. Og það, ég man ekki hvað hlutfallið var, en það er bara fáránlega hátt. Það sem að fólk er að neita sér læknishjálp. Þetta er afleiðingin af þessu. Og svo sama þegar það er gerð kannanir hjá ÖBÍ, að það eru öryrkjar sem að neita sér læknishjálp. Og einhvern veginn nefndi ég þetta, þá sagði ég, þetta getur ekki verið svona því að það er bara 5.000 kall á mánuði sem að öryrkinn þá vera bara, ég held í lyfin, svo þarftu líka að borga og þarftu að falla í læknis. En 5.000 kall á mánuði hjá þeim sem á ekki fyrir mat út mánuðin, en sko fjármálaráð eru samt búið að taka við skatta sem ekki var gert sko fyrir skattabreytingarnar, þegar við lækkuðum skattan á en ríku, að þá var ekki skattur á örorkulífeyri og ekki skattur á lægstu laun. Það er búið að taka skattaðir og svo að taka 5.000 kall á aukalega, og hvaða 5.000 kall er þetta? Þetta er kannski 5.000 kallir sem að dugði fyrir sko fábreyttum mat síðustu 4-5 daga mánaðarins. Það er tekið af þér út af hverju. Já, það er bara út af kostnaðarvitund, annars væri hann alltaf að taka út lífið sem aður. Hvaða rugl er þetta? Og í hvað fer þetta? Það er að vera að skrá, já, 5.000 kall og svo fer þetta í annan bókara 5.000 kall og svo fer þetta einhverja að skera skýrslu og hvað finnst marga 5.000 kalla og þetta klárast bara á leiðinni við að halda utan einhvern kerfi sem að skilar engu. Þannig að þetta er bara hvað ætlið þið að gera? Já, býtu. Ég er að segja af hverju við leggjum svona mikið upp úr þessum skattabreytingum. Vegna þess að þessar skattabreytingar sem voru settar á á 10. áratugnum og fyrir hrun, að þær hafa grafið undan kerfinu. Þær hafa grafið undan gjaldfrjálsu húsnæðiskerfi, þær hafa gjaldfrjálsu heilbrigðiskerfi og þær hafa aukið sko misréttið í samfélaginu og aukið fátækt í samfélaginu sem leiðir til þess að það hefur verið að fara að rukka fólkum í menntun og heilbrigðisþjónustu. En það hefur líka leitt til þess að það hefur verið hækkaði skattar á þá sem að megi ekki við því að missa peningin sín í skatt eins og örorkulífeyri, ellilífeyri og lágtekjurnar. Þannig að það er aðferð til þess að laga það og það hefur líka leitt til þess að þegar tekjurnar komu aldrei og vegna þess að sko leiðin til þess að búa til hagvöxt eða stækka hagkerfin á eftirstríðsárunum var meðal annars að innheimta skatta og byggja upp innvið og grunnkerfi, mennta allt fólkið, laga þá sem eru veikir, þannig að þeir geti farið aftur út í samfélagið og gert alls konar gagn, leggja vegi, þannig að þessi auðveldra fyrir þig að keyra á milli í kortinu þá fyrir vinnuna, líka þann sem ætlar að flytja vörur, búa til hafnir og flugvellir, þannig að þú kannst stofna fyrirtæki og búa til eitthvað nýtt. Þetta var ástæðan fyrir því að jókst hagvöxtur. Hugmyndin svo að nei, við ætlum ekki að innheimta skatta og við ætlum að svelta alla innviði og alla grunnviði, það drepur á hagkerfinu og ef þú skoðar hagvöxt á mann, vöxt á nýfrjálshyggjutímanum þá er hann helmingi lægri en árin á undan og ástæðan er einfaldlega þessi að ef þú innheimtir ekki skatta og ert ekki í svona nation building að byggja upp gott samfélag að þá dregur úr afli samfélagsins og þannig að þið farið minni tekjur og þá þarftu að fara að innheimta meiri skatt hjá þér, þá þarftu að fara að selja eignir, nei við getum ekki átt banka, við erum að selja allar bújarðir sem er eiginlega klikkaðasta hugmyndir sem er í kosningabaráttunni. Að það mun eiginlega bara leggja niður íslenska landbúnað ef við ætlum bara að auðmanna væða all landið að þá
bændur mun ekki geta keppt við þetta sem að Viðreisn leggja til. Og þetta stærsti munurinn að við horfum á þetta sem mein í samfélaginu, áttum okkur á því og leggjum til tillögu til þess að gera þetta. Aðrir flokkar þora það ekki eða bara fatta það ekki og ég held að mörguleiti þorið það ekki vegna þess að þeir vita það að ef þú ætlar að segja, nei, ég ætla að taka meiri skatt af Þorsteini Má, að þá rís Þorsteinn Már upp og allir hans félagar og þeir eiga mikið pening og þeir hafa mikið vald, það eru margir sem eru háðir þeim í lífinu, þannig að ef þú vekur upp andu þessara manna að þá getur þú bara lent í helvítis vandræðum í lífinu. Og þannig það í þessu samfélagi, þeir sem eru gagnrýnir á þá sem að fara með völdin, að þeir fá bara harða útreið og það er eitt af meinunum sem við erum með í samfélaginu. En hvert ætla að sækja nýja skatta? Hvar tækifæri til að... Auðlindir. Við erum heppið fólk. Við erum fámenn þjóð í stóru landi með gríðarlegar auðlindir og við eigum þar saman. Og við eigum að taka svipað á Norðmenn hafa gert við hólína sína. Við eigum að taka auðlindarentuna sem við eigum, af því að við eigum þessu auðlindir og renna undir samfélagi til þess að við getum byggt upp gott samfélag. Þannig að það sé eftirsóknarvert að búa hérna, að það sé gott og þægilegt að búa hérna, bæði fyrir þá sem að fæðast hérna en líka þá sem að hinga að koma. Við viljum leggja skatta bara í takt við það sem í öðru löndum, í næstu löndum, að auka fjármagnstekjuskatta og skatta á stórfyrirtæki og við viljum hafa öðruvísi skattkerfi á fyrirtækin, þannig að þessi þrepaskipt, þannig að stærstu fyrirtæki borgi hærri skatta sem sanngjarnt vegna þess að fyrirferð þeirra á markaði sem oft hjá okkur því miður einokunar og fákeppnisstaða, það bara aðstaða sem sjálfsagt að skattleggja á meðan að litli kallinn sem vinnur bara hjá sjálfvísarhlutis, hann hefur ekki þessa aðstöðu. Það er fáránlegt að hann sé að borga sama hlutfall í tekjuskatt og hinn. Og svo viljum við líka breyta því sem eitt af því sem veigamestu breytingunum sem var á nýfrjálstímanum að þá varu tekjuskattar fyrirtækja voru lækkaðir og fjármagnstekjuskattar sem að þýðir það að sá sem átti peninga og var að taka peninga upp úr því að ríkið tók minni peninga áður en hann gat tekið það upp og tók minni pening þegar hann borgaði sér það út. Tekjuskattar fyrirtækja voru allt upp í 50% á eftirstýrsárum og alveg fram til 1990 en fóru alveg niður í 10% held ég í hruninu og eru núna í 20%. Þannig að það má vel hækka það. Það er líka þannig en á sama tíma... En þá þrepaskipt. Já, þrepaskipt. En á sama tíma að þá var tekjuskattur fyrirtækja lækkaður en tryggingagjald hækkað sem umverulega bara skattlagning á launatekjur og þetta skattbreyting sem kemur rosalega illa við smærri fyrirtæki sem oft eru þannig að þau eru mannaflsfrekari og svo það líka þannig að sá sem byggir þau upp hann bara vinnur hjá fyrirtækinu og hann ekki að og þú svona að því vorum að tala svona klassísk fjölskyldufyrirtæki bara kannski voru fjölskyldumeðlimir hjá og það var svona eiginlega hagur sem að fjölskyldan hafði á því, það voru allir trygga vinnu og þú veist, inn í fyrirtækinu. Þessi fyrirtæki voru ekki svo mikið að taka peninga út úr fyrirtækinum. Ef það var einhver hagnaður af fyrirtækinu, þá fjárfestuðu til þess að byggja upp fyrirtækin. Þeir voru ekki að taka það út úr fyrirtækinum eins og í fjármálaveitum kapitalisma. Þannig að þetta fólk var ekki að biðja lækkun tekjuskatts. En það fekk í hausinn hækkun tryggingagjalds. Þannig að skattheimtan var færð frá stórfyrirtækjunum sem að örfáir áttu yfir á svona venjulegu fyrirtækin sem að bara alþýðu fólk átti, einhver sem að vildi ekki vinna hjá ríkakallinum og vildi bara vera sjálfstæður og keypti sér sinn eigin vörubíl og fór að vinna við hann og eitthvað svona. Hann var skattlaður meira en ríkikallin minna. Já. Og þetta viljum við laga. Þegar þetta var gert þegar ákvæða eftir hrun, þá vildu stórfyrirtækin álveri til dæmis Straumsvík og þannig fyrirtæki, þau vildu frekar hækka tryggingagjaldið heldur en tekjuskattinn. Þau völdu það og eins og þú veist nú, þá eru þau sem stjórna SA og þá kemur í ljós, ég spurðist fyrir þetta þá og þá held ég að launin voru eitthvað bara 30% af rekstrakostnaði álversins. Þannig að það var bara tryggingagjald á þann hluta. En svo eru fyrirtæki sem þú ert að segja, kannski ef við værum saman með eitthvað lítið fjölmiðla fyrirtæki og þá væri við kannski með 90% í launakostnað. Ég held að samstöðin ég held að sé bara örugglega meira en 90%. Við eyðum öllu í bara laun. Já.
Já, það er ágætt tæmi. Það er ágætt tæmi, sko. Og við erum ekki að stefna því að reyka þetta með hagnaði. Ef við höfum einhvern pening aukalega þá kaupum við mikrofón en við eyðum bara öllum peningunum sem við fáum í því að byggja upp samstöðuna. En það tekist ágætlega. Nei, og þannig er það með og svo horfur á þetta, segjum þetta er svona, þetta er náttúrulega ósækjart, en svo horfur á þetta ofanfrá og segir hvar verða til sko ný störf og hvar verður til einhver nýsköpun, er það hjá stórfyrirtækjunum? Nei, það er hjá litlu fyrirtækjunum. Og þannig ef þú ætlar að horfa á það, við ætlum bara að hafa það sem best öll saman, þá ættir þú að styðja sko litlu fyrirtækin en ekki stórfyrirtækin. En það er stórfyrirtæki sem að ráða eins og þú ert að benda á að SA er náttúrulega bara stýrt af bara örfáum Þau fengi að velja, þau fengi að velja. Þau tala alltaf eins og þess að tala fyrir atvinnulífið, þau eru bara að tala fyrir allra ríkasta fólk á Íslandi. Og þau völdu með þetta sem var sko lagði jafnvel sko minni fyrirtækinni, sko þau bara reyði ekki við það. Þú spurðir á ekki fyrir starfsfólki. Þú spurðir á hann munin á Sjálfstæðisflokknum og öðrum flokkum. Einn munur sá að þegar SA, Samtök iðnaðarins, Viðskiptaráð kallar á stjórnmálaflokkana til þess að segja þeim hvaða stefnu þeir eru að hafa og leggja dóm á stefnu þeir og svona, þá kallar ekki á sósíalistana. Nei. Við erum ekki boðaðir á þessa fundi. Þeir vita bara það er nú hraustleikamerki. Við vita bara við ætlum ekki að beygja okkur undir vald ykkar sko. Bara ríki mitt er ekki að þessum heimi. Þú veist, og það er það sem að stjórnmálaflokkarnir gera. Þegar þau hitta sko þetta auðuga fólk, þá bara beygja þau sig fyrir valdið þeirra. Og almannavaldið sem var byggt upp með lýðræði, þannig að hver maður hefði eitt atkvæði. Þetta er eitthvað stórkostlegt sem er gerst í Mækisóni, að við í okkar heimsluta náðum að byggja upp samfélag þar sem að almannavaldi, ríkisvaldið átti að gæta svona almannahag. Þetta var það aldrei sko fullkomlega þannig, en það var samt byggt upp sko almenn heilbrigðisþjónusta, almenn menntakerfi, leystur húsnæðisvandi almennings, við fengum sumafrí og veikindarétt og helgafrí og þú veist fæðingarorlof og atvinnuleysisbætur, vökulög og alls konar. Þetta er stórkostlegu tími sem að tókst að með að vera að byggja upp. Þetta var fyrir hún. Og þetta var gert með því að við erum með almannavald sem er stilt upp á móti auðvaldinu. En einhverjum dettur það í hug á svona á síðustu áratugum að raunverulega fari auðvaldið betur með almannavald heldur en sko almenningur. Og það er bara, hvernig tókst þetta? Og við sittum uppi með afleiðingarnar. Smári, við erum búin að tala saman svolítið lengi. Já, við skulum hætta því. Við erum bara að tala saman síðan að ég fæddist. Já, margt og mikið. En núna, hverjar metur þú svona líkur ykkar í kosningunum? Ég held að við höfum góða líkur en ég held að við þurfum að hafa fyrir því sko og ég held að sé mjög mikilvægt að þeir sem að telja að vera eitthvað gildi í því að þessi rödd sósíalista komist til á þing að það er að við verðum að hafa fyrir því og það er mikilvægt. Og það er ekki bara vegna þess að hvaða sósíalistaflokkurinn er og ég held að hann hafi sýnt að hann er traustsverður. Við höfum verið að benda á það í þessari kosningabaráttu að sósíalistar stóðu að valdabreitingum í Eflingu og höfðu þar alveg meiri áhrif á svona endurreisn verkalýðshreyfingarinnar heldur en hefur bara gerst í áratugi algjör bylting. Við Sanna Magdalena er sá borgarfulltrúi sem að flesti borgarbúar treysta og meira heldur en borgarstjórinn og 5 sinnum meira en hann og það er náttúrulega einstakt afrek en sýnir að ef okkur er treyst fyrir að hafa borgarstjórnarflokk þá sýnir við að við erum traustsverð. Ég nefndi áðan að við höfum endurreist leigjendasamtökin sem ég held að við skipt miklu máli að ná rödd leigjenda inn í við höfum notað hluta af styrktafénu meðalans til þess að efla leigjendasamtökin og reka vorstjórnuna en líka til þess að byggja upp samstöðuna sem ég held að sé mjög mikilvægt að almenningur eigi eitthvað umræðuvettvang sem er ekki á forsendum auðvaldsins sem á sannarlega við svona meginströmsmiðlan og því miður ríkisútvarpi líka það sem að maður er alltaf eiginlega spurður út frá bara viðskiptaráði. Og við höfum líka staðið fyrir mótmælum og eitthvað fleira og við höfum breytt umræðinni. Ég held að áður en að Sjálfstæðisflokkurinn stofnar þá talaði fólk ekki svo glatt auðvald og talaði ekki mikið stéttabaráttu eða skiptingu og fleira þannig að við höfum haft mikil áhrif. Þannig mér tel að við höfum sýnt það að við svíkjum ekki umboð okkar, að okkur er treyst til einhverja verka þá skilum við okkur af okkur.
Þannig ég tel að fólk eigi að horfa til þess gagnvart Sjálfstæðisflokknum. Svo erum við líka með stöðu þar sem að virðist vera að ég held að sé eiginlega enga líkur á að VG komist inn á þing. Og þá það bara þannig að þá er það hlutverk sósíalistana að taka við den kyndli sem að VG lagði frá sér og ég upplifði náttúrulega að það lagt það frá sér fyrir mörgum árum. Það vinstri bakvörður í liðinu. Sem eiginlega arfleið sósíalískra verkefnisbaráttu á síðustu öld sem nær alveg frá Sósíalistaflokknum gamla í gennum Alþýðubandalagið og yfir í VG og sömuleyti þá eru núna að sjá við það að Píratarnir eru í miklum vanda og ná ekki einhvern veginn í gegn og það annar kyndil sem ég held að sé líka mikilvægt að sósíalistarnir taki upp sem að þessi krafa sem að verður til í búsaldabyltingunum og árunum eftir einhverja róttækar samfélagsbreytingar á Íslandi sem að svona, fór hinga og þangað að sömuleyti má sjá að hluti að því inn í flokki fólksins í það sem að til dæmis Ragnar Þór Ingólfsson sem að tók þátt kannski í svona hægri hluta búsaldabyltingarinnar en það var annar svona róttækur réttlætis krafa sem að varðar sem að sömuleyti fór í gegnum borgarhreyfingun og þar inn í Pírata en sem að mér finnst líka að Píratarnir hafa einhvern veginn lagt frá sér og að séu öðruvísuflokkur í dag. Þannig að ég held að sérstaklega þegar þessi tveir flokkar eru öllu líkindum á leiðin út af þingi þá sé ótrúlega mikilvægt að sósíalistarnir komist inn til þess að taka upp þessa tvo kyndla því að þetta er mikilvæg barátta sem að við verðum að halda áfram og bara ef við ætlum ekki að missa samfélagi lengra í hendurnar á auðvaldinu að við ætlum ekki að vera að búa í einhver svona alræði auðvaldsins sem að ég sé ekki aðri flokkar raunverulega séu að vara við. Nei. Herri, við skulum segja þetta bara ágætt og bara gangi ykkur sem best og við höldum áfram hér eftir augnablik. Það komin tími á sterkari samstöðu. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Komið sæl og verið velkomin að Rauða borðinu í spjall efnahagsmál, fjármál. Ég heiti Oddný Eir og hef fengið til mín svona helsta sérfræðing í gagnrýni umræðu fjármál. Það Ásgeir Brynjar Torfason, hagfræðingur, fjármála sérfræðingur stundu kallaður og ritstjóri vísbendingar. Þú nú verið svona ósynkur á þú komið ansi oft Rauða borðinu og útskýrt fyrir okkur svona flókin efnahagsleg vandamál og líka varst í fararbroddi í gagnrýni á Íslandsbankasöluna. Núna langaði mig til að spyrja þig svona bara rétt fyrir kosningar hvernig þér lítist á þessa umræðu eða umræðuleysi sem hefur verið í gangi svona þessi efnahagsmál þar sem var talað að kosningarnar snerust helst efnahagsmál en svo hefur manni fundist vera eitthvað aðeins eitthvað minna raunverulega umræðu efnahagsmál eða hvað segir þú? Já, þetta spilast náttúrulega inn í tímasetningin ástandið en líka kosningarnar í Bandaríkjunum og svo búið að vera bara mjög mikið að halda því á lofti þessu gamla fræga slagorði ráðuneytisstjóra Clintons í kosningabaráttunni hans It's the economy stupid að það í raun og veru staðan í hagkerfinu sem ræður því hvernig fólk kýs og það var svolítið svona fyrsta greiningin eftir kosningarnar í Bandaríkjunum að þetta hefði verið farið svona út af því ástandi en það samt flóknara en það er hættulegt að vera í einföldu skýringunum núna því að í raun og veru var efnahagsstefnan hjá Biden búin að takast ótrúlega vel með ótrúlega margt og verðbólgan var í raun og veru komin niður hún rétt rúmlega 2% í Bandaríkjunum en ef að fólki finnst það ekki vera farið að hafa betra að það man eftir hækkuninni þar í matarverðinu og í húsnæðiskostnaðinum að þá finnst því það ekki hafa fengið eins mikið út úr tímabilinu með Biden eins og það fékk þegar Trump sendið þeim heim tjekka og í COVID en þetta samt í raun og veru ef maður svona
að reyna að skilja hennan heim og þessi flókni heimur, sko, við erum að ennþá að kljást við afleiðingar fjármálahrundsins og ég held að það birtist hér í kosningunum líka og þetta nú bara úr nýlegri Bloomberg-grein, sko, þannig að þetta orðin hérna alveg út í heimi viðurkennt, sko, og ef maður skoðar söguna þegar að kreppan mikla var 1929 að þá tók það 8, 10, 12 ár allar breytingarnar í framhaldinu af því til að endurgera kerfin eftir því mikla sjokk og við lifum síðan við Keynesismann eftir það og svo var eiginlega næsti svona brott skurðpunktur 1971 þegar Nixon tekur dollaran af gullfæti og þá tók það aftur sko 8-10 eftir hvernig maður skilgreina alveg rúman áratug að breyta kerfinu fylla yfir í svona hið frídmanníska kerfi það sem við höfum líka kallað nýfrjálshyggju eða Reagan-Thatcher tímabilið sem að síðan hrynur í hruninu eða við fjármálahruninu en breytingarnar af því eru ennþá í raun og veru að svona full frumgerast og sko Bush sagði hann í nóvember 2008 þetta snýst ekki að endurgera kapitalíska kerfið heldur bara við þurfum að laga þessi göt sem komu á það og nú vitna ég aftur bara í Bloomberg-grein ekki einhverja öfgakennda túlkun á hagsögunni að núna engin sem trúir þeirri kenningu lengur. Kannski einhverjir einangraðir aðilar hérlendis en út í einu stóra heimi þá og það sést í kosningunum. Republikanar trúi ekki einu sinni lengur á það. Á það að það sé nóg að stoppa upp í göttin? Nei, og þeir eru í raun og veru farnir að vinna gegn ýmsum þáttum hins kapitalíska kerfis, setja upp varnar, tollmúra og svona verja þjóðlega framleiðslu. Þeir stóðu fyrir þessum gífurlegu útgjöldum úr ríkissjóði þegar Trump fekk að undirrita ávísanirnar til fólks í öll útgjöldin í hernaðaruppbygginguna og þetta er hálfgerð svona merkantilismi að sem sagt hvert land byggir nú bara upp sinn iðnað og þeir fara þá í mikinn hallarekstur og það sem er nýtt í því núna er hins vegar og sem við erum að fara að sjá á næsta ári að það er þetta tæknibræðurnir eða milljarðamæringarnir úr tækniheiminum sem kom inn og raun og veru bara taka yfir mótun og hönnun ríkisstjórnarinnar hjá Trumps og ætla að fara í sko blóðugan niðurskurða uppsagnir á opinberum starfsmönnum og þess háttar, ég meina í heilbrigðiskerfinu líka. En ég var nú að lesa nýlega grein í Atlantic að sko djúpríkið að það sé í raun og veru til og svo er það útskýrt að þeir hafa nú svolítið verið að nota það þessir Trumpistannir en djúpríkið í Bandaríkjunum í þessar greinir er í raun og veru það bara að embættismenn í þessum eftirlitsstofnunum með fæðuöryggi og lyfjaðina og þess það er ekki hægt að segja þeim upp. Það byggir á vísindalegum ferlum allt þeirra starf þannig að þeim mun ekkert takast með þessum Kennedy ráðherra sem ætlaði að fara að taka til þarna og leggja niður sumar af þessum stofnunum. Það mun ekki vera hægt að því kerfið er í raun og veru það sterkt og það er innbyggt í kerfið að það geti ekki einhver einn maður komið inn og skemmta. Þannig að það er nú svona allavega einhverjar góðar fréttir en þetta er mjög mikið verið að skrifa núna fram í janúar því það er náttúrulega leikur svolítið á reiði skjálfi þjóðfélagið í Bandaríkjunum. Þetta var náttúrulega rétt helmingur pluss mínus sem var þessi sveifla og núna er að fara að koma þar allt annars konar Trump tímabil heldur en síðast en að hluta til kemur það út úr efnahagsvandanum þar sem að jável limit demokratunum tókst ekki heldur fyllilega eða Bidenomics hagfræðinans Biden hefði þurft lengri tíma til að ná fullri virkni og innleiðni að þá þegar að fólk býr við óttan af annarkvort afkomuröryggi eða núna eins og var núna atvinnuleysis ógnina í raun og veru sem var frekar heldur en að því verðbólguógnin var búin að þá
þægilegra að hlaupa í faðum einhverja svona einfaldra skilaboða sem einhverjir öflugir raddsterkir kallar geta borið fram og já. En ekki svolítið endurómur af þessu finnst mér í kosningabaráttunni bara að það þessar svona lausnir einhverjar tölur, einhverjar vaxtabætur og bætur og einhverjar styrki eða svona, það einhvern veginn og svo uppsagnir, það að segja upp og sparnaður og svoleiðis í kerfinu, að vera þessi duglegi og hagsýni húsbóndi og hagsýna húsmóður kannski en raunverulega þorir enginn að tala þær breytingar kannski sem þarf að ganga í, raunverulega breytingar, en nú ég að vísa í einmitt orð Gunnars Smára sem að tala sósíalismann sem kannski eini flokkur sem þorir bara að tala að það þurfi að hækka skatta á langefstu þess algjöra auðhringi og bara þetta litla prósent sem ekki greiðir núna sanngjarnt til sósíalisma, að hinir séu raunverulega með sem að kalla kannski svona popúlisma að segja að vera að lofa miklum efnahagslegum breytingum og bóta án þess að nokkuð tíman segja hvað á að gera til þess að ná því nefn bara svona, hér á aðeins að taka til og svona, hvað finnst þér þetta? Jú, þetta kom ágætlega fram, þeir voru Óli Harðar og Bogi á sunnudaginn hér, en síðan var í gærmorgun á morgunútvarpinu Rás 2 Ólafur Harðar aftur að tala Laffer-kurvuna sem hann segir þar að enginn trúi lengur á sem að þú getur í raun og veru með kurvan felst í því að ef þú hækkar skatta á mikið þá munir þeir draga saman og grundvöldurinn að þú getur lækkað skatta á fólk og það munir skapa meiri tekjur í ríkissjóðs og þetta og hann segir það og svo fá þau í morgunútvarpinu Rás 2 fyrsta sinn sem ég heyri hagfræðin koma úr akademíunni inn í umræðunum pólitíkina þeir hafa verið alveg þöglir nema ég einstaka sinnum hér en það eins og að þrátt fyrir að efnahagsmálin séu stærsta mál í kosningunum þá heyrist ekki mikið í sérfræðingum nema svo halda samtök atvinnulífsins, samtök innanins svona fundi með frambjóðendunum og streyma því og svona lobbyera fram sína spurningar þar en það ekki mikil greining í sumum löndum er sérstakar annarkvort fjármálaráð eða stofnanir eða hugveitur sem reikna út fyrir kosningalofvörðin, hvað þau kosta, hvað það þýði í þá skattahækkanir sem þarf til að standa undir lofvörðum. Og bara sjá í gegnum að sakna þess að það sé ekki einhverjir sérfræðingar eða hagfræðingar sem taka þetta slagorð til dæmis sjálfstæðisflokksins að lækka skatta að bara fari ofan í saumana að þið byrju lækka skatta á hverja það náttúrulega bara ákveð við vitum það í framkvæmdinni þá í raun verið að hækka skatta á þá sem að minnst hafa, sagan sýnir það og hvers vegna skildum við þá trúa því aftur og aftur þessum ótrúlega áróðri lækkun skatta mér finnst þetta með ólíkindum á þessu stutta tíma hvað maður hefur heyrt þetta aftur og aftur þetta með þessa skattamál og þetta eiginlega kristallast enn skýrar núna af því að þetta svo mikilvægt mál núna, fólk að finna svo fyrir því þannig að máli á dagskrá, húsnæðiskrísan og efnahagsmál en dagskráin ósköp þunn og það var nú eiginlega bara niðurstaðan frá Arnaldur Sölvi var þannig í morgunútvarpinu morgun og þau spurðu bara beint fólki í morgunútvarpinu þetta hægt með vinstri velferð hægri hagstjórn sem við reist lofar og í raun og veru sagðan það nánast nei, það gengur ekki upp ég meina, þú verður einhvern veginn að standa undir því ef þú ætlar að gera meira og þetta svolítið óábyrgt því þá fara allir finnst manni í það að geta sagt og það hljómar voða vel þegar enga segist ætla að hækka upp í 450.000 og gera það skattlaust en byttu nú við hvernig það verður þá ef þú segir A þá verður að koma B að því að
hvernig á að gera það til að sé hægt að innleiða það og það hinir þurfa að vita það líka sko, sem að hérna eru þá, já, og hvar það verður sett, þannig að þetta og salan á ríkiseignum líka, eins og Viðreisn náttúrulega hefur talað bara að halda áfram með sölun á Íslandsbanka og selja fleiri ríkiseignir og það finnst mann líka dálítið sérstakt að það séu þá svona margir að því mann ekki betur en að það hefur verið mjög margir sem voru á móti í samkvæmt könnunum allavega sölun á Íslandsbanka en hvernig það næri að vera í einhverju öðru samhengi þá núna eins og það sé eitthvað jákvætt bara að losa sig við og ég tók eftir að hún Þorgerður Katrín sagðist þó ekki ætla að selja Landsvirkjun og þá fór ég strax að hugsa býttunum ok, hún getur selt báða bankana þá, Landsbankan líka, en þarna vantar aftur talnagreiningu og sko ef það á að gera mjög margt þá þarf að selja mjög mikið en þá var það eiginlega það sem ég svona við hraða yfirferð mér datt í hug að því að varaformann þeim flokki nú sko í stjórn fasteignafélags Háskólans, það sem búið að setja allar eignir Háskólans sem að hafa nú verið byggðar fyrir happdrættisfé, þar að segja spilafíkla skatturinn sem nýttur hefur verið til að byggja upp háskólabyggingarnar sem eru mjög vel byggðar byggingar og vel við haldið og gott eignasafn en ef það á að selja það til fjárfesta og leigja tilbaka að þá bætir það skuldastöðuna núna eða þú færð pening inn í ríkissjóð til að gera sumt af velferðin sem þú vilt gera en það þýðir hins vegar að það mun vera leigugreiðslur til framtíðar sem ósköp lítið og einfalt reiknistæmi og vitað og viðkennt að það dýrara fyrir ríkissjóð að borga leiguna og ávöxtun og eigið af fjárfestunum sem að munu eignast eignina. Þannig að þetta nú svona ansi hreint hvað maður að segja, kannski á maður að gefa eitthvað einhver afsökun fyrir það að búa svo hratt í kosningarna og það allir að reyna að gera í flýti einhver ábyrga útreikninga og það einmitt það sem gerist í krísum og við áttum nú að hafa lært af hruninu að það kannski dýrara að ætla að fara að selja fjölskyldusilfrið eða til að lifa af veturinn þannig að sko að þarna vantar aðeins upp á svona einhvern veginn langtíma sýn á hvernig þetta samfélag á að byggjast upp, eflast og það svo mikið af talna óreiðu í málum. Einn vandinn nú bara tölunar frá Hagstofun alltaf verið að leiðrétta þær sko, þannig að við erum með grunninn óvissan og síðan skilningurinn á tölunum bara allt of veikur þykir mér hjá þessum stjórnmálamönnum, ráðherrum eða þingmönnum að það sko bara skilningur á bókhaldi að þetta, þú getur ekki fixa þetta eða tryggsa þetta, þú getur ekki sagt ég ætla að hækka upp í 450 fyrir alla og skattfrjáls nema að þú sért á búin að gera útreikningu og greiningu og það mun kosta svona marga milljarða og til þess verður aflað peninga svona eða svona, þú veist, og það dugar ekki að selja einu sinni eitthvað til að borga það nema náttúrulega þú ætlar að lækka skuldir með þeirri sölu og nýta vaxtagreiðslunar þá í það peningin sem fyrir vaxtagreiðslunar í þetta, en hins vegar bendi ég þá á að hávaxtastefnan sem að hefur nú ekki mátt gagnrýna almennt í opinber umræðu og nema hér við rauðaborðið að hún náttúrulega valda þessum gífurlega háa vaxtakostnaði á ríkinu yfir 100 milljarða í vaxtagreiðslu. Það er aftur greiðsla til fjármagnseiganda fyrir lánin og það í raun og veru punkturinn ég tók með mér hérna nýjasta samhengisblaðið þar sem viðtal við Klöru Mattei sem var hérna í fyrir haust og náttúrulega ekki boðið til landsins á vegum háskólana, heldur það verkalýðsfélag sem fær hana til landsins og hún hefur gefið út bók fyrir 2 árum og koma núna prófessor í Bandaríkjunum, frá Ítalíu uppálega niðurskurðarhyggjuna eða austerityð og það mjög mikilvægt að það snýr ekki bara að niðurskurði í ríkisútgjöldum. Austerityð eða sveltistefnan sem önnur tíðing á því þríþætt og þetta hérna sko, eitt aðhaldið í útgjöldunum eða hafa taumhald á að flæði ekki mikið út en síðan það peningaleg niðurskurðar
hyggja líka, þar að segja að það hávaxta stefna sem snýra því að færa fjármagnseigendunum góðan arð eða ávöxtun á sína eign og síðan það vinnumarkaðs aðhaldið líka, þar að segja að veikja styrk verkalýðsfélaga, sjá til þess að vinnuaflið sé svona eins og hvert annað hráefni sem hægt að fá sem ódýrast og sé til nóg af því á lager, þar að segja að halda uppi ákveðnu atvinnuleysi. Það nú alveg mjög merkilegt í umræðinu hérna núna fyrir þessa kosninga til dæmis að atvinnuleysi fór úr 2,5% í 5% mánaðamótin október-nóvember sem það tvöfaldaðist atvinnuleysi í landinu og þetta kemur ekki í fréttum á RÚV eða inn í umræðunum kosningar. Maður bara hefur aldrei heyrt, ég hef ekki heyrt það. Og þetta væri svona forsíðu fyrirsögn í evrópskum löndum, skilur við. Nú erum við heldur betur komin í hérna efnahagslegar þrengingar og meira segja hagvöxturinn komin niður í 0, sko. Og þetta eru bara svona jákvæðar fréttir hér að því að þetta hjálpar okkur við að ná niður verðbólgunni en ég myndi nú hafa ef ég væri að ráðleggja einhverjum hérna frambjóðendum sem eru tilvonandi efnahags- eða fjármálaráðherrar eða ríkisstjórn sem á að stýra efnahagsmálum á næsta ári að þetta lítur nú bara svolítið dögt út og hérna það þarf að takast á við það og ef maður hugsar þetta ekki svolítið úrelt fyrir ekki? Þú nefndir þetta þríþætt raunverulega og hvað heitir þetta, hvað kallaðist hún? Austerity, sveltistefna eða niðurskurðarhyggja. Niðurskurðarhyggjan, já. Og hún ekki eiginlega bara svolítið algeng og hún ekki búin að vera rekin hérna þá í svolítið mörg ár á þessu þríþætta hátt? Jú, það hefur náttúrulega verið að reyna að ef maður á að greina þessi síðustu 7 ár þessara ríkisstjórnar sem að fara frá að þá var náttúrulega vinstri hlutin í henni að reyna að vinna gegn raunverulegum niðurskurði og það var hérna bætt í og ef maður hlustar á kappræðarnar í gærkvöldu heimildinni eða aðrar að þá eru þau sem kom úr stjórnarflokkunum að svona reyna að koma því á framfæri sem þau hafi þó gerst og aukið, það verið að byggja nýjan spítala og það er aukið í útgjöld til heilbrigðismálana mjög mikið en það í launakostnað líka, þess að byggja nýjan spítala og launakostnað og ef þú leiðréttir það fyrir bara verðbólgu eða kjarabótum sem eru ekkert rosalega miklar umfram verðhækkanir þá er ekki mikið búið að vera að bæta í kerfið en þetta og svo kemur þannig aftur talnaleikurinn að stundum eru svona tölur mældar sem sko hlutfall af landsframleiðslunni af stærðinni. Þú getur aukið mjög mikið en í krónum ef þú horfir á þær bæði þá verðhækkana hlutin sem gerir það minna en síðan líka ef að þú ert að stækka efnahagslíf landsins mjög mikið þá þarftu að skoða sko fyrir hlutfallið af heildinni sem fer í heilbrigðismálinu og það vissulega búið að aukast alveg rétt og fer að hluta til í að byggja upp spítalann en þá vantar þriðja talnaliðin og þetta þú veist, þetta hljómar kannski flókin en þetta í raun og veru ekki flókin starffræði af því að af hverju búið að vera svona mikil hagvöxtur og öllum finnst hann góður og það auðvelt að stýra ríkinu og ríkissjóði þegar þú ert með hagvöxt það bara flæðir meir inn En ef þú tekur þessar tölur og þennan vöxt niður á haus, sem sagt íbúafjölna, því hann búinn að vera að vaxa svo gífurlega mikið líka, að þá eru við, leyfi ég mér að segja svona aftan og servéttu rétt fyrir kosningar út, í raun og veru ekki búinn að vera að bæta mikið í neitt af neinu leyti, sko, mjög litlu leyti. Þar að segja við höfum rétt svo náð með þessum auknu útgjöldum í hinn og þessa liði að vera að halda í við mannfjöldavöxtin og halda í við verðhækkanir. Og þess vegna sjáum við líka, bara eins og úttektin sem byrjaði heimildin í síðasta föstudag og í podcastinu á Vettvangi sem kemur þáttur númer 2 núna á föstudaginu, ég get ekki beðið eftir að því þá Jóhannes K.R. Kristjánsson búinn að vera í 3 mánuði inn á bráðamóttökunni og fylgjast með ástandinu þar fyrir innan veggina
að þar fólk búið að vera að hlaupa hraðar og tróða inn fólki inn í skápa og ganga og verið að tilkynna fólki jafnvel lífshættulega sjúkdóma í gangi, hotni, gamalt fólk sem liggur þarna upp í 3-4 sólarhringa undir flúrusendljósum, þetta eru aðfarir eins og voru notaðar í fangelsinu, Guðmundar og Geirfinnsmálinu til að gera fólk hálf klikkað í ómannúðlegum fangelsisaðstæðum og þannig liggur gamalt fólk sem kannski bara sörnar, hrakar af því það fær ekki sinn eðlilega góða svefn, af því það ekki búið að byggja hjúkrunarheimili til þess að taka við fólkinu sem þarf að fara út, til þess að flæðið úr þessari fyrstu verksmiðju spítalans bara á brúninni að falla í eitthvað mjög slæmt ástand og þetta svona birtingarmynd held ég á að það hefur ekki tekist að byggja upp að því að auðvitað þessi bráðamóttaka nýttist okkur þegar við vorum 200.000 eða þegar við vorum unglingar 250.000 og við erum að verða 400.000 og það ekki eins og við séum búin að byggja aðra bráðamóttaka einhvers annars staðar, það bara tróði meira á hraða, það kemur þannig inn manneskja á 7 mínútna fresti, allan sólarhringinn, alla dag ársins og það ég veit ekki hvað búið að vera margar kosningar sem búið að vera að tala þennan fráflæðivanda hjúkrunarheimili að tala svona, það smá fráflæðisvandi og svo úr kappræðanum í gær þá kom þetta upp að þá var þetta eins og að hægri vængurinn hefði viljað láta byggja þessi hjúkrunarheimili af einkaaðilum því það hefði nú verið betra heldur en og það mætti ekki vera ríkið sem að væri að setja steinstöp í að byggja hjúkrunarheimili og vegna þá þessa hvort sem það á þessum 7 árum og hefur náttúrulega verið miklu lengur því þetta alveg búið að liggja fyrir í áratugi að öldrun þjóðarinnar fjölgun eldra fólks fyrirliggjandi, þú veist það alveg bara út frá fæðingartölum að það mun eftir 60 ár, 70 ár vera og það eins og við getum ekki tekist á við þetta út af einhverju innra rifrildi við ríkisstjórnarborðum hvort að það eigi að vera einkaaðili sem fá að byggja hjúkrunarheimili eða ekki. Já. Og svo reyndar þegar það er búið að hleypa því að þá byrjar rifrildum, einkaaðilinn sem fekk að byggja það er svo dýrt að reka það, hann þarf að fá meiri pening úr ríkissjóði til að borga fólkinu sem á að vinna þar. En þetta eins og þetta eins og tilraun, efnahagsleg tilraun sem búin að vera í gangi, ég veit ekki hvað mörg ár þá. En mann finnst eins og það sé bara svona mörgum ljóst að hún hafi misheppnast. Þetta sé, ef einhverjir væri komin til þess að gera bara skýrslu núna, eins og var að gera eftir hrun, þá hefur þetta misheppnast, en það sem hefur ekki misheppnast, það eins og flokkarnir hafa ekki náð að endurnýja hugmyndafræði sína, allavega fæstir, en það hefur áróðursbyrsturum flokkana hefur algjörlega heppnast að uppfæra eða uppdeita eitthvað svona slangur og líng finnst mér, af því það fer inn í þetta ruggling að nota tölur, nota upplýsingar og gefa okkur svona þá fölsku vísbendingu að þetta sé allt í góðum höndum og það séu sérfræðingar og Vilhjálmur Árnason, þú birtir í vísbendingu grein eftir Vilhjálmur Árnason heimsbygging kennar okkar gamla þetta sem sagt, það ekki þegar að vera að nota einhvers konar sérfræðiþekkingu á pínulegt á fölskum forsendum eða hvað? Já, hann náttúrulega þar að fjallum, þetta mjög góð grein, vönduð og hún er þykk, marglaga, þar að hann að fjalla siðfræðina sem sérfræðinga í siðfræði og siðareglu, hvernig að það sé ekki hægt að kalla til siðfræði sérfræðing sem segir hvað er rétt eða ránt eða hvað þú að gera ef þú ert í ríkisstjórn eða í stjórnunarstöðu og vísar í gamla grein eftir Mike sem birtist í vísbendingu líka 87 en hann síðan að fara líka yfir hrunið og siðfræðiskísluna eða viðaukan við rannsóknarskíslu Alþingis siðfræðið í stjórnmálunum sem er mjög viðeigandi að eins út frá þessu stóra svæði sem ég er að tala
þessa umbyltingatíma sem við erum ennþá að lifa eftir hreytunar og ekki bara eftir hreytunar á hruninu. Það er líka að koma út ævisögur og ég var að ritrýna Geir Haarde, þannig að þetta hangir allt svolítið svona saman. En í grunninn og botninn tengist það að það er ekki búið að endurskoða hugmyndafræðin sem liggur til grundvallar og jafnvel þó að repúblikanaflokkurinn út í Bandaríkjunum með Trump sé búin að sjá í gegnum það og staðfesta og viðurkenna að það er nú ekki byggjandi á því kerfi sem að hrundi þar en svona lifði áfram vegna þess að Seðlabankarnir pumpuðu út peningum eftir hrun og það fór til eigna mikils fólks og það skapaði hinn populíska vanda þeirra sem lendi í þrengingum og þannig er Trump kosinn sem er bara alveg eins og í fyrri tímabilinu sögunar þegar svona áfall gerist, verðbólga kemur og einhver síðan populískur er kosinn og við lendum í vandanum. Þannig að það er svona þessna sem að ég held að En er ekki líka svolítið, þú talar talna og misbeitingu eða ekki misbeitingu allan þegar að svona upplýsingar eru teknar úr samhengi. Eins og það verið að tala að við fáum alltaf yfir okkur einmitt þetta sé hagvöxtur og þessi flæði fjármagni inn og í gegnum ferðamennskuna til dæmis og í gegnum sjávarútveginn og svoleiðis tölur en einhvern veginn eins og fylgir ekki alveg sögunni að til dæmis í sjávarútveginum þá sé það náttúrulega bara nokkra fjölskyldur í Íslandi sem að fái það og það gangi í arf og til dæmis í ferðamennskunni virðist að vera þannig að það séu mest bara erlend stórfyrirtæki og innlend stórfyrirtæki sem að fái þennan arð og bankan í þessu flæði öllu þá eru náttúrulega fréttir bara alveg skamlaust þessar arðgreiðslur bankana og einhvern veginn en hvar við höfum ekki alveg bara tólin í höndun til að spyrja og hvað svo og er það eigum við í alvörun að trúa því að þetta sé jákvætt? Já, nákvæmlega það er ég meina bara þegar þetta hræðilega slys verður upp á jökli það sem er verið að þá kemur ljósa jöklaskoðunar, hellaskoðunarferðir er að velta einhverjum 7 eða 11 milljörðum ári, einhver 400.000 manns af þessum 2,5 milljón ferðamanna sem kom hingað fara í svona og þetta er einhvern veginn bara maður misti af þessu, ég reyndar hafi tekið eftir þess, ég fór upp á Sólheimajökul fyrir nokkru árum þegar ég keyrði framhjá og það var bara svona þrep og það voru raðir af fólki, þá hafði ég svona séð maður var einn þannig í æsku þegar maður labbaði upp kannski með einhverjum 2-3 og þannig komin einhver nýriðinaður og svo verður eitthvað svona hræðilegur atburður og þá séum að þetta er milljarðaiðinaður sem að og það er svo einhver lítil stjórn í Vatnajökulsþjóðgarði sem er að reyna að gera eitthvað en þú veist, þetta er bara svona eins og það hefði verið eitthvað hafnarvörðurinn Raufarhöfn að reyna að setja á einhverja stýringu á aflamarki togarana sem væri allt í hennu komnir þú veist og hann að vinna í einhverju vikt þetta er algjörlega bjöguð atvinnustefna sem er ekki til og hún hefur byggst á þessu laissez-faire hugmyndafræði sem að láta markaðin bara það já og sleppa öllu lausu og setja svo kannski smá reglur ef að þarf af því að það þurfi þetta frelsi og ég meina lönd eru ekki að gera þetta ég meina það sem að Trump og Biden hafa verið að gera er iðnaðarstefna í Bandaríkjunum sem snýr að því að ríki styrkja uppbyggingu á örgjörfum eða á rafmagnsbílum og hinn og þessu þú veist það er beinlínis búið að vera í áratug núna endur uppvakning iðnaðarstefnunar eða atvinnustefnu sem hefur bara verið bannorð hér á landi því að hér trúum við ennþá á að laissez-faire í framhaldi af Laffer-kurfunni og láta bara fjárfestanum þetta og svo náttúrulega eins og Sjálfstæðisflokkurinn er að tala um þessa nýsköpunarstyrki og komið til mín í spjall svona forstöðu fólk menningarstofnana, helstu menningarstofnana sem hafa lögbundið hlutverk á Íslandi og gætur umverulega sinnt miklu svona meira ríkulegra samfélagslegu hlutverki en þar kemur sveltistefnan bitnar mjög á þessum stofnunum sem þurfa líka að gera greið fyrir auðvitað hverju krónu og allt í lagi með það og svoleiðis en voru að nefna til dæmis að svona þessi stóru nýsköpunarstyrkir færi með til
Samherja og annar einhverju stórfyrirtæki sem þyrftu kannski ekki eins mikið að gera grein fyrir og maður sæi ekki eins, þú veist, þannig að það er líka bara að þessi trú á að stærstu og frekustu að þeir muni einhvern veginn láta okkur fá og auðvitað hafa Samherjar kostað einhverja fótboltavelliga treyjur og alls konar sko, sem líka ruglar myndina. En við ekki Íslendingar þá, sko, í hvaða, ef við erum sko verri en Trump, eða sem þetta þá eru okkar stjórnvöld eiginlega meiri Trumpistar en Trump og við erum svona í mestri frjálshyggju trú, veistu með eitthvað land í heiminum sem er? Nei, sko þetta við erum, sko ég hef stundum notað þetta velferðaríki kapitalsins, að því við erum með verðtryggingunni ofanálag, sko, og svo tryggjum við, sko, ávöxtunina stöðugt og eru með þessa ofurmiklu trú á markaðslausninar í raun og veru alveg sama þó þær hafi sýnt fram á húsnæðismarkaðnum, þær hafi ekki skaffað nú á húsnæði, á hjúkrunarheimilamarkaðnum að þær eru ekki búin að byggja upp, þú veist en síðan sko út frá hinu sem varst að tala sko meiri sé að menningarstofnunum sko niðurskurðarhyggjan birtist í að það er sko skert klukkutíma helgar sundlaugaropnun þannig að það sem ég fer nú stundum í sundakvöldinu og fullt á unglingum hana þannig að þau eru rekin upp úr 9 í staðin fyrir 10 menn ég hefði lagt til býta okkur hafi ekki opið til 11 en í staðin svo opnar einhver veipsjoppa, einhverja setustofu eða snus hérna söluaðili opnar einhver hérna þangað sem unglingarnir geta þá bara farið beint og borgað í aðgangi með því að kaupa sér nikotínpúða og við erum búin að gera það að nikotínfíklum og taugakerfi þeirra sem er að þroskast þú veist, að því þetta er markaðslausn. En ég veit þetta er svo óheðalegt að segja ef þú ert að gagnrýna þetta þá segir hægri flokkarnir við ætlum ekki að fara að skipta okkur á því hvað unga fólki gerir. Nei. Það má bara alveg fá sér nikótínpúða, við ætlum ekki að fara að stjórnast og í því en raunverulega eru þeir búnir að stjórna þessu öllu. Það eru þeir sem, þannig að þeir þykjast ekki vera með stjórnvaldsaðgerðir en þessi markaðshyggja er náttúrulega stjórnvaldsaðgerð ofboðslegst, er það ekki? Jú, og ég man meira sem bara talandi sko þingið, að því það var nú hinn punkturinn úr þannig þegar ég var með greinina frá Villa, sko, að ég man þegar að það átti að reyna að setja lög á þinginum að banna að selja þetta í barnalituðum umbúðum fremst í búðinni, að þá þurftu innflytjendurnir að fá aðlögunartíma og ég bara sá tölurnar fóru 6 tonnum upp í 600 tonn af þessu eitri á einhverjum örfáum árum, en svo ef það átti að hemja aðeins hvernig þeir mættu selja þetta og að þá þurftu þeir að fá sko 3 ára svona milda aðlögun að því harða regluverki sko, svo að tekjunar þeirra myndu nú ekki falla of hratt eða þeir getur þá brugðist við og opna þessar setustofur fyrir 16 eða 18 ára unglinga til að prófa. En þessi tvískinnungsháttur held ég að svona flestir bara, ekki bara alveg lægstu stéttirnir á Íslandi heldur líka millistéttin hefur búin að sjá hver mjög mikill munur á hvað hörð eftirfylgni eftir skattheimtu. En á meðan að eftirlit með skatta undanskotum þeirra sem að mest hefur náttúrulega er bannorð. Það má ekki sem sagt hafa eftirlit með því, en það er virðist vera gott eftirlit með þeim sem að hafa minni tekjur. Er þetta ekki svolítið? Jú, þetta er í raun og veru einn ángin af þessari austeritynu eða niðurskurðar eða aðhaldshyggjunni með að passa á svona stöðum til að halda hérna niðri og sko það er í raun og veru sko það er eiginlega punkturinn eins og áðan með að reyna að halda fólki sem vinnuafli sem sko auðlind til að nýta og það er sama eins og með hálendi sem við vorum að tala um áðan að þú veist af hverju er enginn að tala um sko hálendis þjóðgarðsfrumvarpi komst ekki í gegn og af hverju heldur fólk að það sé ég meina það var einhver ágreiningur í ríkisstjórn eitt vinstri flokkurinn vildi það en hinn er augljóslega ekki og til hvers haldið að það sé augljóslega til að byggja upp
hótel á hálendinu, vindmyllur og eitthvað til að enga aðilanir fái aðgang til að græða uppi á hálendinu okkar til að efla þennan hagvöxt sem fleiri túristum og að það megi ekki setja svona hömlur frá ríkisins hálfu á það hvað eigi og megi. Meðan að samhliða erum við kannski að skemma dýrmætustu, verðmætustu auðlindin okkar. Þetta eins og að það væri upp í Árnastofnunina þegar var að opna sýninguna, að það væri frá hægrisins hálfu, það má nú ekki vera að setja gler yfir handritin og svona grindverk í kringum þau, að því fólk verður að hafa frelsi til að fletta í handritunum, þó að þau kannski þá rífi aðeins þannig eina síðu úr Eddubók. Þetta er algjörlega stórfurðuleg hugmyndafræði hvernig atvinnuuppbygging fer fram í síðan þjóðfélögum og hvernig efnahagsuppbygging skilar sér í samfélagsuppbyggingu. Það er eins og við höfum bara ekki einu sinni vilja ræða það að ferðamann innan sem fær okkur mikinn hagvöxt og erlendar tekjur að við viljum einhvern veginn ná að gera hann án þess að þurfa að byggja húsnæði eða skóla eða íslensku nám fyrir erlenda fyrir allt fólkið. Þannig að þú veist, þetta er En hvað heitir þá þetta ef þetta svona sem að við segjum svolítið gildislega að þetta sé úrelt þessi aðhaldsstefna hvað heitir þá valkosturinn? Er einhver valkostur komin fram það er nú fer ég aftur út til Bandaríkjanna og bara út frá greinum sem ég hef verið að lesa það er hugtak sem ég hef verið að reyna að þýða sem svolítið erfitt, sem svolítið notað núna, það er svona statecraft, það er að segja það að nýta afl uppbyggingar, það er eiginlega meira en ríkisins, þetta er svona almennings. Já, og það er þannig, þú veist, ég meina Trump notar Make America Great Again og hann dælir penningum úr ríkissjóði til að styðja við, og Biden hélt í áfram að styðja við uppbyggingu á verksmiðjum fyrir örgjörfa sem voru allir gerðir í Tævan, þú veist, til að fá heim aftur verksmiðjum sem fóru á tímum frídmannismans, nýfrjálshyggjunnar og alþjóðavæðingarnar, og þannig og svo vill hann byggja upp rafbíla og setja tolla á aðra. Og þetta, við sjáum þetta líka í Evrópu. Það var að byggja risa batteríverksmiðju í Norður Svíþjóð fyrir rafmagnsbíla. Svo reyndar hún kannski að fara á hausinn núna, af því að það var og svo náttúrulega kemur flækingin af stríðshelvítinu líka, því þar fara menn, þá sérðu í raun og veru þennan kraft sem kemur úr ríkinu. Þegar það kemur ógnað utan með innrás, að þá er nú heldur betur hægt að setja nóg í að byggja hér upp öflug verksmiðju komplexa eða þekkingariðina til að búa til dróna sem að geta skotið í hausinn á fólki. Það er alveg það er ekkert verið að spara, það er ekkert aðhaldsstefna þar. Það er algjörlega öfugt við það. Þannig að það sýnir, alveg eins og COVID sýndi okkur, hvernig þegar áreinir, þá var það nú aðeins í skárið, þó hún sé bölvanleg, og sem sagt veirunar, og þá var hægt, og þar aftur eins mikið, og mér er nú illa við Trump, að þá verður samt að ef maður er að meta verkin og gerðirnar, ég meina það var, og þetta var ekkert hann, það var náttúrulega allt apparat ríkisstjórnarinnar og stofnana strúktúr Bandaríkjanna sem greip þar inn í og gerði það að verkum að það var dælt penningum úr ríkissjóði í að þróa lyf sem tókst að gera miklu hraðar en áður og dreifa. Þú veist, þannig að það er svona dæmum hvað er hægt að byggja upp, alveg eins og bara Kennedy með tungferðinar eða þegar háskólakerfi í Bandaríkjunum í raun og veru byggt upp eftir. En það er svona raunverulega skapandi sósíalismi með skapandi markaðshyggju einhvern veginn, eða það er eitthvað svona tilraun hjá Trump, hlut af því, en svo er hann væntanlega í mótsögn. Ef við klárum aðeins, Biden tók við fyrst og þá heldur hann áfram og fer í, þú veist, verðbólgubaráttu sem er í raun og veru umhverfis baráttan hans og það kerfi var hann til að vera Trump-proof, þar að segja, það var aftur kerfinu, ekki bara Biden sjálfum, þannig að þar eru
fyrirtækin að fá svo mikinn styrk til grænvæðingar úr ríkissjóði að það öruggt að það verður ekki snúið af þeirri braut að því að þá munum bara fyrirtæki eigandunni kvarta við Trump sko. En það sem að Trump 2 kemur með núna að það er í raun og veru bara tæknigaurarnir, milljarðamæringarnir sem eiga að fara í að gera niðurskurðinn og maður sér þessu nú hampað ef maður gluggar í Morgunblaðið, þetta þykir nú heldur betur flott, Elon Musk og hinn vinnur hans þannig sem eru með niðurskurðarráðuneytið og ef maður skoða tölunar þá þýðir þetta að það eiga sko segja upp 20% af opinbera starfsmanna sem mun ekkert vera hægt og trá þessu sem að notað orðið í Atlantikgreinum djúpríkið þar sé að ríkiskerfið stendur gegn því en þarna er samt sko það sem við sjáum breytingar vera að byrja áframhaldandi breytingaþróunina áfram inn í næsta ár sem við vitum bara alls ekki hvernig mun þróast og leiðast af því að sko við vitum þó á sögunni að tollauppbyggingin mun valda verðbólgu heima fyrir að því það verður dýrara og mun valda sko minni velsæld í heildina þegar hver og einn fer að loka sig af að því við við björguðum okkur frá því að fara í heimskreppu eftir 2008. Við gerðum ekki sömu mistöku eftir 1929. Þannig að, þú veist, en hins vegar kerfisþróunin, hún er bara, nú erum við eiginlega komin yfir í annan þátt, þú veist, hún er náttúrulega veldi Kína, Rússlandsstríðið, Indland, þú veist, það er samhengi heimskerfisins sem er í gífurlegri þróun, en til að tengja aftur hinga heimi upp af þáttanins að það er svo skringilegt að fylgjast með umræðinu hér fyrir kosninga, það sem er í raun og veru ekkert. Meiri segja sko Evrópumálin sem ættu nú að geta verið umræðupunktur í þessum kosningum alveg eins og Finnar og Svíar þurftu það ekki einu sem gegnum kosningar, þeir bara tóku umræðan NATO og afgreitu hana á 1,5 ári sko, og gengu í NATO sko, að því það komið þessi ytri ógn og aðstæður sem kölluðu á það en við hér einhvern veginn erum að verða aftur þessi eyja út í hafi í sko ógnveikjandi heimi með gífurlegum tækni breytingum og við sjáum bara eitthvað kínverskt skip í Eystrasaltinu og það verður að klippa víra, þú veist, við erum vitum ekkert hvað Trump dettur í huga að gera með varnarsamningin við Ísland, þú veist, við sjáum NATO og þróun á Sameinuðu þjóðunum bara hvernig fer með bæði í Gaza og Úkraínu, þú veist, þannig við erum bara að tala hérna eins og þetta sé nú bara einhverjar eins og hverjar aðra kosningar og ef maður horfir á silfrið eins og á mánudaginn þá er bara að vera að tala um hvað þessi skemmtileg kosninga bara á það og öllum finnst bara hérna frábært að fyrrum forsætisráðherra þjóðarinnar sé í einhverjum svona eineltisleikin í einhverjum menntaskóla eins og hann sé einhver leikskóla þú veist og bara þetta er bara flott Instagram-efni og bara allir rosa hressir í silfrinu að tala um hvað þessi skemmtileg kosninga bara á það en ég er ekki alveg að sjá hvernig menn ætla að stýra efnahag í þessu landi út úr þeirri erfiðu stöðu sem við erum í og sem við erum búin að vera að komast í hægfara svona lestarslys uppbyggingu að mér finnst að því að margt af þessu hef ég gagnrýnt í greinaskrifum í vísbendingu síðastliðin 2-3 ár að stefni í að því að umræðan einhvern veginn það má ekki vera að tala niður eða það má ekki vera að gagnrýna mikið og þá hérna þetta og jú vissulega við höfum reddast í gegnum ýmislegt við redduðumst voðalega vel í gegnum fjármálahrunið útlendingar borguðu megnaði við redduðumst líka voðalega vel í gegnum COVID það sprakk ekki Landspítalinn þó við höfum ekki verið búin að byggja þennan nýja sem átti að byggja held ég fyrst 2006 og við erum búin að vera eiga að byggja við erum alltaf áratugi að gera eitthvað svona sem önnur lönd bara gera því það verður að gera það. Meira sér Ölfusábrú, hún getur hrunið bara áður en við erum búin að byggja nýja. En er það ekki samt þannig við reddum þar að segja, það er nú einhver svona hagstjórn þá, niðurskurðar en líka einhver
já, ég ætla að taka aftur eitthvað hjá Trump sé einhver skapandi sósíalismi, ég meinti það nú ekki, en ég meinti nú að það sé, að það væri þó einhver, sem sagt, einhver svona byggðastefna, einhver hugsun að vera ekki bara í niðurskurðinum, sko, sem hann kannski selur sig með, en síðan kemur auðvitað, síðan hitt á daginn, en ég hugsa þetta þessi niðurskurður, þegar það er ekki bara niðurskurður í COVID og en fá við ekki bara í hausinn núna? Er það ekki svolítið, erum við ekki bara byrjuð að fá það í hausinn? Það var ekki, að því að það var ekki einhvern veginn undantekningi sem sannaði regluna, en ekki raunverulega ný hugmyndafræði eða ný stjórn. Jú, að því við rettuðumst að þá í raun og veru bara var mörgu frestað, þú veist, sama eins og hérna Ölfusárbrún aftur, ég meina, hún er ekki enda á hruninu og þá höldum við að við getum hérna ein fjárlög enn eða eina vegaáætlun enn beðið með það því við þurfum að nota penningina og svo er hún allt í 120 ára og svo er hún allt í bara hérna sko sem bara svona symbolík en nákvæmlega þetta atriði er eiginlega til að snerta sko síðasta stóra punktinn sem við höfum ekki sem ætti að vera stóra málið í kosningabaráttunni líka náttúrulega loftslagsmálið. Já. Sko, sem að þessi stríðshelviti truflaði raun og veru allan heim en sko þar er þó allavega alveg skýrt í hinni alþjóðlegu umræðu ef við gerum ekki núna það sem verður að gera, draga úr losun, byggja upp þú veist, allt sem allir vita í raun og veru nema einhverjir, nokkrir flokkar þannig trú ekki á loftslagsbreytingarnar ennþá en sem sagt ef að það er bara vonað að það myndi reddast eða beðið aðeins lengur að því að við þurfum að nota penningin svo margt annað, þá verður það miklu dýrara, sko bara á þarnæsta ári. Veist, þannig að aftur þarna kallar það á algjörlega endur uppstokkun á sko hugmyndafræðinni og það kallar á þennan statecraft, þar sé að ríkið þarf að sko stíga inn af afli hvernig á að gera hlutina og ég meina, og svo erum við með þetta mín í eldgost þannig ofan á allt og það flæða einhverju miljardar að byggja varnargarða. Af hverju hérna að ég fekk nú þennan bolla, þú veist, af hverju er það eðlilegt og engin umræð það á hvaða tímapunkti, hvaða eiga margir miljardar að fara úr ríkissjóði til að verja orkuveri í einkaeign og baðstað í einkaeign áður en að það á að fara að tala af einhverju alvöru að viti hvenar, sko, ég er ekki að tala endilega að þurfa að þjóðvæða það, en sko þessi orkuveita var náttúrulega einkavædd. Og hún er varin að því að notendurinn þurfa að fá það en hvað sko á eiga flæða miljardar úr ríkissjóði til að verja þá eign til að þeir geti síðan tekið arðinn sinn út í miljörðum að því að selja heita vatn úr í eðlilegu umhverfi og eðlilegu landi væri umræð og debatt þetta. Og það var alltaf loftslagsmálin, bæði þetta kemur inn á orkumálin, sko, sem er alltaf bara þessi skortshugsun og við þurfum að virkja meira, sem er bara í fyrsta lagi búið þannig að það er ekki svo, sko, en í öðru lagi ef maður geti þá treyst til dæmis að þessi arðurinn af þessum virkjunum færi ekki bara í vasa einkaaðila, sem þannig er, þannig eru áform stjórnvalda og líka auðvitað í loftslagsmálunum að þá eru Íslendingar ekki, sko, þeir eru á móti því að lögfesta markmið og þeir eru á móti því að skattleggja stórfyrirtæki til þess að búa til einhvers konar ramma og eftirlit með, og þetta er bara eitthvað svo, mann finnst þetta svo mikil afneitun og raunverulega blekking að ef þú ætlar ekki að skattleggja, þannig að bara mér tekur það þurfi bara að vera alveg hreinu hvað á að skattleggja þetta sé ekki spurningum minni skatt eða meiri, heldur bara hvað. Og sko og þarna sko við þurfum eiginlega að komast nokkur skref til að síðan komast þangað af því að það er sko, ég meina, það sem við sjáum svo við fyrir aðeins aftur í Trump aftur, ég meina, hann er komið með þess að gaura hann inn sem eru á móti ríkinu og eru að fara að skera niður, en þeir fá í stuðningur ríkinu í sín fyrirtæki, þetta SpaceX og allt mögulegt, sko, í gegnum COVID og líka eftir það í tækniþróun, sko, milljarða bandaríkjadala og sko meira heldur en til dæmis National Public Radio, hérna ríkisútvarpi í Bandaríkjum, þú veist, og þeir eru raun og veru bara búin að
taka yfir völdin sko. Og þetta eiginlega, þú veist, eigum við þá ekki bara að gera forstjóra HS Orku að umhverfisráðherra, þú veist, forstjóran í Samherja að sjávarútvegsráðherra, forstjóran í Hval að, þú veist, ég meina, það er einhvern veginn hreinlegra heldur en það sé verið að setja einhverja ígildingsleppi þarna sem passu upp á að þeir muni fá aðgang upp á hálendi til að byggja einhverjum vindmöllur sem síðan ríkið þarf að hreinsa upp allt plastið sem hreinur úr þeim og þær hérna og svo fara þær í að selja orku í einhver gagnaver sem grafið til Bitcoin sem mun sko aftur svo ég vísi í Bloomberg ríkur upp út af Trump en sko ógnin að verða næsta fjármálakrísa mjög auðvitað og sko og ætlum við í alvörunni að láta bara nota ríkissjóðin í það og styrkja til dæmis þá þessi fyrirtæki sem verða fyrir tapi af því að eldgosi fór yfir baðlónið þeirra og eiga þau að fá bara úr ríkissjóði allan framtíðar hagnaðin sem þau hefðu fengið ef það ekki komið eldgos. Ég meina, hvers konar rugl samfélag erum við komin í ef að það er hugmyndin en við getum ekki byggt, þú veist 200 rúma hjúkrunarheimil á nokkrum stöðum eða hérna haft opið 2 klukktíma lengur í sundi því að við erum í svo miklum niðurskurði við þurfum að gæta útgjöldunum hérna. Ég kalla nú bara eftir einmitt fleiri hagfræðingum til þess að bara líka túlka þetta fyrir okkur hvað þýða þessi loforðið svo segir, hvað reikna út eins og við erum búin með tíman okkar en hérna ég allavega las mig í gegnum skattastefnum sósíalistaflokksins, mann leyfir sér að vera bara svona hlutdrægur hérna rétt fyrir kosningar að þar allavega er mjög spennandi finnst mér ný hugsun sem ekki einhver gömul sovjet hugsun að láta ríki bara gleypa almenning, heldur einmitt bara að nota skatta sem til að efla raunverulega vera skattleggja ekki lítil fyrirtæki, einstaklinga, örva einstaklinga til þess en að skattleggja þessa risa auðhringi, mér finnst bara einhvern veginn þetta orðið svona eins og einhver frasi bara vald auðhringjar en það er alltaf vald þeirra orðið stórfyrirtækjana og auðhringjana er það ekki rétt, það orðið rosalega mikið í bara stundum meira heldur en ríkisvaldsins. Jú, það er það sem við erum raun og veru að sjá aftur svo ég fari í Bandaríkin og nýju ríkisstjórnina þar á næsta ári sko, og ég er aftur að vísi bara fjallanir í Bloomberg og Atlantic og svona alþjóðlegum stórum miðlum. Þetta er það sem er í deiglunni þar úti núna og hvernig útkoma verður. Hér sko ég náttúrulega hérna er ekki í pólitíkin heldur í fjölmiðlunum þannig að þú færði mikið til að draga Nei, ég bara segja mér svo hissa að sé ekki samt fleiri flokkar sem eru með dálítið svona opinskáa og eitthvað plan í einhvern annan valkost. Já, algjörlega og síðan líka kalla ég eftir þá einhverjum kollegum mínum úr að ég var nú í akademíunni og þeir sem eru þá hagfræðingar eða fjármálafræðingar að þeir verða einhvern veginn að stíga inn í bara eins og við vorum með í COVID einhverja líðtölfræðinga eða smittsjúkdómalækna allt í einu komna inn í umræðuna því við erum í þannig ástandi núna en það er eins og að það sé bara enginn vill þar ógna hérna valdhöfum sitjandi valdhöfum eða tilvonandi valdhöfum og jafnvel lamestream miðlanir sem ég var að kalla núna og eftir mainstream-miðlanir hérna vilja heldur ekki styggja neitt heldur bara hafa skemmtilega umræðu og sko en þetta er náttúrulega punktur núna eftir 3 daga sem er sko það sem að stjórnmálin þurfa að standa reikningsskil gjörða sinna og menn það á náttúrulega að halda mönnum sko láta menn standa fyrir gjörðir sínar og þeir eiga að fá útkomu með við það en við verðum aðeins að vita hvað við erum að þá velja í staðin úr hverju að velja og hvað við erum að fá í staðin og þá kannski í svona stuttum kosningum snýsta einhverju leiti fólk og trausti og hverju maður treystir best til að leiða okkur áfram í gegnum það og draga saman einhvern hóp til þess en það verður held ég að vera sko á dýpri grunni en þetta sé alltaf koma og að því að vextir lækkuðu úr 9,25 í 9 og svo meira þessi alveg niður í 8,5 að þá séum við nú bara alveg að vinna bug og verðbólgun sem ennþá hérna 5%. Svo bankarnir bara atvinnuleysi 5%, hagvöxturinn 0, þetta væri bara hérna sko forsíðu efni eins og frá Þýskalandi núna bara virkilega alvarlegt ástand og þar með ætti náttúrulega ef að þetta á að
ef við ætlum ekki að fara aftur inn í tímabili eins og var hér áður fyrir þessi 7 ár sem voru, að það verði svo erfitt að kljást við máluna, það verði stöðugt að springa upp stjórnarsamstarfi, því það heldur ekki gott í svona ástandi, en ég bara svona kalla eftir að umræðinu sé, ég veit ekki komur að lyft upp á aðeins herra plan, en að sé kafað aðeins dýpra í raunverulega vanda, úrræði, ástæður, tölur, og því þetta er mjög svona ískygilegt ástand hér á landi í efnahagsmálunum og sko rosalega óstabilt ástand í heiminum út frá bæði byltingu kerfana, alþjóðakerfisins, alþjóðaviðskiptakerfisins, alþjóðafjármálakerfisins í viðbót við hervána og umhverfisvána. Þannig að sem ég segja, borgar sér þá ekki vera að skipta hugmyndafræði í miðri á, en raunverulega við erum eiginlega sokkin, sko, þannig að það er bara eiginlega verðum að skipta einhverju hugmyndafræði, en við erum búin með okkar tíma í dag, kæra þakkir fyrir að koma, þannig alltaf gaman að ræða við þig meiri sem fjármál, sko. Já, takk fyrir spjallið, það gaman. Ásgeir Brynjar Torfason, hagfræðingur og ritstjóri Vísbendingar og fastagestur hérna við rauðaborðið. Það verður nú að geta þess líka að það komu Indriði Þorláksson og fleiri hafa nú komið hérna, hafa komið hérna til að ræða skömmu fyrir kosningar, en það er rétt, það vantar svo, við virkilega þurfum á hérna meiri og upplýstari umræðu efnahagsmál. Þú nefndir Indriða því hann var með grein bæði í heimildinni og í vísbendingu skattamálin, en hann er nánast svona sá eini úr hagfræðingastétt sem talar skatta, Stefán Ólafsson, professor líka, en þetta það er nóg efni til að vinna úr, en pólitíkin þarf að taka einhvern veginn það til djúprar umræðu. Og hlustendum og áhorfendum þakka ég fyrir að fylgja okkur vonandi eftir í þessu spjalli og vonandi höfum við svona, opna vakið spurningar. Ég þakka Pétri Fjellsteð fyrir að senda okkur út til ykkar, út í heiminn, og bið ykkur að bara fara ekki langt, að við höldum áfram að ræða samfélag okkar hérna rétt eftir 4 mínútur. Takk fyrir. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og velkomin aftur hér að rauðaborðinu. Hjá mér er góður gestur, það er Þorsteinn Jóhannsson, sérfræðingur í loftslagsmálum hjá Umhverfisstofnun. Vertu velkomin. Já, sæl, takk fyrir. Kannski bara, svo við byrjum á byrjuninni, hvað ertu eiginlega að skoða þarna hjá Umhverfisstofnun? Sko, við erum á Umhverfisstofnun senda að reka loftgæðamæla alland eða víðurlandið og erum að safna gögnum loftgæði. Og það getur loftmengun frá umferð, frá stóriðju, frá eldgosum, frá jarðhitavirkjunum, og við streymum þessum gögnum öllum út á netið á vefsíðu sem heitir loftgæði.is. Og þannig að almenningur getur séð þar í svona nær rauntíma hvert er ástand loftgæða. Já. Og er alveg 100% alltaf að marka þessa mæla? Bara hérna... Já, langoftast. Þú veist, þeir náttúrulega geta bilað eins og bara bílimanns getur bilað, en almennt séð tökum við bara stöðuna á hverju morgni og förum með mælana og þeir eru heilt séð í lagi og eftir þessi gósbyrja á Reykjaneskaða höfum við sendt fjölga talsvert mælum á því svæði. Já. Við erum sem með mæla í hverjum þéttbýliskjarna á Suðurnesjum og svo er Veðurstofan líka mæla loftgæði þá við gósið á gósstöðunum. Þannig að það er heilmikið net bara beinlínis til komið út af þessum eldgosum, sko. Nú talar fólk mikið þetta mengun af gósinu, þá bæði gósmóðuna og svo eru þetta gasmengunin sem er annars konar. Getur þú kannski útskýrt munin á þessu tvennu og hvaða áhrif þetta hefur á okkur? Já, sko, oftast með tala gasmengun, það er þá brennisteinsdíoxíð gas og það kemur upp með kvikunni. Og það er gastegund sem sjálfsögð ósýnileg í lágum styrk en sýnileg sem einhver svona grámóða eða blámóða ef mikil styrkur. Og það er sem efni sem kemur beint upp með gósinu. Svo þessi gósmóða, það er svona eiginlega það sem ætti kalla gamall gósmökkur. Gósmökkurinn frá gósinu, hann er kannski að fara út á haf
lendir í einhverju lægð og kemur tilbaka eftir kannski 3-4 daga og þá mökkurinn búin að fara í gegnum ákveðin efnahvarf við andrúmsloftið. Þannig að SO2 gasi það búið að hvarfast yfir í SO4 sem ekki lengur gastegund, heldur agnir. Þetta eru svona fínar brennisteinsagnir og eru til þess að gera ertandi og af því þetta eru agnir ekki gas þá draga þær meira á skyggni. Þess vegna sjáu það í raun betur. Já. Og það líka svona verri mengun því leita hvert mikrogram af því meira ertandi fyrir lungun heldur en SO2 gasið. Já, því það þá bara það meiri massi í rauninni. Já, það bara öðruvísi efni, það svona, það efnafræðilega virkar efni. Þetta raun sko endapunkturinn þessi hvarfi bara sko brennisteinssýra, þannig að þetta eru svona örfínir brennisteinssýru dropar og þetta orð móða raun sko komið síðan í móðuharðindunum sko. Og þá var þetta þannig að það mikið að það sást ekki milli bæja kannski næstu dagana sko. Og svo þetta öskufall sem eitthvað allt annað. Já, í þessum gósum að Reykjanesi eiginlega ekkert öskufall. Aftur á móti í gósum eins og Eyjafjallajökli mjög mikið öskufall. Og gæti verið sko mælt í 20 cm á næstu gósinu og það hafði verulega áhrif á til dæmis flugumferð. Af því að það sem flugvélarhreyflar eru viðkvæmir fyrir það eru þessar agnir, öskuagnir. En gasmengun truflar ekki flugvélarnar, þannig að það engin truflun orðið á flugi í þessum gósum, bara sem betur fyrir. En hvað, þetta sem að maður hefur nú tekið eftir svona á bílþakinu, svona allavega síðustu vikuna, sem svona, þetta svona einhvers konar drulla, eða svona rík eða eitthvað, hvað það eiginlega? Sko, á höfuðborgarsvæðinu það vantilega bara gatnarík. Þetta bara stórum hluta kannski bara slitið malbygg eftir nagladekkin þá. Þannig að þetta ekki tengt gósinu. Tengist ekki gósinu. Nei. Og þetta sjáum við í raun á hverjum vetri. Það bíl á nöglum, hann slítur kannski malbygginu, segir kannski 20 til 40 sinni hraðar heldur en bíl á nagla. Og samanlagt þetta í raun sko 1000 tonna malbyggi sem að slitna og fínastu hlutin að þessu sliti að fara upp í lofti og við getum andaði að okkur. Já, og þetta eitthvað sem við getum komið í veg fyrir sjálf. Já, sko. Höfuðborgarsvæðinu allavega. Já, nagladekkin eru sko stór áhrifavaldur. Þau ekki eini faktorn til að slíta malbygginu. Til dæmis bara veðri sunnanlands, suðvestanlands til þess að gera óhagstætt fyrir malbygg. Það alltaf að skipta úr frost yfir í þíðu, breytist hittastu í oft. Það tala frostþíðusveiflur. Það allmest miklu oftari hér heldur en á Akureyri. Það miklu frekar meiri frostakaflar. Þannig að nagladekk pluss frostþíðuálag malbyggið, það slítur malbygginu og skapar þessa sviðrismengun sem þá fylgir yfirlt bara svona álagstími umferðinni. Hún mest á mótnana og í hádeginu og seinnipartinn. Og svo svifrykið eitt. Já. Og svo þetta útblásturinn annað. Já. Þannig að og núna erum við á höfuðborgarsvæðinu og þá erum við að tala gósmóðu og svifryk og útblástur og allt þetta saman í einum graut þegar það nú reyndar rigning í dag en það er búið að vera mikil stilla og kalt og það svona eins og það myndir svona ákveðin einhver tappi og það verður svona, maður sér svona einhvern veginn svona gráman, svona grábrúnt einhvern veginn. Er þetta allt í bland eða þetta eitthvað sérstakt og hvað gerir þetta við okkur? Já, sko, þetta kannski allt í bland og það einmitt við þessar veðurstaður, það sem svona hægviðri, frost, áttleysa, þá nær mengun að safnast upp og stundum svona það sem kallað hitakvarf sem liggur í kannski nokkur 100 metra hæð. Þannig að maður sér svona klín kvart svolítið mengun bara svona mengun að ský og brúnt fyrir neðan það. Og þetta getur verið ýmisefni og það eiginlega sko, þau eru blandað saman svona mengunefni og það færðu kannski verri áhrif. Þannig að það kannski ákveðið mikil áhrif á einu efni og önnur af hinu efninu en í þessum fræðum sko verða 2 + 2 ekkert endilega 4, heldur kannski 6 eða 8 einhver stærri tala og þetta oft talað kokteláhrif. Þannig að þú blandar fleiri efni saman þá verður kannski kokteilin svona meira heilsuspillandi heldur en hvert og eitt efni fyrir sig, þannig séð sko. Nú man ég eftir, þegar ég bjó í Breitlandi þá var mikið verið að tala þessu loftmengun þar sem var slæm og það sem stjórnvöld eða yfirvöld í London gerðu var að þeir
tóku að draga úr svona þunga vikt eða svona stórum bifreiðum niðri við miðbænum fór að takmarka það við ákveðna daga. Þetta eitthvað sem að við ættum að skoða hér að þínu mati? Sko, það mætti allavega að skoða það og það við í mörgum löndum í Evrópu eru alls konar svona takmarkanir, til dæmis stórir bílar með ekki fara inn ákveðin svæði og oftar þetta samt sko að tala svona eurostala í bílum, nýjustu eurostalin kannski Euro 6, þá menga þeir langum minnst. Ef þú ert bíl frá 1990 þá hann kannski bara í Euro 2. Sumstar eru miðbæi kjarnar þannig þú mátt ekki fara inn í miðbæin nema að vera á Euro 6 bíl sem þá með mjög fullkomið mengunarvarnabúnað. Það ekkert verið farið út í neitt svona hér neginn bannsvæði. En það eitthvað sem að mætti ætti hreinlega kannski bara að skoða eða það að líta á? Ég held að vera alveg þess verið að skoða það. Í Svíþjóð til dæmis bannað að keyra á nagladekkjum á ákveðnum götum. Það ekki gjald á nagladekk kannski í Svíþjóð en það bannað á ákveðnum götum í Stokkólmi til dæmis. Þannig að og í Noregi til dæmis nagladekka gjald, þannig að þú máttu að laga nagladekkjum og þú ætti að borga fyrir það til viðkomandi sveitarfélags. Og þá það samtíð þannig að þú ert með gjald ert að kaupa gjald í einu sveitarfélagi, þá gildir það í öllum hinum líka, þannig að það ekki að kaupa í öllum sveitarfélagunum. Og þar, eins og í Þrándheimi, þar snar minnkaði notkun á nagladekkjum þegar menn fóru að setja gjald á og það skilaði sér bara beint í minna sliti og það má alveg fara rök fyrir að þetta gjald sko bara óhagði aldrei mengun, það mætti bara kalla þetta bara slitgjald. En þess að stjórnvöld átt að segja sko þeir sem slíta vegunum þeir eiga að borga og ef einhver á nagladekkjum og slítur vegunum 20-40 meira þá hann ekki borga eitthvað meira í það einhvers konar slitgjöld. Jú, manni finnst það allavega svona á höfuðborgarsvæðinu og kannski annað með landsbyggðina sem það sem einmitt annað veðurfar og lengra á milli staða. En ég velti fyrir mér bara og svo eins og þið hafið farið svo og skoðað svolítið mengun frá stóriðju. Það var mikið talað á tímabili Hellisheiðarvirkjun og það var hann einhver svona eitthvað ský sem að fauk þaðan og svo eru álver og annað. Hvað hafið þið í rauninni skoðað í kringum þetta? Þetta eitthvað sem við þurfum að hafa áhyggjur af hér á höfuðborgarsvæðinu núna? Kannski ekkert endilega sérstaklega á höfuðborgarsvæðinu en öll stóriðan á landinu, öll álverin og kísilverin eru með starfsleyfi frá Umhverfisstofnun. Og í starfsleyfinu sett ákveðin skilyrði og þar meðal annars fyrirtæki þurfa að leggja fram vöktunaáætlun sem kallaði sem við þurfum að samþykkja. Og í samkvæmt þessari vöktunaráætlun þá þurfa fyrirtækin að mæla ákveðin loftmengunarefni. Stundum beint í lofti, stundum í gróðri, eins og til dæmis flúor er mældur í gróðri. Og þannig að Umhverfisstofnun í raun getur bara, má segja, skikka fyrirtækin til að mæla þessu og þessi efni. Og það eru loftgæðamælistöðvar við öll stóriðu fyrirtækin á landinu, öll stóriðu svæðin, eins og til dæmis í Hvalfirði, Reyðarfirði og Grundartanga og líka PSC á Bakka. Og þarna fáum við heilmiklar upplýsingar bara styrk efnana í andrúmslofti í nágrenninu og svo til dæmis eins og varðandi þessa jarðhitavirkjun, það heilmikil losun á brennisteinsvetni frá jarðhitavirkjunum. Og brennisteinsvetni sent H2S, það ekki SO2 en þetta bæði brennisteinssambönd. SO2 kemur frá eldgosum en brennisteinsvetni H2S frá jarðhitavirkjunum. Hvað gerist ef þetta hittist svona í loftinu? Það kannski það sama, það svona þessi kokteláhrif sko. Og nú er ég mjög léleg efnafræði, þess að spyrja. Það svo sem minna vitað sko áhrif brennisteinsvetnis og heilsu var, ekki eins afgerandi gögn þar eins og með brennisteinsdíoxíð sem sannarlega slæmt efni. Aftur á móti alveg vel þekkt að brennisteinsvetni hefur áhrif á raftæki. Það styttir endingatíma raftækja. Og hvernig þá? Bara tærir þau? Já, það bara tærir þau og það virðist vera svona dýrari professionáltæki, til dæmis eins og í bara stúdíum eins og við erum í núna, þau eru oft frekar með silfur í snertlum. Eða svona venlega heimilistæki eru kannski með kopar. Því koparinn silfri leiðir rafmagn betur þess að það notað. En silfrið viðkvæmara fyrir brennisteinsvetninu. Og þá myndast svona húð á því sem leiðir ekki rafmagn og þá fara að koma bílarnir í tækjunum. Og það alveg dæmi það í svona bara hátækni fyrirtækjum hér að menn hafa lent í vandræðum
með þakjabúna mjög líklega út af brennisteinsvetni. Já. Stærsti einstakki losari var gegnum árin hérna Hellisheiðarvirkjun. Nú eru Orka náttúrunnar sem rekur virkjun að farin að dæla niður hluta brennisteinsvetninu. Það að dæla niður cirka 75%. Og það alveg að sína sig að það að minnka losunna. En það engin niðurdæling hafin við hérna Nesjavallavirkjun, þó að það séu svona í tilraunafasa. Þannig að það heilmikið losun á brennisteinsvetni í nágrenni höfuðborgarinnar og við erum alveg að mæla það greinilega hér á höfuðborgarsvæðinu og þetta kannski svona svolítið sér íslensk mengun. Þetta almennt ekki verið að mælast út í Evrópu. Það lengar svona samhæðarsku reglur brennisteinsvetni vegna það yfirleitt ekki vandamál. Það eru samt lönd eins og Finnland og Ísland sem eru með hérna reglur. Í Finnlandi út af það kemur brennisteinsvetni frá pappisíðnaði og í Íslandi eru þau með hérna olíuhreinsunarstöðvar sem geta líka gefið frá sér brennisteinsvetni. Og þessar reglur sem eru hérna í Finnlandi og Íslandi, eru þær eitthvað í einhverju samræmi við það sem við höfum hér, þetta regluverk sem er hér og er farið eftir? Já, ég man ekki alveg nákvæmlega gildi, það er ekki alveg sem er gildi. Okkar reglur eru til þess að gera, myndi ég að segja, strangar. Það er leyft hérna 50 mikrogram að meðaltali í sólarhring. Sum lönd leyfa herra, reyndar önnu minna, en hérna flest lönd í Evrópu hafa engar reglur brennisteinsvetni. En hvernig svona langtíma áhrif á náttúruna með svona niðurdæling? Hver eru þau í rauninu? Vitum við það? Allavega þarna upp á Hellisheiðarvirkjun og við aðra jarðhitavirkjunni, það sem átt að taka einhvern vökva upp úr jarðhitakerfi, gufundi miklum þrýstingi, vart að nýta hitan á henni og kraftinn til þess að framlega heitt vatn og rafmagn. Svo með þessari niðurdælingu ertu raun að skila þessum vökva eða hlutans niður aftur á sama stað sem það var. Já. Þannig að það til þess að gera, ég segi ekki lokur hringur ás, en þú ert að taka þetta efni upp, nýta hluta því og setja það svo aftur niður á sama stað. Okay. Þannig að það hefur ekki mikil áhrif? Nei, mér finnst þetta svolítið annar mál heldur til með svona sem þeir að flytja inn mengun. Já, það sem við vorum sem er mjög umdeilt skipta skoðinu það. Þá ert að flytja inn svona annar stað frá og setja niður á stað það sem það kannski var ekki fyrir og ég er ekki að segja að það með ekki gera það en ég skil vel að hérna það svona vekur öðru sig kannski hugrenninga tengslega fólki. Þetta er svona stórum skala líka sko. Já, mann finnst eitthvað svona óþægilegt við að það sé beislað hérna eitthvað mengunarský og því sé svo bara sleppt einhvern veginn svona undir mann. Já, við heyrum alveg það er rætti sko, en til dæmis reynslan upp á Hellisheiði sýnir aðsend bæði brennisteinsvetnið og CO2 koldíoxíð sem er dælt niður, það er að bindast niðri, myndast indir og er þá að bindast bara líka að segja eilífu, þess að bara á jarðsögulegan tímaskala er það að bindast bara forever heila sko. Já. En hvernig er eitthvað hægt að gera þessu líkt? Bara í rauninni hægt að beisla þessa mengun sem að fer hérna í augu og lungu hérna höfuðborgarbúa á svona stillu dögum og þegar það er til dæmis börn með ekki fara út á leikskólanum og viðkomir ekki fara út að skokka eða svona. Er þetta eitthvað sem er hægt að taka? Getum við beisla þetta og dælt í niður? Það væri alveg hugsanlega hægt að nýta þetta í eitthvað. Nú er sent þessi strömmur Hellisheiðarvirkjun tekinn og settu niður aftur. En þessi tvö efni bæði sent CO2, það er í raun líka markaðsvara. Það er ákveðið markað fyrir CO2. Gróðurhúsabændur vilja til dæmis hafa það í sínum gróðurhúsum, bara sem dæmi. Og ýmis not fyrir það, ýmsum miðnaði. H2S brennisteinsvetni væri hægt að vinna áfram á einhvern hátt og sé ekki endilega þekkt svona innan skala eða mikil reynsla því en sem fræðilega séðar hægt með sagt að vinna vetni úr brennisteinsvetni og vetni getur verið orkugjafi til dæmis í samgöngum. Já. Þannig að það er ýmislegt hægt og þessi fyrirtæki er að skoða ýmsa hluti þannig að það er yfirleitt besta lausnin ef þú getur komið vörunni í einhver önnur not heldur hún að farganningstar eða kominni fyrir. Einmitt. Það svo kannski víkjum aðeins aftur að gosmóðunni að því að nú er hún hún er svona fersk og allt líkjandi virðist vera. Hef ég heyrt
fólk í kringum mig og það var kannski svona ástæðan fyrir því að ég kallaði til, ég hafði heyrt þess að því á skrifstofunni að fólk væri að fyndi fyrir svona örlitlum rugglingi og svona, þú veist, og væri kannski þreytt og mæði og vissi ekki alveg af hverju og tengdi þetta einhvern veginn við eldgosið. Getur það verið? Já, það getur alveg verið sko. Og eins og til dæmis ef að gosmóðun talsverð þá getur það alveg verið einhver svona einkenni. Ég hef kannski ekki heyrt að fólk sé ruglað en sumir verða svona kannski fá aðeins svona, já, eitthvað smá slen yfir hausinn. Höfuðverk, já. Sumir finna fyrir svona erting í augum. Og það getur jafnvel verið sko meiri áhrif af gosmóðunni heldur en sambærileg styrka af SO2 gasi sko. Af því að þetta er svona meira ertandi efni. Já, og ég vildi jafna fólk sér samt fljótt á jafnvel part úr degi eða einum degi en svona til langframa þetta ekki æskilegt og það er svona þegar gosin eru, þú veist, við erum í hvað á 3. ári þannig að þetta er svona auka álag og á alla aðra mengun frá samgöngum og einu sko. Og þetta, ég meina hefur þetta eitthvað verið skoðað að þér veitandi bara svona langtíma og svona viðvarandi regluleg áhrif af allri þessari mengun sem við erum einhvern veginn sitjum uppi með á suðvesturhorninu. Sko, það er ekkert margar íslenskar rannsóknir þannig að því við erum svo fá. Þær fáu sem hafa verið samt gerðar eru svona samt samhljóða rannsóknir sem hefur verið gerðar í öðru löndum að samt flest mengunarefni hafa einhver áhrif á fólk og því meiri tími og því meiri styrkur, því meiri áhrif og svo eru börn alltaf viðkomari fyrir mengun með óþrosku lungu og andar hlutfallslega meira sem lofti með líka þyngd. En það hefur sýnt sig að það er oft mjög mikil umræða loftmengu á skiljanlega en samanburði við Evrópu eru við með litla mengun. Við sendum alltaf gögn ársins á undan til umhverfisstofnunar Evrópu sem staðsett í Kaupmannahöfn. Umhverfisstofnunar Evrópu fær upplýsingar frá öllum Evrópulöndum og svo er búin til skýrsla hverju ári þar sem löndin eru borin saman og raða upp svona röð frá best niður í vesta. Og yfirleitt... Hvað er besta lofti? Yfirleitt skiptust við á, við erum yfirleitt í fyrsta, öðru eða 3. seti fyrir besta lofti. Það er Ísland, það er Svíþjóð, Finnland, Noregur, Ísland sem er yfirleitt á toppnum. Hvernig, sko, nú eru þetta stór samfélög. Hvernig hefur þeim tekist að halda menguninni svona, ég bara á sama skala og okkur í rauninni? Já. Jafnvel betri? Góð spurning. Ég er ekki alveg með svaraður en til dæmis í Noregi eru til dæmis þessar reglur nagladekk sem hafa sýnt sig að vera að virka í til dæmis Oslo og Þrándheimi. Svo eru þeim kannski önnur vandamál eins og til dæmis í Noregi í sumu þorpum er viðarkynding talsvert mikið notuð. En við erum svo heppin hér, þú veist, hitaveitan er að hjálpa okkur mikið, við erum ekki að hita hús með olíu eða kolum eða timbri. En það sem er kannski svolítið, ég veit ekki hvort það sér íslenskt, en svona einkenni á það sem mætti kalla svona norræna nagladekkjaborgir. Að Svifryki, þegar koma háir toppar, þá geta orðið talsveit mikið háir. Þannig að slæmur Svifryksstaður Reykjavík getur jafnvel verið hærra Svifryksstyrkur heldur en kannski á slæmundegi í London. En meðaltalið yfir árið samt miklu hærri í London. Já, ég skil. Þannig að nóttinni fer þetta kannski næstunni í 0 og svo getur það að fara kannski bara í 100 mikrogrum í hádeginu. Meðan kannski London kannski alltaf bara í 30 sko. Jafnvel á nóttinni líka. Hvort er svona bara svona verra fyrir fólk og lungu? Líklega er verra svona viðvarandi einhver mengun er líklega verri. Líkaminn er svona, hann þolir meira þóli betur eitthvað svona álag í stuttan tíma og svo færði fest loft bara kvöldið sko. Nú hefur þetta oft verið tengt við alls konar lungnakvilla, jafnvel hjarta og sjúkdóma og krabbamein og fyrirburafæðingar sem maður séð allt saman. Er þetta eitthvað sem þú kannast við? Hefur þetta eitthvað verið skoðað? Það hafa verið gerðar íslenskar rannsóknir á bara mengun og áhrif mengunar á Íslendinga? Sko, það hafa verið gerðar nokkrar íslenskar rannsóknir en þær eru ekki margar. Þær eru kannski, líka að segja, kannski
teljandi á fingrum og kannski tánum. Svona þú veist 10 pluss 20 rannsóknir eitthvað svoleiðis. En svona gróft sé eru þær samhljóða, þó að sé minna útslag hér út af minni mengun, þá eru það svona samhljóða, það er aukning í hjarta-æðasjúkdómum og loftmengun eins og svifryksmengun. Margir sjá fyrir sér að hún er kannski fyrst og fremst áhrif á lungun, að því við öndum þess að okkur, en það er hjarta-æðakerfið. Þannig að til dæmis það hefur sýnt sig erlendis að ef kemur hár mengunartoppur í einhverja daga, í einhverju stórborg, þá eru fleiri að deyja kannski úr hjartaáfalli og heilablóðfalli dagana eftir, sem er þá ekki lungnakerfið heldur æðakerfið og hjartað. Og það var kannski svona, ef maður slettir svona mælstóni þessum fræðum og líka vakningu almennings og stjórnvalda, það sem við kallum Lundúnaþokan, svona The Great Smoke of London 1953 í desember. Þá var það alveg gríðarlega mikil mengun í London og venjulegum degi í London sem að milljónum borg voru að deyja kannski nokkur hundur manns, en sem það snar fjölgaði dauðsföllum og það var þá fyrst og fremst heilablóðföll og hjartaáföll. Já. Vitum við eitthvað þessi tengsl hérna? Og sjáum við eitthvað sveiflur í þessu hér? Já, menn hafa svo sem séð sama trend hér, held ég, og til dæmis fleiri úttektir á astmalyfjum með apótekum eftir mengunartoppa. Þeir sem eru astmaveikir og þurfa kannski bara stundum lyf, þeir finna allt inni fyrir astmanum kannski eftir eitt slæma mengunardag. Og grípa það kannski tómt í lyfjaskáp hjá sér og fara það í apótek og leysa út astmalyfin. Hvað getum við gert svona bæði bara til þess að einhvern veginn verja okkur sjálf og svo líka bara sem samfélag til þess að koma í veg fyrir að þetta verði eitthvað stærra vandamál núna þegar það eru komnir fleiri svona mengunarvaldarar náttúrunnar hendi? Já, bara góð spurning. Það hefur svo sem heilmikið áunnist gegn árin og það hljómar kannski undarlega eins og ef við tölum útblasturinn, nituroxíðmengun sem kemur útblæst í bíla. Hún er send minni í dag heldur sem var fyrir 30 árum. Þrátt fyrir miklu fleiri bíla og miklu meiri umferð. Bara mengunarvarnarbúnaður í bílum er orðið miklu betri og fullkomnari, þannig að hann er að hreinsa nitrodíóxíðið miklu betur útblásturinn. Þannig að við erum með minni mengun af því í dag. En samt alveg greinilega mælanlega þannig að já, þessar alþjóðlegu kröfur eru kröfur hreinsibúnaðinn, þær eru að skila miklu en svo segi ég ofta á umhverfisstofnun sem eiginlega gildi við allt í umhverfismálum, bara minna af öllu hjálpa til. Þú veist, þurfum við alltaf að nota bílinn svona mikið, þurfum við all heimilega að hafa 2 bíla, getum við farið niður í 1 bíl og nota kannski strætó, annað aðeins nota strætó. Ég veit það er erfiðar að vera að skutla börnum út allt í strætó. Og svo kalt og svona, það fínt að nota þetta eins og úlpu. Einmitt, en þú veist, nota almenningssamgöngur, hjóla, ganga. Sjálfur gengi ég til dæmis, ég tek strætó á hverjum degi í vinnuna, eða flesta daga og ég er að ganga kannski 2 kilometra bara til að fá stoppastöð. Þetta er bara fín hreyfing. Já, maður er óbúrslega snöggur að komast upp á lagi með það, það er alveg rétt. Maður venur sig á maður venur sig á ósiðina og segja að þetta er svona eiginlega náttúrulegra og eðlilegra fyrir mann. Það er annað sem að mér langar að spyrja þau út í, það er flugvöllurinn. Nú er mikil aukning í umferðum flugvöllin og það eru þessar einkaþotur og það kemur með túrismannum og svo eru þetta útsýnisflugin öll yfir gosið og svona. Er þetta eitthvað sem þið eruð að mæla meira í borginni, mengun af völdum þessa? Já, við erum sjálfsög ekkert að mæla sérstaklega frá flugvellinum og jafnvel þó við myndum setja niður, segjum við BSI, mengunarmæli, það er mjög erfitt að greina hvaðan hann koma, það er samt hægt að horfa á vindátt hverju sinni og sliðis. Það er örugglega einhver mengun á flugvellinum. Það væri gott að vita kannski svolítið meira það. Svona heildarlosun, en í stóra samhenginu held ég að bílaumferðin sé samt langstærstu hlutin. En aftur á móti hvað var hljóðmengun og hávaðamengun er mikið kvartað yfir flugvöllinu, sérstaklega þeim sem búa næst, sérstaklega þá í þessum nýjustu hverfum sem eru
eins og þarna við Valsvæði sko, það sem fólk komið mjög nálægt flugvöllunum. Já, einmitt, það þarna alveg onni og Litli-Skerjafjörður og hérna nú ég fólk þar sem ég heimsæki mjög oft og ég hef tekið eftir þessari auknu flugumferðarna. Þetta kannski pyrjar mann ekkit voðalega mikið þegar maður inn í húsi en eins og sumrin þegar maður út í garði og það einmitt þessi stilla og maður finnur sko það einhvern veginn það virðist ekki, það er ekki sama áreitið af hérna litlu rellunum sem að æfa sig, þú veist, maður einhvern veginn, það eru nú bara sætar og fínar, en svo það þoturnar sko sem að virðist vera og svo þyrlurnar líka og þyrlurnar einmitt, það er svo mikill hávaði. Það er líka svo, það eru svo ofta ferðinni þyrlurnar sko, ef það er gott viður allavega. Svo virðist þetta vera sko, nú þetta farið að vera aðeins á nóttinni líka virðist vera, það eru þá annarkvort hérna hervélar sem eru í einhverju skonu stoppi eða tjekki og svo eru eins engaþótturnar sem bara virðast koma og fara og þetta er náttúrulega farið að trufla svefn hana, veit ég bara af því að hérna, ég þekki fólk er þetta sko svona hljóðmengun og þetta, er þetta eitthvað sem heyrir undir þitt svið? Sko hljóðmengun heyrir undir sko bæði umhverfisstofnun og svo líka heilbrigðiseftirlit sveitarfélaganna. Sko ég sjálfur veit eiginlega ekki til hljóðmengun, mjög lítið inn í því, það er aðri því. Varandi Reykjavíkurflugvöll, ég bý sjálfur í Grafavogi, þannig heyri ekki í honum, en ég reyndar hélt að vera þannig að sko eftir ákveðin tíma á kvöldin má ekki lenda nema sjúkraflugvélar sko. Já, það var þannig og mér skilst það eigi að vera þannig en þetta svo virðist vera eitthvað svona ákveð regluleysi þarna. Ég hef heyrt að því að Isavia hafi hreinlega kallað eftir bættara regluverki frá yfirvöldum þannig að þið viti nákvæmlega hvað með og hvað með ekki. Þannig að þetta virðist vera svolítið losaralegt en það er bara eitthvað neinn, það er eins og enginn hafi reiknað kannski með því að þessi flugvöllur yrði það er því svona mikil ásókn í þennan flugvöll allt í einu. Nei, en já, ég er sjálfsög ekki vel inn í flugvallamálunum eða háamengunni sko. Nei, en hérna kannski bara svona að lokum hérna þegar við tölum áhrif hérna er eitthvað svona sérstakt sem að við ættum að varast og hvernig og verja okkur og er eitthvað einkenni eða eitthvað svona sem við ættum kannski að hérna svona aðeins að nótera hjá okkur sjálfum? Já, sko, við viljum fá átt á spurningu þegar það er mikið mengaða dagar, þú veist, á ég að setja upp grímu þegar ég fara að hjóla í vinnuna. Við almennt ráðleggjum fólki ekki að vera með grímur. Nei, hvers vegna ekki? Því að það er aðalega bara óþægilegt. Dregur það kannski úr bara ánægðinni við hjólatúrin og svo eru sem rannsóknir að segja, sko, þó þú hjóla þessa leið í vinnuna, þú verður aðeins meira útsettur fyrir mengun á þessari hjólaferð sko, en bara ávinningurinn af þessar hreyfingu, hann vegur upp neikvæðu heilsufarsáhrifin. Og svo má líka aðeins reyna svona lesa aðstæður hverju sinni og velja sér hjólaleiðir og ekkert endilega vera að hjóla meðfram mestu umferðaræðunum. Stundum er þetta að velja leiðir sem eru svona meira inn í hverfum eða frá götum. Já, það er alltaf að vera betri og betri. Já, ef það hittist þannig á þú þarft að hjóla meðfram Miklubrautinni, spáðu þessi vindátuna, ef það er send norðanátt, verður þá norðan megin við Miklubrautina. Já. Þannig að þess að mengun er best í suður og að meiri mengun sunnaðu brautina. Horfa vindáttu verður þá hérna, þeim megin sem vindurinn blæs mengun meira frá sko, yfir hinhelminginu. Og vera fjær og það munar sko, ég segi ekki kannski hvern metr en hverja 10 metra sem þú fær frá þeim farugötu þá ertu komin í minni mengun. Þannig að vera göngustígnum sem er 20 metrar frá er miklu skárra heldur en að vera gangstéttinni sem er kannski á götubrúninni. En er þetta eitthvað að berast inn í húsin? Já, örugglega, það gerir það sko. En ekkert að eitthvað svona marki sem að þið hafi? Sko það er kannski bara erfitt að gera nokkuð í því, þú veist það sem ég vinna á Suðurlandsbrautinni, það sem umhverfisstofnun maður sér alveg, það er svart í gluggana þar sem snýr út á götu, ég sé það síðulmis upp í Grafavogi það sem ég er. Já. Þannig að þetta er best inn í hús og hérna, ég byrð þó að sé velræðan loftræsting þá hérna, hún stoppar enda rykið en ekki gastegundirnar. Nei. Þannig að það er í mörg horn að líta ef maður ætlar að verjast mengun. Það er kannski bara ætti maður að búvöxtur upp á fjalli. Já, en svona við líka, þú veist, ekkert vera að hafa mikla áhyggjur af þessu en hérna gera samt svona til
til þess að draga mengunni og velja sér leiðir eða maður er gangað á hjólandi það sem mengunni minni. Það munar miklu hvar þú ert sko, hverju sinni. Og ekki fara út að hlaupa með frá Miklubrautinni. Það er frekar niður í Laugardal eða Ægisíðu. Það er líka bara hættulegt á alls konar öðrum ástæðum. Já, hérna, er eitthvað svona, er eitthvað döfunni hjá þér sjálfum eða þú veist, eru þið í einhverju verkefni, eru þið að skoða eitthvað sérstakt, nýtt, spennandi, eitthvað sem að við getum sett frá? Sko, við erum bara alltaf óþreytandi að benda fólki á hérna síðan okkar loftgæði.is. Þar eru hérna gögn frá öllum mælistöðum og þau uppfærast, við getum segið í nær rauntíma, þau fyrir margar stöður uppfærast á 10 mínútna fresti. Þannig að þar getur þú séð stöðuna hverju sinni og varðandi mengun frá eldgosunum, það er líka hlekkur innan þeirri síðu sem heitir dreifilíkan gosmengunar. Getur þú smellt á hann, þá getur þú séð að senda gosmengunarspá, hvert er gert ráð fyrir að gosmengunum farið seinni í kvöld eða morgun og það er Veðurstofan sem gefur það út og það er mjög gott að horfa á það líka þegar eldgos er í gangi. Já. Herri, þakka kærlega fyrir komuna. Já, takk sem leys bara fyrir að bjóða mér. Það var gott að fá þig og við dókið við, kæru hlustendur og áhorfendur, við komum aftur eftir smá. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, komið sæl og blessuð. Við ætlum að halda áfram að ræða fiskifræði. Sumir hafa nefnt að það sé ekki nóg talað sjávarútvegsmál í aðdraganda kosninga og Jón Kristjánsson, fiskifræðingur sem var hér hjá okkur í síðustu viku, hann er mættur aftur hér í setti til mín. Velkomin Jón. Takk fyrir. Svona í gríni kannski þá var mér hugsað til þín í morgun þegar ég las í Mogganum að hérna það verður gefin út veiðikvóti á karfa þrátt fyrir að Hafró hafi ráðlagt að ekki ætti að veiða neitt karfa. Eru þið farin að hlusta á því loksins núna eftir að þú komst á Samstöðu? Nei, þetta er nú ekki frá mér, en það væri nú gott að ég gerðu það, en ástæðan er svo að þessi svokallega djúpkarfi, hann kemur í trollið á karfaveiðum og þeir hafa ekki haft, það má ekki veiða hann, það bannaði veiða hann af ráðleggingu Hafró vegna þess að stofnunin er talin í, ef að segja, hættu. Og þá fengur þeir það í gegn sem er bara eðlilegt að fá að hirða meðaflann. Það skortir nefnilega í þetta kerfi okkar á einhverjum veiðum og þú hafir einhvern leyfi til meðafla. En í Noregi er til dæmis leyfilegt á þorskveiðum þó komið 50% ísa eða 30, einhver prósent ísa, það má bara taka það, menn vil ekki henda þessi sjóin. Auðvitað. Og það er bara eðlilegt svo, en það sýnir þó eitt sem er mjög merkilegt. Það var ekki nokkur leið að bæta 2000 tonnum við trellunar. Nei. Á sínum tíma og 2 ár í röð. Einmitt. Nú, þetta sýnir það að ráðherra getur bara breytt úthlutuninni. Enda hefur hann vald til þess. Hann á bara að ráðfæra sig við Hafró. Þeir ekki ákveða, hann á að hafa það til leiðsjónar. Já. Og það gerðu menn hér áður, Matti og Stengrífumöður og fleiri, þá voru þeir ekki að fara eftir þessi punkt og prikk vegna þess að mátu líka sko hagfræðin, það er að segja við fáum tekjur og við bætum aðeins við og það verður vandræði ef við draugum á mikið úr. Þá var báði pólarnir teknir, ekki bara hræðsla við að missa fiskin á sig, heldur líka að efnahagurinn færi í rúst og það var nú frægt þegar Bjarni Benediktsson eldri fékk ráðgjörð niðurskurð og hann fór ekki, það var óviðtal og hann fór ekki eftir þessu. Hann sagði, það er ekki hægt að friða fiskin og drepa fólkið. Já, sterk orð. Þetta er nú flegar sögur. En það er eina, og svo er náttúrulega karfi, býtu djúpkarfi, hvað er það? Og stórkarfi eða hvað vill kalla. Ég var niður á Flæmskahatti, þá fengum við mikið að karfa sem meðafla. Og hún var náttúrulega hent, þetta var lítilkvikindi og það var verið að veiða rækju. En það stóð í greiningabókinni fyrir karfa, þú getur ekki greint í tegundir fyrir hann er komin yfir 25 cm. Sem segir mér það að þetta er kannski allt sama tegundin.
sumir ákveða það að fara djúpt og éta í lélega fæðulegt flýja þangað. Þetta er bara, þetta er svo mörta og silungur, þetta bara tekur upp aðra limnaðarhætti. Já, áhugavert. Svo sá ég aðra frétt, það var í gær sem Fiskistofa upplýsti að það var skotið á dróna hjá þeim. Þeir voru að elta lítinn bát, sko, eða ekki elta, þeir voru að fylgjast með litlum báti. Þeir nota nú drónana bara á minni bátana, er það ekki? Þeir ná ekki svona langt út til stóru. Nei, þeir hafa gætan verið látnir í friði, en það er alveg, sko. Sem er í rauninni alveg þveröfugt við það sem það þyrfti að vera? Já, ef það þarf að gera þetta, ég meina það verður bara að treysta mönnum og menn finna alltaf leiðir til að fara framhjá. Þú segir sko það verður að treysta mönnum, liggur ekki alveg fyrir að brottkast hérna við Íslandsstrendur er miklu meira en nokkur talar um? Það bendir allt til þess og það er vitnaleiðslur það ekki á sjómönnum að það sé. Ég samanber hérna árið þegar hann, hvað hérna dóarinn sem blái þarna? Mólabergi? Nei, Kleifabergi. Á Kleifabergi, já, einmitt. Þar var upptökur af því og allt það. En þetta er svo sem, þetta er bara gert vegna þess að þessi fiskur er verðlítill. Þess vegna er svo bjánalegt að megi ekki hafa, við skulum segja, meðablaða smáfiski, til hann kom í land. Já. Og það er náttúrulega enginn að mæla þessu slíku ofbeldi bót að einhver trillukall skjóti á Fiskistofu sem sendir dróna á nálægt honum. En er þetta kannski til marks að það er ekkert traust þarna inn í kerfinu? Já, það er náttúrulega alveg ótrúlegt að menn skuli vera að eyða óhemjum peningum í að kaupa dróna og láta að vera að elta trillukalla. Það er alveg óskaplega heimskulegt. Þetta er alveg, held ég að þetta sé, mennum finnst þeir vera að gera eitthvað. Þeir vera að gera eitthvað. Hversu bjánalegt segir ég minni mig á, þeir fóru alltaf á haustin í Noregi upp á Hardangarheiðina til að safna klakfiski urða. Fórum með hana niður og klöktu þess út og þarna fórum kannski 20 menn sem voru að vinna svona dugnað, það er að segja sjálfboðavinnu og rækta vötnin og svona. Þetta hafði engin áhrif. Önnur þessi félagslegu, menn komu saman, fóru huggulega túra og safna fiski og skemmtu sér og svona. En þetta var gagnslaust. Ég ætla að færa okkur núna úr sjónum og upp í árnar. Þú hefur náttúrulega fylgst með þessari umræðu að stór hluti fólks heldur að við sem búin að eyðileggja laxveiði árnar okkar með eldislaxi og með öllu þessu sjókvíaeldi sem hefur verið í opnum kvíum hana fyrir vestan og nú er Seyðisfjörður undir og gríðalegt landeldi sem er hérna framundan en það kannski það nú ekki að hafa jafn miklar áhyggjur af því að lax sleppi úr landeldi í ár eða hvað en sko burt séð frá þeirri umræðu en samt tengt þessu já, í fyrsta lagi þá langar mig til þess að fá hjá þér álit þitt á því hvort íslenski laxastofninn er í hættu eða ekki vegna sjókvíaeldis og í öðru lagi til hliðar langar mig til þess að spyrja þig hvað þér finnst þá íþrótt sem orðin er að við veiðum lax til þess að sleppa honum aftur. Ég var að taka fyrst hérna hættuna á erfðablöndun og hérna byrjum þar. Já. Það var farið í stórar aðgerðir að skjóta fisk með skutlum. Jú. Af því að menn var svo gífurlega hræddur þetta og það hefur fundist er það blandaður fiskur í á eins og í Tálknafirði þar sem aldrei hefur verið lax. Laxeldi stöðu við hliðina. Og það hefur verið blásið út að þarna sér og eins í Arnarfirði þar sem eru litlar ár kannski 50 laxa veiði eða eitthvað svoleiðis að það sé eldislax hafi farið í ána og svo framvegis. Þetta er bara orðin stór vél álöfusmaskína sem keyrir þetta inn. Er það? Þar voru byggðar gildur í ánnar þannig að myndavélar þannig að myndar hvern fisk sem kemur upp til þess að gáa því hvort það gæti verið eldisfiskur og þá er þetta að kippa honum út. Í fyrra voru einhverju 20 fiskar sem að koma og mikið af þessu var skotið með spjótum. Hversu nákvæmt það var nú? Ég veit það ekki. En
En að vera sko leggja svona rosalega mikið fé í þetta að það kom í ljós og í sumar það fannst engin eldisfiskur í Laxveiðiánum, engin. Þannig að þetta kannski ekkert mikið og það komu margir í fyrra, þeir sjást aldrei meir. Náttúran tekur það, þeir drepast yfirleitt eftir hreimnum. Kallar þetta áróður? Já. Gegn sjókvíaeldinu þá? Já, gegn sjókvíaeldi. Ert þú hrifinn af opnu sjókvíaeldi? Það ekki þar með sagt. Nei. Það alls ekki þar með sagt og ég tek ekki afstöðu með einu svona vegna þess að ég vil ekki leyfi til þess sem fræðimaður. Ég skil. Því að það hefur komið í ljós að það erfðablöndun í einhverjum hluta norsku ána. Þeir eru að framleiða 1,5 milljón af þessu. Og það óhemju slepp sem kemur út og við skulum gá að því að þessi fiskur í kvíunum, hann orðinn húsdýr. Og ég veit ekki hvað það hefur að segja. Hann kann kannski ekki að bjarga sér í náttúrunni eða neitt. Sumir hrygna ekki og aðrir hrygna og það sagt að það séu verri einstaklingar sem koma upp úr því. Það bara sagt. Það eiginlega engin leið að vita það, að finna það vegna þess að það erfitt að sjá á litlum laxasegum hvort þau eru náttúrulega eða blönduð. Finnst þér þá að dýravelferðarrökin vegi kannski þyngst gegn þessu sjókvíaeldi? Það má segja það, já. Menn hugsa þetta eins og húsdýr. Hérna í fyrstu fiskeldisbylgjunni þá var bæði sjókvíar og landeldi og seiðaframleiðsla og það. Og þar kunnu menn bara ekki til verka. Þeir héldu að þetta væri svo einfalt, það var bara að hrúa fiski og honum gefið fóður og svo kannski drafstar og hungri eða sjúkdómum eða einhverju stressi yfirleitt. En þetta náttúrulega hrikaleg hrakfalla saga þarna fyrir vestan. Þetta endalaus sóðaskapur í tengslum við þetta eldi sem náttúrulega hefur gert þetta mjög umdeilt. Ég held að sóðaskapurinn sé sérstaklega dreginn fram. Það farið í kvíar og þeir eru myndaðir svona lélegu fiskar. Ég man eftir því í fyrra eldinu, þá var landeldisstöð hérna í Þorlákshöfn. Og hún var þannig gerð að það var hægt að horfa inn í stöðuna í gegnum glugga. Og það var greinilegt að maður sá taparana, fiskana sem þeir voru alltaf út við kantinn. Þeir voru særðir og þeir voru hitt og fengi ekki mat af því þeir voru út undan, hafður af hinnum sko. Og endaði sjálfsagt með því að þeir voru étnir. En það voru ágætis fiskurinn í geranu. Þannig að þetta ekkert einhlítt. Sko. Nei, en þú ert ekki hræddur að íslensku laxveiðiárnar eyðileggjast af norskum eldislaxi? Menn finna erfðablöndun og einstaka staðir núna. Það enginn sem veit hvaða áhrif þetta hefur. Hefur einhvað farið illa með laxastofnana? Við komum að því og eftir það af öðrum ástæðum. Já, þá skulum við koma okkur bara... En ég segi það að þetta er atvinnuvegur og það er eins og með þetta og annan búskap og maður verður að kunna til verka og þetta læri smám saman. Það hefði aldrei verið hægt að gera þetta á Íslandi nema Norðmennir hefur komið inn með sína þekkingu. Það er nefnilega það. Heyrðu, þá skulum við einmitt vinda okkur í svona megin ástæðu þess að ég baði að koma aftur að veiða lax til þess að sleppa honum aftur. Er það góð hugmynd? Nei, það er ekki góð hugmynd. Fyrst og fremst er þetta ekki móralst, það er að segja þú ert ekki að ganga til veiða til þess að leika þeirra dýrun og sleppa því aftur. En það var alltaf á Íslandi gengið til veiða sér til matar. Og hvort þau eru að henda úr frystikistunni á haustina því að veitur svo mikið, það er bara þeirra mál. En hér veitum en mikið og þeir notu seldu laxinn, jafnan, þessi stóru veiðimenn til að hafa upp í kostnað. Og það var aldrei sleppt fiski. Nei. Og lax er þannig gerður að þeir eru bara í ákveðnum staður. Það er ekki, þú ert ekki að veiða laxa sem eru 20 cm. Þeir fara í sjóin, þeir eru 12-14, koma aftur 50-60. Það er ekkert millistigi er alltaf í sjónum. Hvað ætli séu margir áratugir síðan menn byrjuðu að sleppa laxinu? Það er ekki fyrir undir 2000. Þeir byrjuðu í Vatnsdalsá fyrir 2000, ég man ekki tölunar, það er ekki hægt að segja það. Og hefur síðan merkt einhverja breytingar á? Já.
Sko, þetta byrjaði í Grímsá í Borgarfirði. Þar voru Amerikanar að veiða og þegar þeir koma heim þá svo djöfull eru þeir sneiðurir Íslendingar sko. Þeir fara svo vel með átnar sínar. Þeir biðja okkur að sleppa stóran hrygnum til þess að þær geti hringt og átt afkvæmi og haldið við stofnunum. Þær eru klárir sér. Svo bara fáum við reyktan lax heim með okkur. Og hvaðan kemur hann? Hann kom úr ánni í net fyrir neðan sko. Og svona var þetta fór að takast upp og það var fyrir þessu ákveðin áróður, menn heldur það að þetta virti sko, það vantaði hrygningarstofn. Og ráðlögðu þetta og þetta eru næstu orðin trúarbrögð en það hefur engin athuga sem við viti í alvöru afleiðingarnar af þessu. Ertu með einhver gögn til að skýra fyrir okkur breytingarnar á þessu? Já, sko, það er búið, við læriðum að veiða með rafmagni. Búið 1970 kom hérna sænskur maður, Östen Karlström, Kalli í Straumi eins og við köllum hann. Og hann kom hér í sambandi við Mývatnsrannsóknir og ég byrjaði með honum í Laxá og hann kendi okkur að gera þetta, að mæla, veiða lax, safna seiðum og reyna að meta fjöldan á fermeter eða hvað við kallaði það og vöxtinn og við fórum að taka þetta upp og ég hef búin að gera þetta síðan og búin að sjá ýmislegt en það er alveg sama bæði hjá mér og öðrum kollegum minnum, það vantar aldrei seiði. Það vantar aldrei seiði. Það nóga seiðum. Hvort það komi flóð eða klakaröningar, alltaf verður seiðin. Svoleiðis að Eða að fá á skjáin myndir sem að skýra aðeins það sem það langar að ræða? Aðeins og smáformáli. Ég tók eftir því að seiðin voru alltaf svipuð að stærð, hvort þau eru 1, 2 eða 3 ára, breyttist lítið vöxtur milli ára. Og það var þessi regla að 0 seiðin, það er að segja sem er að fæðast á hausti, þau voru í kringum 4, 1 seiðin voru í kringum 6 og 2 ára seiðin í kringum 8. Þau uxu þess að 2 cm á ári. Síðan fer ég í það að fara í öll gögn sem eru til seiðaveiðar. Og það eru einhverju helstu ánægju, við getum sagt, Norðurá, Þverá, Langá, Hafnarfjarðará og svo framvegis. Þar eru til gögn 30 ára gömul gögn aftur í tíman. Þú sem aðeins bregða upp hérna einu línuriti. Þetta sýnir þéttleika í Þverá, Borgarfirði. Þéttleiki árganga laxaseiða. Rauða línan eru yngstu seiðin, svo við kallum 0+. Þau eru þarna í vaxandi magni eiginlega allan tíma frá 2002 með svona sveiflu. Einsárseiðin eru líka í vexti og 2 ára seiðin í smá vexti en 3 ára fiskurinn er ekkert að fjölga mikið. Þetta eru fjöldatölur. En hérna fjöldin það mjög erfitt að áætla fjölda vegna þess að það veiðist mismunandi við mismunandi skilir, hvort það er mikið vatn eða lítið vatn, hvort það er heitt eða kalt og svo framvegis, þannig að það er mjög misjafnt, það er erfitt að veiða í miklu vatni, maður missir seiðin, þetta er veitt með rafmagni og svo dragast þau í ákvæðaskautinu og maður kemur háfinn og háfar þau upp, en ef það er mikill straumar þá er þetta erfitt og ég hef hort niður í vatn og maður missir helling, þannig að það er mjög ónákvæm tala. Eina marktæka og nákvæma talan í laxarannsóknum er vöxturinn. Það er að segja lengdin á seiðunum. Og ég hef búin að fara aftur í tíma þarna í þessu tilfelli til 96 upp í Þverá. Og við sjáum það að rauðulínuna neðst, það er sömargömlu seiðin, þau eru alltaf jafn stór. Einsárseiðin hins vegar, þeir fara eftir 2010 þegar farið að sleppa og eykst framleiðslan eða fjöldin, þá fer að draga úr vexti.
og nú eru við komin niður fyrir 6 cm. 2 ára síðan það líka dragur vexti þeirra og 3 ára, það þýðir það að þau þurfa að vera lengur í ánni vegna þess að þau þurfa að ná 10-12 cm af vori sem 3 ára eða 4 ára til þess að geta gengið til sjávar. Og ef þau vaksa hægt þá eru lengi og það þarf fleiri árganga í ána. Ef þau vaksa hins vegar hraðar þá léttum við á áni 1 árgang og þau fara út 2 ára. Já. Og þetta sko þar sem þetta langtíma þá svolítið mikið að marka þetta. Já. Þetta svona í öllum ánum. Það alveg saman hvort það kalt eða heitt eða austan eða norðan eða sunnan. Það alltaf sami vöxturinn. Það örlítill munur á milli svæða ef mjög hlýtt og svona getur komið upp. En yfirleitt þetta mjög svipað allan þennan tíma. Vöxturinn. Ég búinn að vera með Leirvogsá núna á Hafnarfjarðará í 20 ár og Leirvogsá og ég hef séð þetta eina sem ég sé breytingu eins og í Hafnarfjarðaráni að seiðin koma núna upp úr mölinni í ágúst. Fyrirgefðu í miðjan júlí. Vegna þess að áður fyrir fór maður bara einu sinni. Og veitti kannski í ágúst-september og sagði þetta eru tölunar. Þegar ég var í Leirvogsá þá fór ég á mánaðarfresti til þess að mæla vöxtin, breytingarna. Og þar sá ég það að þau voru jafn stór meðan ágúst eins og voru í maí vorið eftir. Það þýðir það að þau hætta að vaksa meðan ágúst, sumargömlu seiðin. Vaksa ekkert fyrir í ágúst og þá vaksa ekkert fyrir í maí næsta ár og þá eru kannski 90% afföll. Þetta vegna þess að þau ná ekki að fita sig og stækka nógu mikið fyrir veturinn til þess að lifa næsta vetur. Til þess að lifa veturinn. Og afföllin eru mjög mikil. Er það vegna þess að laxinum sleppt aftur? Nei, já, afleiðingin að sleppa aftur að auka enn á fjöldan. Fjöldin og hrygningarstofnun alltaf stór allstaðar. Mín niðurstaða. Síðan má deilum það hvort að það sé hálfrétt. Síðan fór ég að gera tilraunir. Og í Leirvogsá, það þannig þar að Tröllafoss ófiskgengur. Og laxinn komst ekki upp. Þeir voru búin að setja upp, flytja hrygningarfisk upp fyrir fossinn í nokkur ár. Og við fundum seiði og svona, en svo fór ég að athuga þetta kerfisbundið, þannig að ég taldi hrygnurnar í Evrasvæði sem 3 kílómetrar af, það eru kannski 10 kílómetrar fyrir neðan og svo þessi 3 upp að Leirvogsvatni. Áin alveg eins fyrir ofan og fyrir neðan. Þar sett ég 2 til 3 hrygnur á kílómetr. Fyrir neðan eru kannski 20. Og við sjáum alveg gríðarlegar mun á vexti. Það eina faktorinn í þessu sem breytan, það fjöldi hrygna, eða stærð hrygningarstofnsins. Við skulum aðeins kíkja á þessa mynd. Þarna fyrir neðan Tröllafoss eru seiðin 6 cm að hausti eftir 1 ár. Í september þau eru að verða 2 ára. Fyrir ofan Tröllafoss eru jafngömul seiði. Þau eru 1 árs og ég veit að lifa 1 vetur og fara út 2 vetra gömul. Þyngdarmunurinn á þessum fiski tvöfaldur. Og það sem athyglisvert við þetta það að það mælast miklu færri seiði fyrir ofan fossinn fyrsta sömarið. Það eru kannski 5 sinnum fleiri fyrir neðan. En þau eru 5 til 10 sinnum fleiri fyrir ofan næsta sömar. Afföllin af vetri eru svo lítil að þau eru svo vel undirbúin undir hann. Og þetta náttúrulega þýðir það ef fjöldi seiða aukinn
að þá erum við að leggja meira á fæðugilduna, fæðuframbóðið og þessi vaxtartölur að þau þyngist ekkert eftir 1. ágúst segir það að þá allt upp í étið. Einmitt. Og ég hef líka séð í árum göngusið sem að búa þessu undir, ég fer yfirleitt mjög snemma líka til þess að sjá hvernig við komum undan vetri og ég sá það eitt ári sem var mjög kalt að þar voru stóru segið mjög hóruð og út úr þeim stóðu þau minni. Já, einmitt. Þannig að þetta mjög léleg drift, þetta eins og svipað eins og við keyptum alltaf lömb á þess að kaupa hey. Já. Og þá samanlögð niðurstaða úr þessu sem þú ert að segja svo að ef eitthvað væri þá ættu að herða veiði í ám landsins? Já, en við getum aldrei veitt nógu mikið til að koma hrygningastofninu niður. Það er ekki mögulegt. En ertu þarna ekki komin í stríð bara við heilt hagkerfi með þessum? Jú, ég alveg til í það. Til í það? Já, hann sagði við okkur prófessorinn þegar við fórum útskrifustu. Hann sagði, missið aldrei trú á þessari faglegu stjórnu. Nei. Sem sagt, haltu þig við þínar faglegu skoðanir og gefðu þig ekkert eftir með það og láttu aldrei kaupa skoðanir þínar. Já, einmitt. Ég hef nú bara reynt að standa við þetta. Fiskifræðingurinn í þér að tala en ekki einhver ekki hagsmunaafl. Nei, en þetta náttúrulega líka, ákveður þetta sem ég að segja, miklir hagsmunamenn fyrir hinn almenna veiðmann. Já. Það að segja, mennirnir sem að byggu í tjöldum og borðu ekki veiðihúsinu og veitu fyrir til dæra lítinn pening. Já, einmitt. Og það var hægt. Já, og svo til að gera þetta ennþá verra, þá erum við búin að banna allt agnema flugu. Já. Og við þekkjum það að hér áður voru Amerikanir í kannski 1 mánuð og veittu bara flugu. Já. Svo kom maðkahollið eftir sóta. Já. Og þá vorum við menna kannski taka 300 stykki á 2 dögum. Já. Og allt drepið. Tóti tönn að taka 50 laxa bara fyrir hádegi. Já, ég meina þetta var svona, þetta þykir mannsmorð í dag. Já. En þetta bara staðreyndir sem við vorum að horfa á. Já. Og það þýðir ekki að segja, og sko, það svolítið athyglisvert með kollega mína, ríkisrekna kollegana mína, þeir alltaf að segja að það voru að stækka hrygningarstofninn. Án nokkur að raka, annað en það er gott að hafa mikla hrygningu. Já. Þeir sjá þessi línurit alveg eins og ég, þau eru fengin frá þeim. Já. Hvernig stendur að þeir get ekki séð það að vöxturinn að minnka við auknar sleppingar og mæla með fleiri sleppingum. Já. Og þetta náttúrulega alveg dæmalaust, sko, agnarslausir og ég tala nú ekki þetta prinsip sem það að þú ert að veiða þig til matar. Einn mesti flugumar og veiðimaður landsins, Sigurður Pálsson heitinn, málari. Hann sagði það eru 2 moment í veiðinni sem eru skemmtileg. Skemmtileg. Og það það þegar fiskurinn tekur og þegar maður borðar hann. Allt þar á milli vinna. Já, ég get alveg tekið undir þetta sem silungsveiði maður á stöng og í net í Mývatni af því að mín fjölskylda þar með veiði rétt og ég ólst upp út á vatni og mér dytti persónulega aldrei í huga að henda silungi sem að ég hef veitt, ég sleppi þá að veiða náttúrulega ef ég ætla að henda aflanum en mín skoðun hefur ekki þótt mjög fín síðustu áratugum. Nei, sko það er nú, ég hef nú búin að vera mikið þarna með mig að það fisk, það er allt drepið sko. Og eins og Starri sagði eins og ég fekk svo stóra nurrið að ég gæti ekki drepa hann. Já, sko, það getur verið ansi erfitt að drepa 16-18 punda urriða. Já, það er að brjóta á hálsinn, sko. Já, en þú brýtur hann ekki svo auðveldlega þegar hann orðin svona stór. Ég segja það, stæðir það. En við vorum yfirleitt með eitthvað sem að kallaðist rótari og gátum það bara látið vaða að róta þann, sko, þessa stærstu. Já, nei, þetta náttúrulega ómennsku og það sem að ég vel varfið, ég fæ náttúrulega yfir með gausu, sko. Yfir því að hvað ég sé mikill villisengur og allt það og hverjir eru það?
það eru leigutakar og áreigendur. Yfirleitt flestir veiðmenn, flestir sem ég tala við, finnst arfa vitlaust að vera að sleppa fisk. Já, þetta myndir flestir veiðmenn vilja geta komið heim með það sem þið veitu. Það sjálfsögðu. Það var að ég var hjá Kela í Ferjujökulti og hann sagði það nú bara orðið svona, það var nú síðust árið hans, það er bara orðið svona að í staðin fyrir að koma hérna og kaupa fisk eða leggja hann inn, þá hendar hann við ruslagáminn, af því að kunni ekki elda hann. Já, það er margt meinið Jón. Já. Heyrðu, ég held við komumst ekki lengra, en það getur vel verið að ég eftir að biðja þig að koma oftar og einhver sagði hann Jón þarf bara að vera alltaf vikulega hjá ykkur. En í millitíðinni kemur kannski einhver brjálaður laxveiðimaður eða einhver sem á laxveiða og segir að þú sett algjör fábjáni. Já, þeir mig að segja það er bara það sem þeim finnst, en ég hef það sem að mér finnst faglega rétt. Og ég hef náttúrulega, það er erfitt oft. Laxi segir að sé erfitt að synda móti strömmnum. En sko, það breytir ekki þessu, en það eru fyrst og fremst hagsmunaaðilar og það eru sömu aðilar, eigendur laxveiðiáa, leiðsögumenn og allt þetta batteri sem er á móti fiskeldi. Já, af því þeir standi þeirri meiningu að það erfðablöndun tortíð með laxinu, þetta bara er ekki satt. Það er, faglega er sagt að það þurfi 5% innblöndun í áratugi til þess að breyta einhverju. Og aðtuga það einu svona maður sem hét Darwin og talaði um að þeir sterkustu lifuðu eða klárustu lifuðu. Það þýðir það væntanlega ef að koma einhverju aumingjar úr þessu goti að þá koma þeir ekkert aftur og bara filteraðist út og þeir eru heldur ekki álag á seiðastofnin vegna þess að hann er alltaf stór til að byrja með. Hann er úr stór, það er vandamál. Svo er ég að játa það þó í sambandi við þetta lervósamál að það eru áraskipta því hvað test vel að fá undan þessum fáu 7-8 hrygnum sem ég setu upp og stundum er mikið, stundum er ekki neitt og það er, ég þekki ekki, veit ekki á hvað þetta en það getur verið vegna þess að þeir eru fluttur upp með valdi og þeir geta farið niður aftur. Ef þeim líkar ekki heima, það er lyktir sem stýrir öllu þessu. En ég veit að það er fiskar sem koma öðru sæðinu, ég hef aldursgreinta fyrir neðan, það er kannski 20% af því sem er fyrir neðan Tröllavogs er af efrasvæðinu. En við vitum ekki hvað er verið að taka upp. Þannig að þetta er ein óleyst gáta, en niðurstaðan er alltaf svo. Það er alltaf mikið hrygning allstaðar. Ég hef aldrei séð seiðaskort standa neinu fyrir þrejum og en til laxveiðin alltaf að minnka. Takk að kella fyrir komuna, Jón. Gaman að koma. Farið ekki langt, kæru áhorfendur eða hlustendur. Við höldum áfram hér eftir andartak. Það er komin tími til að breyta Alþingi. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og verið velkomin hér eftir að Rauðaborðinu. Það er Radio Gaza sem tekur við og hjá mér, Maríu Lilju, eru góðir gestir, Adda Steina og Askur Hrafn, verið velkomin. Takk fyrir. Þið eruð aðgerðasinnar á vegum samtaka Solaris og Nóbordes og bara manneskjur með samkennd, eins og við töluðum hér áður en við byrjuðum. Það er engin róttækni í því að bara vera hlindur og fylgjandi mannréttindum. Það er bara eðlileg krafa. Kannski svo við byrjum bara á byrjuninni. Það er auðvitað alltaf mikið í gangi og að frétta frá Gaza og nú Vesturbakkanum einnig og Líbanon og fleiri stöðum og hafið þið verið að fylgjast eitthvað með því sem að hefur verið, bara hvernig þessu hefur undið fram. Núna var vopnahlé tilkynnti Netanyahu vopnahlé í Líbanon í gær eftir hann reyndar sprengdi þar upp heila götu og það er svona, það kallast á raddir að hvort þetta hafi
og hann hafi einskjær góð mennsku sinni haft meðumkunn með Líbönum eða hvort að hann hafi hreinlega bara tapað fyrir Hezbollah. Hvað segir þetta? Ég bara náttúrulega trú engu fyrir en að sé það í verki, hvað var að vopnalíða. Svo náttúrulega eru auðvitað bara miklar áhyggjur af endur uppbyggingunni og hver ætlar að borga það. Ég held að sé enginn vafi á því að Ísrael og jafnvel Bandaríkin ættu að vera þau sem greiði fyrir það. Það hefur verið yfirleitt komið í hluta Evrópu að einmitt standa straum af þannig. Það sést þróunarhjálpin frá Evrópusambandinu, hún yfirleitt fer í þetta uppbyggingu eftir Bandaríkin sem alltaf bara surrealist. Algjörlega, og það bara ég segi, og svo einhvern veginn stundur bara má maður hleypa sér þangað að hugsa uppbygginguna þegar fólkið í svona mikill neyð. Það er kannski það sem brýnast en á sama tíma ógerlegt að ætla að fara að hefja nýtt líf á stöðum sem búið að rústa. Og þangað til hvenar. Já. Svo náttúrulega var Líbanon ekki búið að ná sér einu sinni almennilega eftir bara hrikalegu sprenginguna 2020. Náttúrulega búin að vera ólgað þarna í lengri tíma og ég líka held að Líbanon sé ekki óhult fyrir en að þessu líkur öllu. Þar meðal árásin á Gaza og hríðverkum Ísraels á Vesturbakkanum og bara þessu öllu. Já, þangað til að bara Ísraels ríki verður hreinlega bara einhvern veginn afvopnað og afmáð í rauninni sem ríki með einhvers konar réttastöðu. Já, bara tekið úr sambandi. Og bara, það svona, maður segir auðvitað að hægt að koma óvart en í rauninni það lygi, eða þú veist, það hættir að koma óvart af því að maður verður dofinn, en svo koma tímar þar sem maður ekki eins dofinn og þá maður bara, já ok, við erum bara hér og við erum bara að bregðast svona við, þá á ég bara við allan heiminn og ég man bara eftir þegar ég fekk tímann í október eitthvað svona memory á Instagram 1 ár síðan að ég postaði að væri búið að myrða 1000 börn að Gaza. Já, og maður fannst þetta svo sláandi sem það er. Núna þegar við erum að þú opinbera tölu tala hvað 40-50.000 börn. Já. Þetta svo svakalega tölur að maður einhvern veginn tapar tölunni svolítið. Bara algjörlega og þetta líka bara ég náttúrulega var kannski ekki involver í þessi mál fyrir þetta. Ég var aðlega þá bara tengt fólki sem á Íslandi og kom annarkvort bara frekar innflytjandum innan skólakerfisins og þess háttar og félagslegan hlutan en ekki verið í einhvers konar svona aðstöðu sem einhvern veginn bara æxlaðist en af því maður líka náttúrulega þetta bara breytir sýn manns og hvað skiptir máli og hvað ekki og það hefur ekki verið brugðist við þetta mikilli aðför að lífum barna eitthvað sem óskiljanlegt og þess vegna verður maður bara þegar maður fær svona áminningar allt og oft að það maður bara já ok, þetta er bara að gerast og þar leiðandi að þegar að verða einhverjir sigrar að þá verður maður líka að taka þeim með fyrirvara af því að maður hafði einhvern veginn meiri von heldur en maður hefur og sér líka bara hluti einhvern veginn á nýjan hátt Já og kannski maður einmitt í samskiptum við palestinska vini sína hérna á Íslandi lærir maður að fagna einhver svona of snemma. Algjörlega. Af því að þau þekkja það bara á eigin skinni að það er betra að bara svona að halda setja hlés og stilla væntingunum svona í lágmarka því að það einhvern veginn, það virðist endalaust dynja á þessari þjóð. Já.
Ég líka, sko, eitt af því sem ég finnst eiginlega vera það hræðilegasta við þetta allt saman og bara, þetta rosalega ógnvekjandi, það hvernig Ísrael, Bandaríkin, Þýskaland og fleiri lönd að grafa svona rosalega mikið undan Sameinuðu þjóðunum, mannréttindastofnunum á vegum Sameinuðu þjóðanna og bara alþjóðalögum. Eins og núna Bandaríkin búin að segja að muni ekki handtaka Netanyahu ef hann skildi koma til Bandaríkjanna og þetta bara gerir út af við bara allt vægi sem alþjóða sakamáladómstóllinn hefur og alþjóðalögur einnig sem eru bara ítrekað brotin í þessum árum sem á Gaza og hernáminu og öllu. Þannig þetta setur bara svo ískikilegt fordæmi fyrir framtíðina. Það gerir það, sko. Það gerir það og þess vegna einmitt, þú veist, held ég, maður skilur stundum viðbrögð þeirra sem eru bara bæði loka augunum fyrir þessu en líka bara við viljum loka landamærunum hér og bara vera gamla flytja áttur í Torgóan og bara reyna að vernda okkur fyrir þessum ógnvekjandi heim. En við erum líka í mjög viðkvæmri stöðu, rosalega viðkvæmri stöðu, ekki á neinn hátt eins og sko þau, ég ekki meira en það sko saman, en þess þá heldur ættu við samt að geta sýnt það að við stöndum með fólki í viðkvæmri stöðu og stöndum fyrir frið og bara mannúð og en eins og við höfum bara séð að þá höfum við svolítið bara farið akkurat í hinn áttina. Við höfum einhvern veginn haldið svona áfram að svona móka undir þennan stríðsrekstur bæði í Úkraínu og í Palestínu með sko beinum eða óbeinum hætti og svo einhvern veginn viljum við samt sko svona stinga puttunum í eyrun og loka hliðinu og einhvern veginn svona kúpla okkur út frá þessu sem við eigum svo sannarlega þátt í sem auðvitað bara alveg fáralegt sko. Þetta myndur rosalega góða punktur vegna þess að Ísland, þetta 400.000 manna land, tilvist okkar stendur í raun og fellur með því að alþjóðalög sé virt. Þannig nú þeir nefnir bara fordæmi sem þetta setur. Ég held að stjórnvöld og mögulega bara stór hluti almennings í Íslandi átti sig ekki á því hversu mikið það þeim í hag að alþjóðalög sé virt og ég held að bara útsett okkur í rauninni fyrir miklu fleiri hlutum og berskjaldar okkur rosalega mikið og að ég tala nú ekki bara önnur lönd á meginlandi Evrópu, Asíu, Suður Ameríku og bara alls þær í heiminum. Já, þetta er svolítið einkennilegt og einmitt þetta fordæmi sem að Bandaríkin setja, þetta skapar svona ákveðna skekkju að því að okkur kennt og samfélögum kennt að við þurfum að fara eftir ákveðnum lögum, reglum og þegar að sko yfirvöld eru farin einhvern veginn að virða þessar sömu reglur að vettugi sko með svona svæsnum hætti og ekki að ógleymdu fyrir ekki það að Ísrael hafi verið að setja eða tala að setja í lög þú veist að banna UNRWA. Já, einmitt. Og það bara eins og segði, svo stórt fordæmi að það einhver svona áfangi aftur og aftur og aftur án þess að það sé brugðist við á bara einhvern hátt sem ætti að þykja eðlilegur eða mannúðlegur. Já, þetta virðist að við erum alltaf að færa, þú veist, mörkin voru hérna og þú veist, þá erum við alltaf að fara lengra og lengra og lengra og við erum einhvern veginn búin bara á núna á einu ári hefur maður upplifaði mitt þetta rosalega shift svo ég sletti hérna í bara sko mannúð og því sem og bara einhvern veginn mörkunum milli hvað rétt og rangt. Bara algjörlega og það sem líka svo erfitt einhvern veginn að fólk bara fólk með mikla ábyrgð farið að leyfa sér meira og bara ráðamenn til dæmis í orðu Bjarni Ben og segja hluti sem að annarkvort ekki sannir eða þá að það ýtir undir fordóma, ýtir undir upplýsingaóreiðu. Þannig að við þurfum alltaf einhvern veginn að vera að rífast einhver formsatriði og að því að fylgir engin ábyrgð og
sem að er hlut af tilgangnum með því en á hvaða tímapunkti þarf að fylgja ábyrgð og bara afleiðingar af þessu að því á saman tíma erum við að reyna að kenna krökkum og ungmennum þá daginn allt kringum bara ofbeldi ungmenna og maður var jafnvel að hlusta á sama fólk að því nú er ég að taka þátt í minni fyrstu kosningabaráttu og búin að vera einhvern veginn út allan bæ að hlusta á alls konar fólk og maður kannski heyri sama fólk tala áhyggjur af líðan barna, áhyggjur af auknu ofbeldi hjá börnum og annað og svo bara í næstu setningu með bara fordóma og áráður og annað gagnvart innflytjendum bara hatur og einmitt svona viljandi sumir að einhvern veginn búa til þess að upplýsinga óreiðu eins og til dæmis þetta með innflytjendur að vera að setja í sömu setningu alþjóðleg samtök eða eitthvað og svo hælisleitendur og gera það á þann hátt að fólk fari að tengja það saman og bara þetta innflytjendur, flóttamenn, hælisleitendur nota þessi hugtök og svo ef við setjum aftur yfir börn á sama tíma er kennarinn að reyna að kenna börnum að þau koma jafnt fram við aðra, ekki beita ofbeldi, ekki vera með fordóma, bera virðingu fyrir hvort öðru og verum öll eins og skiptum öll máli en við fullorðna fólkið erum ekki að sýna þeim það og við erum í rauninni með því að vera að bregðast við á þennan hátt sem bara alþjóðasamfélag að þá erum við líka bara við erum náttúrulega bara að sýna börnum við skipta mismiklu máli, það er náttúrulega bara deginum ljósara en við erum og að við grípum ekki inn í þegar að því þau sjá þetta alveg. Þú veist, það er náttúrulega bara liðin tíð að það sé eitthvað hægt að venda börn fyrir svona eða heyra þetta alveg í skólanum. Já, ég held að við finnum þetta bara alveg inn á beini þau sem að verða fyrir fordómum hvort sem það er óbeint eða beint. Algjörlega. En svona umræða orðræða, hún ýtir undir þetta og þessi vandamál sem er verið að tala að sé verið að leysa hefur öfug áhrif en við fáum aldrei tækifæri til að ræða það af því að við erum að rífast einhver formsatriði. Já, nú að því að þú varst að nefndir öllu svona grauta saman þá var einhver sem vakti máls á því bara núna í dag, ég sá þetta á Instagraminu mínu í morgun nýjasta auglýsingaherferð Sjálfstæðisflokksins sem er einmitt með þessum hætti þessum dómsmálaráðherra fyrrum er í forgrunni með eitthvað spjöld þar sem hún er að tala glæpahópa og hælisleitendur og setur undir sama hatt og þetta er með ráðum gert það er enginn að segja mér annað þetta sé með ráðum gert en þetta er einmitt þetta er taktískt að búa til eitthvað hræðslu og eitthvað óvin svona sameiginlega óvin og vera svo bjargvætturinn þetta er bara svona þetta er eiginlega hlægilegt hvað þetta er augljóst en samt getum við hort á það sem var að gerast fyrir seinni heimsstyrjöldina og séð líkindin og séð þessa taktík í sögulegu samhengi en ekki í samtímanum einhvern veginn og það er rauninni þá var jafnvel vandamálið og litlar upplýsingar og þar er auðveldara að stýra umræði og nú er rauninni kannski alveg öfugt og eins og bara með þessa herferð og eins lokum landamærinum þetta er lofur sem er ekki hægt þetta er ekki gerlegt þetta er bara plat og það er bara þetta er svo ljótt það fylgir því enginn á og við náum ekki eins og af því að við þurfum að ræða það það er ekki hægt að loka landamærunum
skilur, það bara eitthvað og ef þú ætlar að gera það, ertu þá farin úr Schengen, getur við þá ekki lengur ferðast. Já, það einmitt það sem ég hræðist mest við lokar landamærunum, bara ég komist aldrei hérna út. Já, ég ekki loka mig hérna inni með þessum brjálæðingum þarna. Hvaða afleiðingar fylgja því að gera þessa hluti, en við getum það ekki af því að við erum einhvern veginn alltaf í þessari umræði bara, þú veist, hefur séð nýjastu þar sem að dómsmálaráðuneytið eða Sjálfstæðisflokkurinn annað Sigmundur voru að segja og svo maður, já, þetta galið og þetta ekki hægt, en við náum aldrei að tala hvert raunverulega vandamálið á mannalegan hátt og hvort að við séum hvort það sé eitthvað vandamáli fyrir við. Það númer 1 og 3 og ef það vandamál, hvað þurfum við að gera og hvernig bregðumst rétt við, en það ekki hægt og margt af þessu eins og bara þessari hörku, einhvern veginn að koma afsakanir fyrir því að þau venda okkur á einhvern hátt og einmitt vera að setja þessi orð saman og annað, en fólk bara allstar í heiminum, það bara grunnþarfirnar okkar að finna fyrir öryggi og tilheyra. Þú veist, það bara númer 1 og 2 svona fyrir utan að borða og sofa og annað, en þetta bara okkar grunnfélagslegu þarfir og þegar þessu einhvern veginn kippt undan manni, þá maður miklu líklegri til þess að finna öryggi á öðrum stöðum og þannig að í rauninu það sem verið að gera með þessu að búið til félagslega vandamál. Með því að jaðarsetja. Með að jaðarsetja og þannig að þetta í rauninu, þau eru búin að með því að bara henda eins langt út á jaðarinn og hægt þá eru þau búið til félagslega vandamál og það hefur bara slæm áhrif á allt samfélagið en líka fólki og það sama á við með orðræðuna að þau séu að leyfa sér að tala þetta bara fólk eins og hluti og straum og vatn og dropi og eitthvað svona það afmennskar og svoleiðis skiptir raunverulega máli af því að ef við setjum bara aftur í samhengi við kennara og nemanda ef að kennari myndi og ætti ekki að gúttera það að íslenskir nemendur væru að tala erlenda nemendur á einhvern svona hátt eins og það væri hlutur eða þú veist eitthvað. Við myndum aldrei samþykkja þetta í skólastofunni. Við myndum ekki samþykkja, af hverju gildi það þá ekki, af hverju ekki sama ábyrgð hjá þeim sem eru í raunverulegum ábyrgðarstöðum af því að þeirra áhrif líka fer neðar og við erum bara að sjá það. Hvað segirðu, Askur, nú eru sko þessi ángar þessa fordóma og þessa breytingu. Ég veit ekki hvort að þið munið eftir því en svona fyrir bara nokkrum árum síðan þegar Newporters og bara það leyti sem að Solaris að verða til ég meina það gerist auðvitað bara í kjölfarið af ákveðinni sveiflu sem að og þörf það sést svona rétt fyrir það þetta þú veist ég meina þetta 2015, 16, 17 kannski þá var fólk gjörsamlega bannfært úr opinberri umræðu ef það vogaði sér að tala með þeim hætti sem okkar æðstu ráðamenn gera núna. Hvað getum við gert? Þetta er virkilega góð spurning. Það búið að gefa náttúrulega svo mikið grænt ljós á þessu orðræðu núna og ég held að þessi færsla hjá Bjarna Bensinni í janúar tjaldmótmælin hafi haft í rauninni mun verri og alvarlegri afleiðingar en við gefum okkur grein fyrir. Vegna þess að það engin tilviljun að hann fór að tala það efla löggæsluna, herða landamærin og þessa hluti í samhengi við fólk að flótta sem var mótmæla í tjöldum á Austurvelli að krefjast þess að fjölskyldun þeirra sem voru með dvalarleyfi náð úr Gaza. Eitthvað sem þau sannarlega áttu rétt á, sko. Já, bara sem var búið að lofa fyrirfram. Þannig ég held að engin tilviljun að þetta hafi verið grautar saman í færslunni og maður tekið eftir því bara áræðinni hvað hún var mun harðari og í rauninni fólk sem að
var á þessari skoðun kannski, þessari bara svona illu og ljótu skoðun fólk að flótta og fólk að öðrum kynþáttum og fólk í neyð. Þau eru kannski meira að koma úr felum og segja bara hvað sem sýnist, að því það verðist bara einhvern vera orðin vani núna. Hvernig við tökum á því í rauninni virkilega góð spurning, en ég held að það upplýsa fólk raunveruleikann. Og svo náttúrulega inngildingin, hún skiptir svo miklu máli að einangra ekki hælisleitendur og flóttafólk frá samfélaginu eins og stendur til að gera núna. Það inngildingin og líka í rauninni að gera fólk aðeins meira meðvitað sannleikann, en svo einmitt eins og hefur verið gert hingað til þegar það eru svona stóri hópar umsækjendum alþjóðlega vernd sem að dúsa bara í Ásbrú, jafnvel 2, 3, 4 ár stundum í einhverjum tilfellum. Það ekki að gera neinum gott og allar síst íslenska samfélaginu og ekki heldur flóttafólkinu. En hugsið ykkur bara ef það gætu fengið að bara setjast að í samfélaginu, vera virkir þátttakendur, fá bráðbera atvinnuleyfi og réttláta málsmeðferð. Jafnvel ef til þess kæmi að viðkomandi væri brottvísa á landi, hann hefði allavega geta átt bærilegra líf á meðan hann dvaldi hérna og fengið tækifæri til að gefa meira til samfélagsins. Núna á ég einn vin sem að talar reiprennandi íslensku. Hann er búinn að dúsa í Ásbrú í að verða 3 ár og nú á sendan til Jórdaníu. Hann flúði semst frá Palestínu. Hugsið ykkur, hann er búinn að vera í sjálfboðastarfi fyrir Rauða-krossinn, byrjar að kenna öðrum bara innflytjendum íslensku. Af hverju fær sem maður ekki dvaleifi, af hverju fær hann ekki vernd og jafnvel bara grundvallegi atvinnu? Þetta er til dæmis manneskja sem að miðflokkurinn ætti að vera að fylgja sér að baki. Ég man einmitt eftir einu mannesku. Með íslensku kennsluna og íslenskuna í forgrunni. Sko. Ég man eftir einu manni sem var að tala hann tala 4 tungumál, íslensku, ensku, rússnesku og arbísku eða eitthvað. Og bara ég má ekki vinna, hugsa hvað ég gæti verið að gera. Ég hugsa ykkur líka bara allt sem að við förum á misvið sem samfélag, við bara, allir snillingarnir, bara börnin sem getur fæðist, ástin sem getur kviknað og ævintýrin og bækurnar sem getur verið skrifaðar, kvikmyndirnar og allt þetta, bara allt uppfinningarnar, bara því að við kjósum að koma svona fram við einstaklinga og einhvern veginn veit að þeim ekki bara brautargengi, hreinlega við bara viljum bara loka þau og nú á að fangelsa fólk sem að kemur hingað, það er á stefnuskrá Sjálfstæðisflokksins allavega og ég meina þau eru komin langleiðina ásamt lögreglunum í einhverju forvinnu fyrir þessar fangabúðir þar sem að má halda börnum og fullorðnum til þess eins að þau komi aldrei nálægt íslensku samfélagi og það er nefnilega málið að við vitum það kannski sem erum svolítið í þessu að leið og hérna fólkið kynnist Íslendingum, þá verður þetta persónulegt fyrir Íslendinga og það er náttúrulega það sem þau eru að reyna að forðast með þessu. Og þá náttúrulega fáum við líka loksins að heyra sögur fólksins og þá í rauninni verður til meiri tenging og líka fólk getur tjáð sig meira og satt meira frá stöðu sinni, en ef við fáum aldrei að kynnast fólkinu og bara dúsa þarna í þessum fangabúðum, það bara myndi hafa svo hræðilegar afleiðingar. Ég veist bara svo mikið ofbeldi að þau ætla að leyfa sér að fangelsa fólk. Það má bara ekki fangelsa fólk sem hefur ekki fram í glæpi fyrir það fyrsta, en svo líka bara þar finnst mér bara ofbeldi gagnvart samfélaginu að neita samfélaginu að læra eitthvað nýtt og meira. Ég tel að það sé mynd markvisst verið að halda þeim frá samfélaginu og ég held að það sé bara nokkuð augljóst og einmitt oftast í þeim tilgangi að þau læri ekki réttindin sín og það er þar sem að eins og þeir verða að tala að þeir verða að hjálpa hinum með þessum hvort sé löglegt og ólöglegt og annað, rosalega oft þetta einmitt að það vera aðstofa fólk sem maður tengist við að sé uppfyllt þau réttindi sem þau hafa og við hefðum ef við værum í þeirra stöðu þannig og við myndum ekki vilja missa en mín upplifun er bara stundum svo að það eru bara ákveðin öfl sem að sjá þau ekki sem fólk og það, bara raunverulega og vilja einmitt halda þeim frá okkur og okkur svolítið svona ónæmum einhvern veginn gagnvart sásaka þeirra og hrædd við þau og
af því einmitt þegar blöndunin verður að þá það yfirleitt upplifun fólks að það ekki svo. Þess vegna finnst mér einmitt oft svo athyglisvert sko að þú ert víðsýnni eða líklegri til þess að vera minni fordóma ef þú hefur ferðast mikið, búið erlendis, búið í fjölmenni borg og annað. Ætti þetta ekki vera öfugt? Ef þetta væri svona mikil hætta, væri það þá ekki þeir sem hafa kynnst þessu best, væri þeir ekki reiddastir? En það akkurat á hinn bóginn. Já, nákvæmlega, það mjög góð punktur. Það ekki alveg þannig. Mér finnst stundum líka svolítið gaman að spæja þessu út frá bara, að því þú veist spyrja hvað við getum sko gert, að ég svona reyni stundum, ég reyni eiginlega alltaf að sjá hvaðan aðrir að koma. Og ég held einmitt í þessu að þá séu stór hópur sem að kannski upplifði einhvers konar ótta og óöryggi og annað eða hefur verið bara ekki sýnt hvort sem það þú veist, bara af ríkinu eða skólanum eða hverju sem og svo finnur það eitthvað, heyrðu, hérna þetta, ég með töfralausnina, komið til mín. Og þannig einhvern veginn, þá ertu búin að tilheyra. Kannski brugðumst við sem erum svona berjumst fyrir mannúð að með því einmitt að aðstoða ekki fleiri í að tilheyra, þar að segja bara í samfélaginu almennt. Og þess vegna mögulega þessi polarisering. En á hinn bóginn svo valda mikið fólk sem að fara akkurat. Já, sem svona, og notfæri sér þessar aðstæður, já. Og kyndur undir og eininguna. Já, og nota rök sem eins og, þú veist, við þurfum að læra af Norðurlöndunum, við þurfum að læra af Norðurlöndunum. Og ef það alltaf verið að tala Malmö ein skemmtilegasta borg í Evrópu. En líka, sko, þú veist, ef við værum raunverulega að læra af Norðurlöndunum og tökum Svíþjóð sem dæmi, að þá væri við að einbytta okkur að styrkja innflytjendur og hælisleitendur og fjölslega meira og börn þeirra, að því að þau eru í meiri hættu og líklegri til áhættu hegðunar út af akkurat þessu og út af fordómum, út af að staðan þeirra mjög sérstök og það mjög erfitt fyrir marga upplifa svo oft til ekki einhvern veginn sömu menningu og foreldrarnir ekki sömu menningu á skólanum og einmitt eru að þýða fyrir foreldrar og alls konar svona sem vissilega vandamál en við getum ekki rætt þessu hluti ef við erum bara alltaf að rífast það, þú veist, hvort við erum að loka landamærunum eða ekki sem að bara, ég segi, dæmi sem gengur ekki upp. Nei, við getum ekki, við alla talað okkur sem land í alþjóðlegu samfélagi ef við ætlum að loka dýrunum fyrir hluta samfélagi. Og rosalega mikið af kennurum og læknum til dæmis og annað hafa einmitt verið í Svíþjóð verið að tala nákvæmlega þetta að bara þau eru kannski með barn í bekknum hjá sér og annað sem búið að aðlagast og svo bara allt í einu að fara einhvern veginn hendur landi eða þessi mikla harka sem að við erum að tilengja okkur núna og þetta bara fylgir félagslega vandamál. Já, nú svolítið nýtt að gerast hér á landi og það áhugavert og ég svona aðeins búin að vera að rýna í það og það eitthvað sem heitir brottvísanir. Brottvísanir eru frávísanir fyrirgefið. Frávísanir eru annað en brottvísanir. Þetta eru tvær mismunandi aðferðir við að halda flóttafólki frá landinu og í rauninni brottvísun það þegar þú lendir á Keflavíkurflugvelli og þá ertu svona prófílaður eða þú ert ákveðið brún eða með eitthvað útlit og þeir eru snúið við á punktinum og þannig að þú færð ekki eins og tækifæri til þess að sækja hæli. Það talað 890% 70-90% aukningu í þessu og maður spyr sig hvort að þetta samræmist hreinlega genfarsáttmálann. Hefur þið skoðað þetta eitthvað? Já, ég hef eitthvað verið að fylgst með þessu.
skoðaði eina frétt sem ég nefndi þetta á MBL í morgun en ég held samræmist bara hreinlega ekki þeim sáttmálum sem Íslandi aðili að því það að geta sótt vernd bara grundvallega réttur fólks og líka það að geta fengið réttláta málsmeðferð en ef við snúum við fólki á landamæðurunum þá munum við aldrei fá að vita hvaðan komu, hvað voru að flýja og bara hver saga þeirra og hvers konar mannsku að ræða og þetta notað á svo í rauninni bara rasískan og fórnarfullan hátt að því annars vegar þá erum við með skilti sem býður úkrainska umsækjendur vernd velkomna og bara QR-kóði þar sem við getum nálgast upplýsingar hvernig þú sækir vernd á meðan þá erum við að senda bara annað fólk að flótta á færibandi í burtu. Já, ekki bara fólk að flótta mér skilst að það sé bara verið að snúa við bara fólki sem hefur ákveðið útlit alveg saman hvort það að koma hér í frí eða hitta ættingi eða hvað. Mér langar líka bæta við einu að þú vorum að ræða þessar fangabúðir áðan. Þetta svo rosalega mikil pólitísk misbeiting á tungumálinu tala sem lokað búsetúræði hvað brandari þetta eiginlega því þetta á náttúrulega að vera þýðing á því sem kallast og hvað búsetúræði? Er það heimili? Nei á því náttúrulega lokað búsetúræði á að vera náttúrulega þýðing á því sem kallast á ensku detention camp við eigum íslensku orð yfir það orð annars vegar einangrunarbúðir eða varðhaldsbúðir þetta bara ég trúi ekki að þau hafa einhvern veginn komið þess að fluga þessu nýja hugtaki, þetta bara einhver brandari. Nú hefur nú ástandið þú veist í Palestínu, Líbanon þessum svæðum einhvern veginn dylst engum. Þetta blasir við. Núna bara í morgun sá ég að það eitthvað skonar ofbeldisalda í Pakistan sem nú kannski ekki alveg þarna en svona, á svipuðu svæði. Það ljóst að það eru, hvað talað það eru næstu 200 milljónir manns á flótta. Þetta nýst til að vera 120 milljónir manns. 120? Já, 120, nei, er það? Ég held að það væri 180. Þeir kannski eftir hvaða tölfræði maður. Já, það getur verið, já. Skiptir kannski ekki höfumáli en þú veist, það er allavega yfir 100 milljónir sem alveg svona, eitthvað svona, eins og ég segi, maður einhvern veginn svona tapar tilfinningu þegar talan svona há, sko. En ef maður ímynda sér að við búum 400.000 hérna, að þú veist að það, og bara einmitt sinnum 4 og þá erum við komin með 120 milljónir, þú veist, já. Svo sama fólk sem að ráðamenn sem tala gegn loftslagsbreytingum og styðja ákveðin lönd eða annað sem að gera árásir á þessi lönd og önnur og þetta bara dæmi sem gengur ekki upp. Ég hef sagt einhvern tíma við einn sem var að svona tala með þessum hætti sem við erum að tala og ég sagði í rauninni þá markmið okkar það sama þannig að okkur langar að þau geti verið heima hjá sér og þannig að þú veist ef að við myndum finna þann sameiginlega grundvöll ég meina ef að það þú veist ef að það væri löngunin sko þá myndum við vinna markvisst að því en þú ert í rauninni bara á móti því að ég sé með því en ef þú væri raunverulega ef þið væri raunverulega svona sama að þá ætti það að vera markmiðið og þá ættur einmitt að vera að beita þið fyrir því að í staðinn fyrir að eyða orkuðin í þetta eða lyklaborðinu að fólk getur raunverulega sé hægt að búa á því landi sem að því að langflestir vilja það. Já, auðvitað, ég meina flóttafólk vill vera heima hjá sér. Vill vera heima hjá sér, akkurat. En það er bara neyðin sem er ekki hægt og þá verðum við að bregðast við því. Þetta einmitt mjög mikilvæg punktur sem gleymist oft í umræðinni að fólki finnst almennt bara heima vera best og flóttafólk þráir bara fátt heitar en að geta snúið aftur til bara staðsins sem það fættist á og ég held að þetta sé örugglega töluvert blanda af bæði forréttindablindu og þjóðrembu þegar fólk á Íslandi og stjórnvöld samfærum að fólk sé að koma til Íslands vegna þess að það er svo æðislega frábært hérna. Ég held að ef að fólki sem leitar hingað í neyð gæti kosið þá myndi þau ekki vera að koma hingað, myndi bara helst vilja fara aftur heim og fólk sem kemur hingað oft líka þetta nefnir umræðinu, já af hverju komið til Íslands, af hverju ekki að fara eitthvað annað á meginland Evrópu. Oftar en ekki fólk búið að vera flótta í
bara hátt í áratug. Við erum búin að synja neir annars staðar í Evrópu og er alltaf brottís á grundvallegi Dyflinnarreglu gerðina sem er bara meingölluð. Þetta er bara fórhundarblinda vegna þess að við höfum ekki þurft að flýja til annar landa sem ástæðum og við höfum líka svo ótrúlega mikið ferðafrelsi. Það er náttúrulega að geta ferðast án þess að í rauninni þurfa vegabréf þannig séð innan Schengen-svæðisins eru gífurleg forréttindi og það að geta ferðast utan Schengen-svæðisins. Við búum með miklum réttindum þegar það var þar. Mikið af útlendingahöturum sem eru að posta á Facebook, sem eru búsettir á Spáni eða í Bandaríkjunum og eru hvart undan innflytjendum í Íslandi. Þetta er bara svo hlægilegt. Þannig ég held að þetta stafi örugglega af forréttindablindu að miklu leyti. Já. Það sko, nú eru þið bæði velkunnu flóttafólki hér bara á Íslandi og það hefur náttúrulega verið talað þetta, það kemur svolítið í bylgjum, þetta var náttúrulega mikið í kringum málefni Jasans litla og svo það er þessi vanvirðing og þessi harka í aðgerðum lögreglu. Hafið þið einhverja reynslu af samskipti við lögreglu? Vilt þú byrja? Já, maður hefur náttúrulega verið á mótmælum og orðið vitni af svona ofbeldi gegn mótmælendum eins og náttúrulega þessari biluðu ofnotkun piparóða. En ég hef náttúrulega mér spurt held ég lögreglumenn úti að bara hvort þeim líði eins og þetta brjóti ekki gegn siðferðiskennd þeirra, af því náttúrulega í siðareglum lögreglu þá er kveðið á það að ef að skipin brýtur gegn siðferðiskennd lögreglumanns alvarlega þá getur hann komist hjá því að þurfa framfylginni. Jú, mikið rétt. Þeir svara yfirleitt því að það megi ekki persónu gera þetta, það séu bara í vinnunni. En svo náttúrulega hefur bara verið svona óhófleg harka gegn fólki sem hafa brottið í sæn svo kom fram í máli Jasans þegar hann var bara sóttur á spítalan og svo var verið að ryðjast heim til þeirra líka. Maður verðist að heyra þetta svolítið í auknum mæli bara núna fyrir kosningar. Bara þessar síðustu vikur starfsstjórnarinnar þá verðist sem svo að það hafi bara eins og bara svona komið svona alda svona lögreglumanna og sópað bara upp fólki og ég hef heyrt að þeir hafa jafnvel verið að ráðast inn á vinnusvæði hjá stórum verktakafyrirtækjum og reynilega sko bara grípa þar albanska verkamenn sem að annarkvort voru komnir á tíma að sækja endurnýjun dvalarleyfis eða vinnuleyfis eða voru útrýnið eða hvað það var og eða bara reynilega bara snúðaði við bara einhvern veginn af því að þau voru nýkomnir. Það er líka með nýleg dæmi að það sé verið að svipta fólki sem hefur fengið samþykkta alþjóðlega vernd á Íslandi og er að sækja þá ótímabundið dvalarleyfi eftir að dvalarleyfi er í kannski 5 ár rúmlega. Það eru dæmi að sé verið að svipta fólk frá löndum að borða við Írak, Sýrland, Sómalíu og Afganistan. Það sé verið að svipta því fólki dvalarleyfi sínu og senda það úr landi. Bara að yngri ástæðu annað en bara losið við þeim. Já, þetta er mjög ókvæmlega þróun sem hefur orðið í kjölfar á nýsamþykktum útlendingalögum. Og þetta er sama fólki sem að gera þetta og fer fyrir þessu og talar að mikilvægt þess að við þurfum til þess að uppfylla alþjóðasamninga þá ættum við að taka á móti kvótafólki. Það sem hefur ekki gerst á Íslandi, ekki síðan bara 2000 og ég man ekki hvort það er bara 2010 eða 2015 höfum við ekki tekið við kvótaflótta fólki frá þessum heimshluta. Það er Afríku, Asíu og við erum þannig að við þetta einhvern veginn talar að fyrir ekki saman hljóðu mynd sko. Það mínum að þetta er bara augljóst að þetta beinist að fólki frá Afríku og Miðausturlöndum og núna Suður-Ameríku þetta er bara brúnt fólk þetta er bara brúnt fólk hluti á sér þetta sést betur ef maður kýs að sjá þetta út að ef maður bera saman með viðbrögð varðandi Úkraínu og einhvern veginn hvernig að er bara réttilega brugðist við þar en ekki og ég hef verið spurðað hvort að mér sé sama fólk frá Úkraínu af því að ég meira verið aðstofa fólk frá Palestínu. Alls ekki. Það bara þarf kannski með aðeins minni aðstofa. Já, en líka bara að
Ísland að gera mjög mikið fyrir Úkraínu réttilega í sínu bandalagi og taka móti fólki og annað. Þannig að mér finnst hvað ég get lagt til vera miklu minna þó auðvitað bara koma vel fram við alla sem en þarna svo augljóst óréttlæti og einmitt maður verður vitna að fólk bara fær ekki það sem það hefur rétt á og sem bara byggt á einhvern veginn þessu. En ég upplifði sem sagt þessa auknu hörku í sem sagt máli Jasans og ég var mjög náin þeirra og var og bara mjög náin þeirri fjölskyldu og ég var svona aðeins einmitt búin að heyra frá því og ég rauninni sko stíg þar inn í til að byrja með þannig alveg fyrst myndi ég heyra að ég vísa úr landi frá einni hún var svona byggjum aðstóð. Ég hafði þá bara meira verið svona í þessari fatasöfnun og ég var reyndar farið til Kaíró og eitthvað svona en ekki svona mikið í svona persónlegu máli en ég þroskaþjálfi, ég á langveikt barn en ég hugsa þú veist ég get aðstóðið þau bara við það sem að þau þurfa komast í samband við lækni og bara þessa basic hluti þannig í júní, þannig ég hafði ekkert mikla, ég vissi ekki alveg hvernig þetta væri með lögregluna og hef því ekki samanburði en bara harkan sem slík kom mig gífurlega óvart, ég var svo sem alveg búin að heyra það og svo aðri, þetta bara kerfi en þarna fekk ég að sjá þetta fólk, þetta fyrir utan að kerfi en bara huglagt mat og annað en það er mér sérstaklega minnistætt að ég var með þeim upp á spítala og með honum og hann var á þessum tíma, það var bara mjög hræddur við lögregluna, mjög og þetta 3-4 mánuðum áður en hann sóttur hann upp á spítala og allt það, hann var og bara ógnaði heilsu hans án þess að fara eitthvað nánar út í það og það hringir sem sagt stöðdeild lögreglunar hringir í þau og þau voru semst að spurja hvaðan þyrfti með sér í flugið og hvenær þau ætluðu að fara úr landi og ég spyr sem sagt bara starfsfólkið á spítalanum að þessum spurningum þannig að þau myndu vita hverju þau ætti að svara og spítalan segir við mig bara þau geta ekki svara þessu. Það er bara brot á. Það er bara ekki hægt. Fyrsta lagi hann þarf að vera útskrifaður til þess að geta farið. En svo líka, lögreglan þá að krefja heilbrigðisstarfsfólk að persónulegar upplýsingar skjólstæðing. Já, og í rauninni samt krefja bara þau sjálfum svör sem að þau hafa hvorki þó þau séu vissulega foreldrar hans að þá, menn þetta bara svolítið svipað og barnið manns í aðgerð og læknin myndi spyrja, þú veist, vilt að ég skeri hér eða hér? Já. Þú veist, ég veit það ekki, þú ert læknir, en ég samt með, þú veist, barnsins míns að leiðarljósi og það svona svipað með þau og þannig að ég var bara, já, það auðvitað. Þannig að ég, sem sagt, það var, einhver svara og rétti með síman þegar ég í þessu samtalan, ég var svolítið óviðbúin. Og ég ætla bara að segja henni þetta var bara stóðdeildin og ég ætla bara að segja henni bara já, spítalinn segir og ég hélt ég væri einhvern veginn að gera henni greiða að ég væri að koma upplýsingum að því ég var náttúrulega bara búin að vera svolítið í því hlutverki einhvern veginn aðstoða þau í samskipti við spítalann og ekki kannski að díla við stóðdeildina. Nei, ekki einmitt og hafði einhvern veginn meiri trú heldur en þá ef maður bara leggur til hliða hvaða sem þau að gera og skoðunum hans á því að þá hafði ég meiri trú á hvernig en hún bara einhvern veginn var bara brjáluð og mér brá svo mikið og hún bara hún sagði já það já, hún þú ert að banna mér að tala við þau eitthvað, ég alveg, nei, ég ætla bara, ég held ég var að gera þú veist, ég bara að segja það sem spítalinn segir og eitthvað svona og hún bara, já það er bara, ég þarf ekki að hlusta það
og bara þau þurfa að koma núna og eitthvað, ég bara þau geta ekki þú veist, þetta svona einmitt þessi, þú veist, eins og að þetta sé einhvern veginn, að þau séu hafin yfir lög þau eru bara sek þangað til þau geta sannað þau séu saklaus og það ekki eins og nóg þú veist, það bara komið fram bara eins og þarna sé eftirlýstur glæpamaður og ég sé einhvern veginn að Hilma, ég meina við gætum ekki verið það gæti ekki verið augljósara hvað við erum að gera, þú veist, það var allt annað ef ég væri að reyna að fela þau eða eitthvað slíkt. Þannig ég held einhvern veginn að ég væri að gera þeim báðum. Já, einmitt bara eitthvað svona stilla til friðar eins og maður gerir. Já, og bara veita upplýsingar sem þau, af því að þau til dæmis var ekki túlkur, þannig að þannig að ég var bara svona, held ég var bara veitin upplýsingar, ég þarf ekki að taka neinum við neinum skipunum frá þér og ég er ekki að skipa, nei, þú veist, ég bara má taka við upplýsingum, það með allir taka við upplýsingum, þú veist, svo hvað þú gerir við það annað mál, en það ekkert rétt að má ekki taka við upplýsingum en síðan, og ég bara eitthvað svona, bara á og rétti henni síman og hún bara, getur pappin ekki bara komið? Ætluðu þau þá að slíta fjölskyldunni sundur eða eitthvað svoleiðis? Já, þú veist, hún bara, ég veit það ekki, þú veist, hún var í raun bara með óraunhæfa kröfur. Þau áttu að segja mitt hvenær þau ætluðu að ferðast, þau gátu það ekki, hvað hann þyrfti með sér í flugið, þau geta það ekki og þú veist, að vera einhvern veginn öll svör á svo ensku líka og skilja ekki einmitt af hverju sko foreldrarnir þurfa bæði að vera hjá þeim og til dæmis eins og í hans tilfelli að þá, þú veist, mamman hefur ekki bara líkamlega burði til þess að aðstóða hann og pappin gerir það að miklu leyti og sem verður náttúrulega erfiðara Ég sérstaklega eftir að hvað er heilbrigðisbrautum? Já, bara búin að lifa í þessum ótta. Er þetta þín líka, er þetta þín tilfinning, þú nú væntanlega líka heyrt af aðferðum og aðferðum þessari stoðdeildar. Maður hefur heyrt þessa hörku og þessi ómanneskjulegheit og maður veltir fyrir sér einmitt eins og þú segir, hvers vegna í ósköpunum sko ef maður leggur til hliðar hvað þau eru að gera og hvers vegna þau þurfa að gera það nákvæmlega með þessum hætti. Já, þetta er náttúrulega þetta er með hluta ástæðinu af hverju tilbynst þegar umsækjendur alþjóðlega vernd þurfa að tilkynna sig til lögreglu. Það hafa oftar en ekki verið að mæta upp á lögreglustöðun á Hlemmi eða stoðdeildina sem er í Hafnarfirði. Þá höfum við svona aðgerðisinnar og bara vinir fólksins oftar en ekki bara farið samferðað þeim. Af því það veitir ákveðna svona öryggiskennd í rauninni og í rauninni að geta orðið vitni að því hvað gæti hugsanlega gerst. Af því þau þora þetta ekki að gera hvað sem er fyrir framan Íslendinga. Stundum hefur okkur verið meinað að fara inn fyrir með fólkinu. En það er alveg gróf dæmi eins og eitt frægt mál 2021 þegar 2 ungum palestínumönnum var bólusetningarvottorð og áttu að mæta upp í útlendingastofnun í Hafnarfirði að sækja þeim. Svo voru við bara teknir og bara hendi í jörðina. Þetta er svo óhugnalegt fyrir mann bara sem svona leikmann og bara manneski sem eru alls upp í þessu samfélagi að horfa upp á þetta ofbeldi því að ég þetta er mitt markaði svolítið upphafið þetta 2021 með þessum hætti og einmitt Þórhildur Sunna sagði mig frá því að hún gerði athugasemdir við þetta bara mjög miklar inn á þinginu og kom í ljós að þetta var náttúrulega ekki löglegt. Og það sem gerist í kjölfari einmitt er að það er farið að vinna að því að gera þetta löglegt í staðin fyrir einhvern veginn að þú veist. Það var einmitt sama ár var annað mál þar sem að palestínskum flóttamönnum var vísað á götuna og það var einmitt og það var dæmt ólöglegt í héraðsdómi höfðu mál gegn ríkinu og unnu. En það var mitt í breytingum á útlendingalögum sem voru samþykkt í fyrra.
þá náttúrulega gerðu þetta löglegt. Þeir gerðu þetta löglegt og það skapaðist heilmikill vandi akkurat. Það var búin til ný stétta fólki sem var hreinlega bara landlaust flóttafólk og réttindalaust sem að bara hafðist við á götum borgarinnar og ég veit að þetta tæmdi marga hjálparsjóði og var, ég meina það við vorum mörg hver vakin og sofin yfir þessu. Og þetta eigur líkur á mannsali og bara alls konar hræðilega hluti för með sér. Já. Enda náttúrulega gerði með Kvenréttindafélag Íslands, embætti landlæknis, Amnesty International, Women, bara fullt af mannúðarsamtökum, bara alvarlegar athugasemdir og jafnvel formdendu þetta frumvarp. En núna þetta, ég meina núna þetta bara svona og það eina ástæðan kannski fyrir því að við sjáum ekki þetta fólk út á götu vegna þess að það gistiskýli Rauða krossins. Það reyndar fyrir að renna út núna einhver þjónustusamningur við það og svo líka einfallega vegna þess að það bara búið að sópa upp fólki, bara áður en að ég meira þess að það fær úrskurð bara í sínum málum endanlegan. Þannig að þetta undarleg vandi eins og kannski, við förum kannski aðeins aftur til Gaza. Og handtökuskipunarinnar og þessa nú hefur Þórdís Kolbrún Reykfjörð, nú hefur hún loksins komið fram, hún hefur reyndar aldrei fordæmt neitt, hún fordæmir bara Úkraínuverstjóra eða Rússa, en hún segir þetta ef að Netanyahu þyrfti að hafa eitthvað skonar viðkomu hér þegar þann handtekinn. Hafið trú að þetta myndi gerast, Óskar? Eins og ég satt áður, ég trú einhvern að ég sé það í verki, en ég held að ef að hún hefur náttúrulega staðhæft að Netanyahu yrði handtekinn ef hann kemur til Íslands, ég held að ef að til þess kæmi síðan ekki að þá væri eiginlega bara trúurleiki alþjóðlega sakamáladómstólsins bara það verið búið að gera út af við hann. Ég ætla rétt að vona að svo verði, en ég trú að enga fyrir henni sé það í verki. Já. Hvað með þig, Ada? Ég held ef að kæmi með Bandaríkjunum svo er það að þá get ég einhvern veginn ekki sé fyrir mig heim þar sem það myndi gerast. Þetta vona maður það og er ánægð með að hún hafi sagt þetta, en segir maður hún lögfræðingur, en þú veist að kannski væri svolítið skrítið, hún myndi tala gegn alþjóðaglæpadómstólnum. Hún hefði náttúrulega geta skýrt þetta betur hefði hún mætt á pallborði hjá Ísland-Palestínu það var einmitt spurt er þjóðarmorð í í Palestínu, er Ísrael að fram þjóðarmorð Palestínu heimildin í gær og það greinilega vakti ekki lukku hjá henni að væri verið að spyrja því og fannst ekki verið já henni spurning, en á sama tíma bara daginn áður var langt pallborð þar sem hún hafði einmitt geta útskýrt afstöðu sína mjög vel í löngu máli en ekki bara já og nei, en kýs að mæta ekki. Já, það er nefnilega svolítið merkilegt. Nú voru Solaris sendur spurningar á stjórnmálaflokka. Það voru ekki allir sem svöruðu, margir svöruðu. Það voru svolítið sláandi eins og bara, ég held að það vilja lýðræðisflokkurinn og sem að vill bara loka landamærum og bara leggja niður hælisleitendakerfið sem að ég reyndar sé ekki alveg hvernig er hægt en hvers vegna, og ég meina haldið þið að það þjóni einhverjum tilgangi, ég meina þetta sé tilgóðs, ég meina fyrir þeirra kjósendur, ég meina þau náttúrulega eru kannski ekkert að fara að tala inn í þennan hóp sem að kemur á pallborði á Íslandi Palestínu, en þannig að þau láta það bara vera á þetta eftir að koma í baki á þeim. Já, það er spurning. Ert meinað á að hafa setið hjá þegar Já, bara setið hjá einmitt og þegar að því að við vitum það bara, að því við þekkjum söguna, að það kemur að því að þetta verður gert upp og fólk verður kallað til ábyrgðar og haldið þið að þau verði kannski, þessi hópur, þessi ríkisstjórn jafnvel. Mögulega þá
er þetta gert vegna þess að þau vilja kannski komast hjá því að þurfa að segja hlutina hreint út og þá geta það kannski frekar reynda að halda því fram að þau hafa ekki vitað hlutina eða hafa ekki verið raunverulega á þessar afstöðum eða eitthvað í þáttina. Það getur hugsanlega verið raunin. Og svo eftir að taka náttúrulega bara sigrana eða þannig það sem við gerðum með sér og náttúrulega svo sem strax bara neiknar sér það bara senst í gær svona tala að fara á sótt fólkið en einn líka að Ísland, þú veist að stjórnvald hefðu við kent Palestínu 2011 en allur sjálfstæðisflokkurinn satt hjá í þeirri atkvæðagreiðslu en þarna notar hún það sem dæmi fyrir því að þau standi með Palestínu þannig að örugglega eftir einhver ára þá voru það þau sem björguðu öllu sko. Já, það er eins og þess en ég ætla að sleppa ykkur hérna út og það er orðið heitt í stúdíónu vatnið svona tekið að tæmast úr glösunum það var rosa gott að fá okkur í spjall og bara verið alltaf æfilega velkomin að Askur-Eva og Ada Steina. Við skulum þá segja þetta gott frá Rauðaborðinu í kvöld. Fyrir útsendinguna vil ég þakka Laufeyju Líndal og Pétri Fjellsteð, öllum góðum gestum fyrir komuna og kollegum mínum fyrir þeirra framlag hér til kvöldsins. Takk fyrir og góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.